โยโยโหนะมาทันไงแล้วมาทันไงสำหรับทุกคน โยนไปไกลยังวะ เดินไปหยิบ ไม่โยนไปหน้าประตูเลยล่ะ มาแล้วทุกคนโอ้ขอโทษที่มาช้าก็ยังทันนะมาเปิดกล้องกันเลยกล้องไม่มาวะ เอาว่ะแบนสปิดให้เลยว่ะ ถูกต้องอเล็กถูกต้องมึงไปแฟกเจอร์ถูกต้องแล้ว แฟกเจอร์แม่งอีจีแม่งโหด ถือว่าทางการบ้านมาดีใบบายว่ะ โอ้ย กระซิบ ไม่ชอบ กระซาบ ไม่ชอบตอนหลวมหัวกันเลย มาแล้วมาใส่แว่นซะด้วยใส่ซะหน่อยแล้วกันก่อนนะ เอาว่ะ ผู้มัวหมอง V1 สวัสดีครับเสียงเอ้ยโหไมค์ ว่ะ มาอยู่นู่นโอเคไมค์มาอยู่นี่แล้วนะ เฮ้ยผมว่าเป็นเล็กว่ะ เพร์ลว่ะ บายกับเพล เซนด้วย อืม เซนไม่เล่นไม่เล่น อุ้ย ชีส มีเปิดก่อนวะด้วยวะ แค่จัด ว่ะเอ้ยอยากเปิดเสียงอะ เฮ้ย อย่าบอก ขออนุ นะ ญาต ว่าพี่ เปิด เอ๋ เสียง จะเดินออกมา โอ้ย เอาจัด โคตรเท่อ่ะเพิ่งเลือกเมื่อกี้ โดดอยู่สะดุดล้มยี่ขาพี่ หมดฟิว ผมว่าเพเปอร์เล็กเอาอ่ะวัน ช นี้ อคิโมของ มาในไลน์อัพเต็ม เอเทนเดมอนวันพอมีผมแล้วไม่ชินหน้าเลยวะ โอ้ยเวทีโคตรเอา อืม สวยมาก เท่ อะ จัด สวยมากเหมือนมีดเลยอะเหมือนมีดปีนี้เลย เชีย มาแล้ว ร์ อะ เจสันยังรอ เอ้ยทักทายเป็นแฟนหน่อยลูก สวัสดีครับผมเองอะส่งแรงใจให้ผมด้วยนะ โอ้ยทิชชู่เยอะจัด โอ้โห มาทั้งเปียกทั้งไม่เปียก เปล่าไปเข้าห้องน้ำมา มินิยุนขอบคุณ โอ้โห ไลค์ซุปด้วยนะครับ ปีหน้าต้องเรียกจ่าแล้วจริงอ่ะ จ่าจริง ต้องเรียกจ่าแล้ว แต่จริง นี่สักพักไปคมในจริงอีก โอ้โห ติดยาวๆเลยทหา คมใน ชาติ จริงอีกอะจ่าจริงว่ะ คมในเกมมันไม่คมในจริง เปิดพัดลมก่อนอากาศไม่ค่อยจะเป็นใจนะปิดประตูก่อน เดี๋ยว หวังว่าผมคงยังไม่โดนลิขสิทธิ์ อ๋อ นะอันนี้คือแบบว่า Let's go พยายามจะ Beverly พูดเยอะให้มันกลบเสียงไม่ให้มันไม่โดนลิขสิทธิ์นะจริงๆไม่อยากปิดเสียงไม่อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงนะมันก็แบบว่า พี่เล็กเหมือนเลี้ยงลูกจริงอะ อืมโอ้อยู่ด้วยกันมาแบบ4-5 ปีแล้วอ่ะ แบบคอของเพเปอร์เล็กอ่ะไมฟิกพอตเคนดาไวอเล็กเนี่ย แต่ก่อนอีก2 คนเป็นใครอ่ะพี่ เป็นใคร มีเป็นใครคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งก็เปลี่ยนไปเรื่อยเลย ตอนแรกเป็นใครวะทอมมี่ อืม เป็นทอมมี่เสร็จแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นใครนะ ก่อนที่จะมาเป็นจริงอ่ะสักคนหนึ่งอ่ะ ลืมชื่อวะ ก่อนที่จะเป็นจริง แสดงว่าก่อนอันนี้ไม่จริง แล้วทอมมี่ไวเปอร์น่าจะรู้จักตั้งแต่ดีนสเคปแล้ว รู้เด็ ทอมมี่รีไทายไปทำอะไรรู้ป่ะ ทำอะไร ไปเล่นไฟเอ็ม อ
โอ้โห ดีใจไม่ได้ไป กูไปเจอแม่งเล่นโลเพย์เซิร์ฟสิงคโปร์กูเฮียอะไรวะเนี่ย มีปีก่อนอ่ะเปเปอ ก่ ร์ อนห เล็ก น้านี้มันชื่อชิบะ เชียร์เปเปอร์เล็กกันในเซิร์ฟอ่ะ อ๋อใส่ชุดเปเปอร์เล็กในเซิร์ฟอ่ะนั่งเชียร์ดูแข่งกันอะจอแบบ มันทำจอในเมืองอ่ะ แล้วก็นั่งดูกันอ่ะ ชนะเข้าชิง เฮ้ยแพ้อะไรอย่าเพิ่งชิพี่เอ็กซ์ตัวรถตัวเกียวว่าทีมนี้หรือเปล่าใช่ครับ ได้กลิ่นไปเล็กเข้าชิง แต่นี้เป็นชุดซัมติงแล้วเราจะมองไปที่รอบชิงนะฮะ มองไปที่เราจริงว่าที่จะอากาศจริงสวัสดีครับ ใช่เหรอเป็นฐานอากาศแล้ว เซอร์ยเซอร์ เฮ้ยแต่ได้ข่าวสิงคโปร์นี่ พัดหนึ่ง เป็นอาหารนี่ไปเช้าเย็นกลับนี่ไม่ได้แบบไปนอนกรมหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนของไท ใช่ ย เหรอพี่ กลับมาก็ลงแรงต่อ ไม่ใช่เพียงกลับอ่ะนะ ฟิลนั้นอ่ะ Oh my god นึกว่าเรียนรอดอ มันไปรอดอเลย เหมือนไปทำงานอ่ะ เรามาดูกันว่าเดมอนวันหรือซัมติงใครจะลั่นกว่ากัน ก็ไปตากแดดกลับมาตอนมืดๆก็ลงแรงอะบอกเลย ตื่นตระหนกแน่มึง คือยิงทั้งในจริงและในเกม จริงได้ซ้อมรีเฟกด้วยร่างกายแข็งแรง นี่เลย ใช่เหรอสิงคโปร์ทหารเช้าเย็นกลับเหรอ ซิ่งไหมครับพี่เอฟ อืม ซิ่งอะไรซิ่งเออ ขอเข้าใช่แต่บางหน่วยก็กลับเสาร์อาทิตย์ อ๋อกลับเสาร์อาทิตย์ก็โอเคนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ อีธานหน้า นี่ ค ครับ ล้ายๆเจอแหลกเลยว่ะเอฟ แล้วซัมติงเลนหน้าไง ทรงคล้ายๆเอาว่ะ แล้วเลน่าด่านนี้แล้วด่านใบก็เลน่าว่ะจริงๆผมว่าเดอะไวเล่นกับซัมติงเก่งมากเลยเวลาเล่นเลน่า ใช่ โคตรเก่งเลย เดี๋ยวดูจะนกกับเลียพร้อมกัน อุ้ย พร้อมเดิมเลยอ่ะ ผมหา มัน ที่ผมไม่ชอบโซวาเลยว่ะ ฮาร์เบอร์ดีกว่าฮาร์เบอร์มัน ตัวแม่งกวน ลูกเล่นเยอะกว่า ผมชอบคอมเปเปอร์เล็กมากเลยไอ้ทั้งม่านไวเปอร์และม่านฮาร์เบอร์เนี่ยหู กำยาดมรอแล้วผมไม่มียาดมว่ะชิบหายแล้ว แสบ เฮ้ยมาวันน้องจริง กินอะไรดีตอนนี้ อีแคปมาด้วยคุณชาโคคุณ10 เหรียญนะขอบคุณครับรอกรีนแล้วค่ะเชียร์อัพสุดๆอยากให้เปลเล็กวินก่อนน้องจริง ของ นะ มันเป็นรูปเอ จริ เจ ง นต์ ค ข รั อบ ง อยาก ค ให้ น ได้ เล่นเลย แชม นี่ ป์ หว่าม ากผมหมดเชียร์ทั้งเชียร์ทั้งอวยเลย เมื่อกี้ตรงเลสกับตรงเล ใครไม่ น่า อวย เป็น ผมอวย ซัมติงกับจริงอะทำดีจัด เพราะว่าด่านนี้น่ากลัวมันตัวมันน่ารำคาญเพราะว่า มันจะพังเพราะจังหวะสแกนเนี่ยแหละ ถ้าไม่มีใครยิงนี่บอกเลยสวยละแล้วคอมเล่น ส ด้วย เต นะ ตดีมากเลยว่ะ สวยเป็นเพื่อน เอา เอา ละ ละ ได้งาน เสียงแล้วครับ สกิล โอเค มาได้เวลา เริ่ม สาม สองหนึ่ง เท่ากัน ศูนย์ เท่ากัน 37 เท่ากันเลย สี่ เฮ้ย มาแล้ว ปี มา มา ไวมาก อุ้ย เลยอะ ฮะ นึกว่าแหลกที่ไหนได้ซิ่ง เอาดิ แล้วเวลายังไม่เสร็จ Already, site Oh, being man, weพึ่งจะ occupied, สโมก plant coming in, a very swift hit right off the rim เนี่ย here. คนดู Gets ช็อต some เวลาโดน timing, แบบ gets โอ้ย himself อย่างเงี้ย swung มัน up จะแบ around บ the corner. เร็วมาก Guard forsaken on the pin. เฮ้ย Ching now with a 3K to kick things off. Fusio will drag one back, sheriff in hand, has to be เอา เป็นไง ว่ะ ครับ respected. แค่ปืนพกก็ Oh, ปล่อย แล้ แล้ว วไง shot and PRX will get themselves on the board with the ไว first มาก pistol กว่า round. พี่ And this is going to be one of the keys to the game. จน ยัง โล นับ ก เวลาไม่เสร็จเลยอะ Getting กู ahead ยัง of สโมกอยู่เลยจริง combos of เหี้ยแม่งกระโดดมาจากท็อป and มิด also throwing some different My looks. So God. at the beginning of this round, it's a very similar look in terms of utility for PRX, where they throw บอกเลยว่าไม่มีการง่วงอะ last pistol, I should say, that they วันนั้น played. วันนั้นเล่นแรง When ดู it ช็อต comes โดน to this มู time, เยกระโดดมา it is just a straight กำลังแบบ and they are going to be ปา pushing ปา space ของ today. ฟังเสียงให้ They เพื่อน want เล to ย make sure that all ภาพนี้เลย brilliant combos ผมว่าทัวร์นี้น้องจริงลั่นมาก เซอร์ไพรส์แบบนี้เลย ลั่นแบบ are going to be neutralized by ผม getting ว่า into ทัวร์ their นี้ลั่น back จริงโคตร lines ลั่น and shutting them down. ไอ้ถึง Wall เดี๋ยว up, เพิ่ง looking เดี๋ยว for the ไม่ push is ลั่น going to be coming through this time rather Oi. quickly over on towards B. Turret going to be cleared เดิ out. นไม่หยุดอะเดินไม่หยุดบอกเลยดูดิ จะโดนยิงทะลุสโมกตายแล้วกัน มันเดินเข้าชิวๆอีกทีเลยเหรอ นี่มัน โอ้โห มันเปิดนะดูดิ1 นาที 25 วางแล้วเว้ย ทุกอย่างแม่งแบบสัมพันธ์กันหมดเลยอะ Fusio going to be taken down.
finds that first kill. Swing in. Off เฮ้ย โอ้ทำบิ้ง ราคาเพื่อน ตั้งตัวไม่ทันเลย อุ้ยเพื่อนเหรอ เฮ้ยโอ้ยิง แล้ว เฮ้ยวันนี้ซัมติงแอบดุนิดหน่อย นะครับผม หนียังไม่ ตบเป็นลูกเลย ก็ The anti-eco, they do clean it up 2-0 ผมบอกเลยนะใครลุกไปฉี่กลับมามีงง จบแล้ว จบแล้วตกแล้ว ทำไมมันเดินเข้าชิว ไม่ปืนของไม่ดีไงสุดแบบ ไม่ซื้อแกดเจ็ตมั้ง เนี่ยเดี๋ยวตาหน้าเนี่ยแหละดู แต่ชอบ ทำไง ชอบจังหวะที่มันใช้วอลฮะฮาร์เบอร์ใช้ไอ้โคบอ่ะมันแบบว่ามันจังหวะมันเพอร์เฟกต์หมดเลยอะ จริง จริงๆพี่แค่แม่งมัน ดาวกิโมวาร์ปหลอกครับ มีลกลักเล็กน้อยเฮ้ยไหวเปล่าวะ เล่นช้าป่ะ W แต่ยัง W ค้างอยู่ ยัง W ค้างจริง มือแอบแตะชิปนิดหน่อย นี่ไง อื้อหือ แล้วมีหาข่าวให้เพื่อนบ้าง มาปล่อยชิปเข้ามา เกือบ หนีเลยว่ะ ใหม่ก็ ใครจะอยู่ก็อยู่แล้วเจ้าบอกกูเหลือหนึ่ง เนี่ยไอเดียโคตรดีเลยอะแบบเอ็นที่แล้วมีโขกของไอเนี่ยเป็น ให้มัน เป็นเกาะให้ บา อะ เรียใช่ไหม ทำตั้งแต่ตอนเข้าบีแล้วไอ้โขบเป็นเกาะเข้าอ่ะ มุมนี้มันได้จริงเหรอ ในสมุคาบอกใช่ โอ้ ไหม ใช่มันเหมือนเพิ่งแตกลังอ่ะพอออกมาจากโคบอ่ะ โอ้โห โอ้ย ไม่พี่ ผม มากช็อตนี้ อุ๊ย วัดกันไปเลยครับ โอ้โหมัน It's a bloody brawl, but Demon Well, One will be the Team last Ko. man standing to Man give wa. EG the first round victory here in the เปิด bonus. เสียง กลายเป็นต้นไม้ Glimpse of the Demon One versus something matchup, and this round is going to go to Demon One. แค่เรานี้ก็มา เฮ้ย โอดินใครวะ โอ้โหไม่ได้คน27เดือนแล้ว เฮ้ยโอดิน มีโอดินเรา Really good stabilization. Good push here from Mind Freak. ไม่เห็นโคตรมัน ไม้ฟีคมจัด But Demon One, you cannot give him space. You cannot wide swing him like that because he will beat you every อุ้ยแต่ time. มันนิ่งมากเลยว่ะพี่ He took down 2 of ในกล้องโคตรนิ่งแหละ there. หรือกล้องค้างวะ Really nicely handled, but a lot of damage done to Huh? EG in that round. ไม่รู้ข้างทางไหม Looks like, I mean, the Odin was recovered. They that one โน over. รีแอคชั่นอะเดมอนวัน พูดโบนัสครับ Back into เฮีย his เลยกู hand. เริ่มสตาร์ทเครื่องแล้ว The very ไปกันต่อ aware of this, and they don't want to play around that Odin too much. เสียหายหลายก็บอกเหมือนกัน Just เมื่อกี้ poking prod over towards this A site to see if they can continue to find these openings. As Forsaken is just going for some counter spam. โอดิน Got a couple ults here now. The biggest one, the showstopper for Jing. บ่อ Looks to me like they're ไปบีก็ไป trying to clear some เจอโอดิน space. อะ Jogamo โอดินกับโอดิน could be spotted by the Trailblazer. Yep, showstopper. Oi, comes in. Nian. It's gonna be good for one, but now Jogamo makes his position เฮ้ย known. Takes him out the leer over the top. He gets in front of it, but Oi. something still Oi. getting away with Oi. the kill. Up on top here and having Demon One โอ้โห take แล้ว a ส couple มุคาบอก pot โคตร shots. ดีเลยพี่ Find the connection that he's looking for. I believe the button My goes God. up to heaven as well. ทำดีเลมอน That line โอ้ of การ sight การ พลาดอีก การได้ทั้งช็อตได้ทั้ง have นี่ to แห be ละ broken down. So ดูดิ recon darts on point, finds the vibe for one, interrupts the อุ้ย play. โอ้โหมันเอาว่ะ What a perfect เรียนมา setup here. มึงต้อง เฮ้ยมัน หนีตรง ทำมา มึงต้องหนีตรง เฮ้ นี้ ย อะ Buzio making his way up onto the site, finds อุ้ย one, หมูได้ but สอง Mind ส Freak วยจัด answers ไม้ back. ฟิกสวยมาก มันทำมาโอ้โหมันเอา Put it in เงา hand, เกิน up for the Vandal, grabs this one. Spike planted by ไม่ something ยินเสียง here on เก็ the บปืน site. เหรอ Mind อ๋อ Freak เขาโยน tucked ปืน away, นี้ไปก่อน changing his position, trying to become unreadable as something looks a face in, and he Uy, gets kom. taken out. The kill found, the recon gonna have to be cleared. The swing just ตกใจดิ นี่ไง 200 IQ takes him นี่ไง out. Once again, one มี man ดุ้ง left เลย standing. นับ Paper สาม move up to 3. I mean, it's a My brilliant God, round here ดู from สัก Tom ใกล้ doing ว่ะ everything ไม he ฟิก can เอาให้เหรอ to try to swing this into อุ้ย EG's จริงอะว่ะ favor. โคตรสวยเลยอ่ะ But who needs to clear that recon เริ่ม number แข่ง just แค่ไม่ second กี่นาที before ก็ไป the ราว kill. สี่เลย Really nicely handled in the heat of the moment there by Mind Freak. One อุ้ย away ก่อน from สแกนถึงตัวโผล่เลยอ่ะ Forsaken, one away from the reckoning. And I really like Một what chặt. I'm seeing here. ไมฟิกเล่น ทำ ดี มิ่ง จัด โคตรดี ดีมากอ่ะทำมิ่งดีมาก Reactively to help either set up their entries or block a flank, โอ้ kind ย of โอ้ give ย them เอ้ย โอ้ เสียง ไม่ เสียง ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเลยเนี่ย setting up เฮ้ยโอ้โห พอเร็วพอเร็ว เฮ้ย กูเทคพอด พอเร็วพอเร็ว เกิดอะไรขึ้น คอสเลยว่ะ ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงคอมบอก ถ้าได้ยินเสียงอะคัดแล้วเมื่อกี้ ว่าจะต้มมาม่ากินสงสัยอดลุกเอางี้ เอามาม่ามาขยำแล้วก็ใส่ผงลงไปแล้วก็เขย่า โอ้โห ผมว่า เด็ก จังห ร้า วะ นเก ที่ มเลย ลุก จะ ไป ได้ ห ไม่ ยิบ ต้องลุ มาก ไป ม่า ต้ม ลุกไปหยิบมาม่านี่คือครึ่งแรกจบแล้ว อืม เนี่ย ไม่ได้ ได้ เลย เนี่ย เนี่ย ได้กินได้ เท ทั คน พอดให้แล้วได้กินแล้วเนี่ย เออ ได้หยิบดีกว่า ต้องบอกว่าได้หยิบ แล้วก็เทคเพราะว่า2 ชั่วโมงครับ แล้วก็พี่ให้พี่เอ๋ยรอเหมือนเดิม เอาเยอะเหรอ ผมก็ไปกินปิ้งย่างกับมักก็ทัน
ผมบอกเมื่อกี้เป็นความผิดพลาด ผมไม่รู้ว่าเขาได้ยืนอยู่ทางขวามือผมไม่ได้ยินจริงๆ ไปเอาหูฟังมาใหม่เดี๋ยวนี้ ไอ้นี่เห็นไหมหน้าอีตาเห็นไหมหน้าอย่างนี้เลย เจอแหลกชัดๆป่ะเอฟ เหมือนนะ มึงว่าเหมือนปะส่งได้ ไม่ส่งขนาดนั้นมันดูแบบมาดเข้มกว่ากิกาแชทกว่า กิกาเจน เดททุกวันตอนเนี้ย เปลี่ยนหูฟังใหม่เลยเหรอวะ ไม่ได้ยินไง ไปฉี่ได้ไปฉี่ได้ ของจริงวะ พวกเวทีโคตรเฟี้ยวเลย มาก มันสโมกกันวอลแบงอะไรเลยกันแบบว่ายิงทะลุมา เมื่อกี้ทีมงานเอาที่แค่หูมาให้ ไม่ได้เปลี่ยนหูฟัง เขาจะบัตรเหรอ เป็นบัตร อ่ะคมแค่ขี้หูซะ ตอนนี้ใครเลือกนะ EG อ่ะ ลืมว่ะ เปลี่ยน EG ส เลือ เต็ ก ป EG เลือก Paper Leg เลือกบาย คุยจะบาย EG มันก็เดือดนะ โถเอ้ยไม่อยากให้มีเด็กเพาะเลยกำลังมันเลยอารมณ์เหมือนเราแบบว่ากำลังวิ่งมันเนี่ยแล้วก็ต้องมาหยุด ไม่เดี๋ยวมันจบเร็วเกินไงต้องหยุดเวลาก่อน ก็จริง คนในฮอไม่ติดพายุด้วยยังแล้ว Yeah. Well, then that's exactly what วัน we นี้มี shall บายครับ do. ดันบาย 8 seconds till the barriers drop, and you can see not My much feet. here in the kit for the side of EG. A lockdown available. Another sheriff going to be picked up here from Bustio. Well, now รู้สึก they're เหมือนจะเล่นแต่ A gonna หรือเปล่า test this A main push that PRX has been doing over and over. They're going to use a one-way to sneak Bustio อุ๊ยแล้วอยู่ in the วายอะ corner. One of the things, or excuse me, จะเอากี่โมงอะ แต่ something เช็คทุกตาแล้ววายอะ ดาวไว้บอกว่าตีเองก่อนจนกว่าจะไม่แตก Sometimes he fakes them, he อุ๊ย doesn't, and แล้ว it หลอน gets into your head. แล้วหลอนนึกว่าไปบี This match, he's doing a great job with Ui. that, but โอ้โห boys สมมติอย่างดี back him up เซตตรงนี้ just a little bit. Let's see if PRX commits. There's a triple stack on this Demon side. one ก่อนเลยเนี่ย Pretty much. It's okay. Spotting one, Demon one, just tucking away. รู้แล้วพก เนี่ยเช็คทุกตาเลยวายอะ Trying to flush him out, gets a good chunk of damage across, Makan. puts him down a half. Oi. Smoke comes up, the Lear over top of it. กระโดด จะ หนี ตาย ดิ อะจะกี่โมงเหลือ Fragment to 30 try to slow the advance. Something already in here for Oi. full flash committing. And just the catch Oh. up. No, hey. Still going to be divide coming over. อะไรกันบ้างวะเนี่ย All What? following Me the the queen. plan can be coming through. Caught with that frenzy in hand, able to find one. Boost What? your to get the timing, What? the headshot across. บอม Can't เหมือน make ไม่ it ต้อง happen. เล่น It's อะ not gonna be a เหมือนทุกทางแม่งล็อกไว้หมดแล้ว Very clean here เอ for อ the อี side จี of ไม่รู้ it. จะเล็งตรงไหนเลย อะไรลูกบังไปหมดเลย Yeah, I mean, แสดง everybody ว่า is ครั้ง kinda ที่แล้ว doing ฟุต their นี่กัน jobs. ดีเหมือนกัน It's นะ pretty good กันไม่ได้เยอะ utility นะ usage here from EG, อ๋อจริง but พี่ there's so many smokes แต่ and ก็ so เล็กไม่ many ได้บุก protection here. ทรง Again, นี้เลย that นะ cove right outside of the A main door on the way to the ผมว่าฟุต site มัน is เก่งนะจริงๆอะ giving PRX เอ a อ lot of มัน ability to kind of work แอ in สเซ and น out of it to เบ check ส in แมป those มันอะ check แต่มัน spots เจอตอน a little bit มันบุก safer. ไปอะดิ And มัน I เจอ really like the way ทีมการ they บุก put แทน in อะ with this plan to attack the A พี่ดู site. อีธานดิ And it's really giving EG some fits. อันเนี้ย Yeah, เขาเรียก it's ไม่ได้เล่น something that flashed up, but เออ nobody was really able to track ศูน it ย์ down, ห้า bring him มีดยังไม่ลงพื้นเลยยังไม่เข้าไซส์เลย cover that. So, and it's just the same thing here. Again, it's just A over and over. Oh. McCom got the โอ้ย spot. ชิบ There's หาย a tag. Can he get him? Yes, he Oh. does. He lines it up for the double kill. คมมันเอา Column shuts down the pace. Door going to be shut. All three members from PRX now corralled, stuck within the site. They're looking for Jogamo, but he says, Hey. "No, I have Yeah. found โอ้ you." จะกี่โมงอะคม Takes out two. Column gets a ไม่เป็นไร third. ไม่เป็นไร And whatever play here from the side of EG to Position finally ยื get นมันโคตร themselves ดี a ว่ะ second round win. Calm โดยโมเล่นดี again อยู่ continuing to deliver with Position ยืน these โคตร solo เดือด ults. Almost the exact same thing โอ้แต่ that we saw อันตี against เอ EG. ของคมนี่มัน Almost เอา the เรื่องเหมือนกัน exact นะ same play. ดูดิ And this is a point of concern sometimes เข้า for ใจเลยอะ PRX แม่ง where หลบยากมากเลยอันตี sometimes ตัว their ว่า utility tracking is good, sometimes it's not. มึง And โดนบ่อยเลยนะ มันเอ็กเกิดทางด้านนี้ตัวเนี้ย PRX's protocols break down where สตรีมหนึ่ง they โด don't นไป clear 6 รอบอะ cover วัน that นั้น they อะ need to, or they don't quite think about the อันตี situation ตัวว่า as well as they need to. เอาละอาการเริ่ม This อ is อก going to be one of those moments. Like Calm that, here yeah, just hi, lining hi. up the exact same play, and this time he finds two even out of it. I mean, they continue to just look to ด่านนี้ hit ไม่ใช่ this ด่าน A กันและ site. ด่านบุกคือด่าน Wall บุก up กับบุก again. Divide one off from having those seekers online. Be the one to take the orb.
เฮ้ย เฮ้ยอะไร เอ้า สงสัย แฟดเฟลเหรอ Walking Lay, forward, I'm Juggernaut lay. looks to punish. Goes for the dismiss, makes his way back out to โอ้ safety, ย fade into the อะไร back. เต็มไปหมดเลยวะเนี่ย หมาเหมือ โอ้ย Even one taking it out, but Forsaken Oh, able to find oh. that kill. Punish onto something, still Oh, entry oh, power oh, here, outside. available from Jing. Oh, my Mindfreak feet. tries to creep his way into Ui. the lane Oh, somehow. ui. He takes out ทำไม Bruce พี่ Hill, เอาให้ who's นี่คือ holding ดี the เลย angle. Jing อุ้ย finds สวย back จัง โอ้โห forward, แม่งเล่น covering fire from หมด behind to take หมด out ไหมกัน Ethan. ไงเอกันไง Now it's 4 just คนแล้วนะ คอมบอกเอารอบนี้ไม่มีอันตีนะ a เพื่อน little bit of a slower นี่ ไฟ กัน เรา เอง ว่าโคตรสามัคคีเลยเหรอพี่ explosive when they go for the side exec. They get สามัคคีกัน themselves มาก in. เลยการยิง Calm is going to be grabbing that orb. The only consolation that he can find here กัน in เอ this ไป round is 4 he's คน just going to have to let กั this นไม่ fight อยู่ detonate. Hold on to that gun. Maybe ที่ some บู exits that he ขอบคุ can ณนะ find ครั as he บ swings around. เห็น ผม จั ว่าง ห เป วะ เป มัน เล็กอาจ เข้า จะ มัน แค้น เจ็บ นั่นแหละ อะโอ้โห ที่โตเกียว โคตรเดือด This is just ฟิลแบบว่ากูต้องเอาให้ such ได้ an ทีนี้ unfortunate timing here for Jagamo. Not only does he die, but he gives the ครั้ game งที่แล้ว over เป็น to สแตนด์อิ something. นล He's งไง then able to dismiss, นี่อันนี้ get ชุดหลักเลย information on what's going around on the front Hey, corner, hey, hey, on the angles. Mindfreak. Oh, Okay. อุ้ย อุ้ยสะบัด Snappy. okay. พี่มงคุณ2 เดือน Fix Finds that Court. kill. Looks like now the call is going to be to back away. Given the rest of the team's economy, I think he could have actually maybe tried to go for some kind of play, but just only finding one player is certainly not สลับ enough ฝั่ง to กัน get แล้วครับ himself back over to get that diffuse across. อันนี้ So เป็น it will just ครึ่ง detonate. หลังนะ PRX สำหรับคนที่เพิ่งมาดูใหม่ swinging around to see if he comes back Dang. over towards the side. He does not. ครึ่งแรกอยู่ เอาครึ่งแรก Calm เห็น should อยู่ be คนละฝั่ง relatively อีกนิดเดียวจบครึ่งแล้วเนี่ย Going back to what I'm talking about, it's the way that they're staggering their utility here. They dismiss in, they get some info. It's the cove right on the other side again. Kind of uses that beachhead to get into the ace. เฮ้ย ตามเอาแล้วว่ะ อดีถ้า ต้องทำเอาอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหว ขอรีทีนึงครับ อะไรก็ไม่รู้ คุยก่อนคุยก่อน อะไรไม่รู้อีลุงตุงนางไปหมดในไซเอ อาจจะต้องไอ้นี่ว่ะ ผมว่า EG อาจจะต้องแบบ รีเทคเหรอ ไม่อาจจะต้องยิงโขบให้แตกให้ไวที่สุดอะแล้วมันจะเป็นทางโล่งเก็ตปะ อืม เพราะไม่อย่างนั้นอะเพเปอร์เล็กเข้ามาพร้อมกันใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบพอจะหนีก็เข้ากำบังตรงโขบไปก็ไม่โดนอีก ผมว่าไอ้จังหวะที่มันยิงไอ้นั่นน่ะไอ้ฮาร์เบอร์แม่งคือเปเปอร์เล็กเข้าไปข้างในแล้ว ต้อง อะไร มีคนต้องมีคนยิงให้คนหนึ่งไงแล้วพวกนั้นก็คือเดฟไซด์เอาอะ มีอีกวิธีหนึ่ง กันห้า คือตอนนี้เอมันการไม่อยู่ถูกต้องไหม อืม แล้วก็การ A5 เลยปล่อย B ถ้าไม่อยู่อีกก็ /FF วิคนดูมีข้อมือโคตรสวยเลยอ่ะเมื่อกี้ เขาใส่ทองมาด้วยรอบนี้ เห็นหน้ายีธานแล้วคุณนึกถึงน้องพีส่งเสียงมาเลยแบบ They're experiencing at the moment here. Get rid of some of that hesitation. อีธานบอก แล้วก็ตาย 07ให้กำลังใจกูก่อน As we get ready to go into this next buy round. I'd like to see potentially some mollies at the entrances to either A or B. Try to get a better read or a little bit faster on which direction PRX is pushing. เข้าเร็วมาก Use เลย either the nano swarms or the อีธาน fragments. แบกมาทั้งทัวร์ Try to gum up the works, buy a little bit of time, buy some time for these หมดแรง rotations, buy time เอา for แต่ถ้ารอบนี้มัน the calm to get into place and really kind of try to disrupt these retakes. That's the one time we've seen. Is the tile scrunch? It looks like it พอ could ทำเอา be. ก็รู้เลยนะว่าจะต้องเป็นคิว Across จอย team เอ one's just gonna be moving forward through ก็เลยย้ายมากลางกับ swing B onto the corner. อุ้ย Already one gonna be taken down. อุ้ย but น้องจริง answering back, finds himself two อุ้ย kills, so it's just gonna be a 2 for 2 Demon exchange as คงจี Ethan ว่ะ also gets himself on the board. ยิง Secret โคตรใจ pushing เย็น forward. Bustio revealed the lockdown. เฮ้ยเอาเหรอแต่ตะวัน ปักเลยว่ะ ซัมติงไป Clear forward, something he desperately wants to try to clear Ui. that one off, and even Ủa, nó Hawk tao bay taking down sủi onshore mát. now. They'll just make their exit. ไป B They respect him to this lockdown. Backing Okay. away for now. A Hey, site not Ted, going to be my attacked, friend, but this you does leave B completely open. Yeah, and I like the proactive player. ไม่ใช่ไวเปอร์อยู่ตรงกลางนี่ไปแล้วปะ Even though it doesn't go ก็ quite อยู่แหละ ผมว่า it's just really, อ่ะแล้วหลอน really ไง good. พี่แล้วคมหลอนไปดูแล้ว พร้อมละคนก็อร่อยดิ Able to slow ค down ม this หลอนไป momentum, แล้ว at least temporarily. Give enough time เป็นแต่มันจะแบบคมเก็บ3 that อะไร lockdown in, but now ไม่แน่ there's นะ only one left here on A side. Fed No ว่ะ utility to speak of. The dry swing in, something. อุ้ย หมาว่ะ Damage. อุ้ย อุ้ย โอ้แม่นมาก Finds a headshot. The dog chasing forward, however, does get that stun, but ต้ they อง don't เข้า let แล้ว the gap close. They're trying to โด get น on กัด top อยู่ of them. Something again going to be spotted. They know that the buy is also rotating up. Calm still trying to make his way over, but something เอ eventually อ manages to win ไม่ไหว over, ฟู่ bringing ว่ะ this now into a 2v1. วางครับวาง โอ้แล้วมุมเก่งด้วยดิมุมเนี้ยโซว่า Plant here. Dart goes down. โอ้โห Something. โอ้ย Calm มุมมันเก่ง into นะ a ดิ 1v1. Debai makes his presence known, spraying 20 up วิ through hell into heaven. อุ้ย Trying to ฉ take ลาด him จัด out. เลย The ค plant ม now อ่ะ gonna be committed to. Calm สบาย swinging รู้ปะเนี่ย around, in through ได้ยินอยู่จังหวะแรก Flash in, it goes in behind, and he's โอ้โห got the shot. มาใกล้แล้ว As Calm will get the 1v2 clutch. นี่โซว่าเมน Go ว่ะพี่ ahead and put up the Jing. third round victory here for the side of EG. ไอช็อกดาดมันแรงอะไรขนาดนั้นวะ It's ท่า just a day that Look ends who- in Y with Calm's utility being on point. Just absolutely Ui. brilliant ใกล้มือ shot ใกล้ darts มือเมื่อ again. กี้ He is โอ้โห so reliable, ท็อ so ปดามมันลงแหล่ง consistent, มาก and such ดูดิ a threat at the end of these rounds.
It's perfectly placed. Divide, nothing he can really do about it. They opted to hide from the recon dart instead of แต่ trying มี to แถมด้วยมีแถม and that gives him the space that he needs. And then Divide just missed. สมองโตเหมือนกันเนี่ย200 คิวเหมือนกันเนี่ย Just gets it a little แก้ bit มือ too เมื่อกี้ far ahead. And เข้ม Calm, เลยทำเข้มเลยตอนนี้ two พี่ big อย่าเพิ่ง rounds ยืน here พี่ for เดี๋ยว EG, พี่ก็ต้องนั่ง and อีก he อะ has won to keep them in this match so far. เอ้ยว่ะมารอบนี้เข้มแล้วมาอยู่ A เลย What did? Demon One เฮ้ย เฮ้ยบอส เอาบอลติด เฮ้ยอะไร เฮ้ยอะไร เรียบร้อย เฮ้ยอะไรอันนี้คุยอะทำมาเป็น ยังไงดี เฮ้ย 4-2 ครับ อุ้ยแล้วพูดเยอะ ผม จริง ซื้อก็ได้ ๆ ยิน เอา มาก่อน โอ้ แย่ละ ดูแมปหมดแล้วตอนนี้ Because Calm is still standing. This round is all over the place. Everybody's just trying to get Oh, into what? the deep Did? back lines of Okay, Paper man. X. กูแล้วมีสแกน 5 วิพี่ Go up on the cross. Door gonna be นี่พอ tapped here. พอมีโค้ดแล้วมัน โอ้โห เฮ้ย Door's not shut yet. Calm right, flush up against the wall. คอมแม่ง Now suddenly โอ้แล้วเหลือไอ้ into คอม 2v2. ว่ะ The Hunter's very เมียน also ติ alive. ด้วย You can เอา take อีกแล้ว out this recon. Could very well They don't know. open up with it. He's just gonna send it. โอ้โห anyway. แล้วโดน Gets a tag onto Divide. Busio โอ้ย finding โอ้ย Jing. It's all on Divide to try to stand his เฮ้ย ground. ทำไม He วะ finds one. เอาดิ The 1v1, the tap. He knows that he's going to be swinging forward, but Calm jiggles the corner very Hey. wisely. Suspecting that it was going to be Oh, watched. hey. Put them Maybe right. it's gonna be วาง faked. เถอะ Shock Wang dart, thợ. try to clear close. The other one bouncing up onto Wang the side thợ. itself. Calm just backs ดูดิ away. ไม่น่าได้วางแล้วดูทรง By sending คอม the มัน flash, เชิง trying หนา to get ว่ะ any kind of confirmation. It's still 7 seconds until he has that เฮ้ next ย light ร้อ available. น Swing around now. ใช่แล้วมันเดินไปตรงที่นกเช็คตอนแรกแค่มันคิดว่าไม่มี Calm is out of utility. Sends another one. นี่ก็ไม่มี เอ้ารู้แล้วนะ Plant now. Coming through, he's looking to stick to it, but Right. he's still Hey. completely unsure which direction Oh. it's gonna be. And it's Calm. พวกมันเอาอีกแล้วพี่ A triple ไอ้หมอ kill นี่ as well, just one คอมพอ round แล้ว separating the two. Back. Calm does not want to let this game ถ้า get นั่งอยู่ away from ข้างๆจะ them. ไปกด This วาง is ให้ an ตอนแร เราให้สอง ก วินเลย performance so far from Calm. He is just reading these My situations God. so โอ้โห perfectly, dodging these guiding lights, maneuvering around the โอ้โห angles ฟัง that เสียงแล้วยิง Divide เลยว่ะ wants to take just perfectly, and then comes through and catches him. Divide has no idea that he went up to heaven, and Bustio is fired up and just letting him know it across the understanding. As great as this started for Paper Rex, Calm has something to say about this match, and he is not going to go ไม down ฟีเมนติ quietly. พอสเกมเมน All ติ 5 and 1. A beastly performance from him so far. After that, seems like Paper X finally looking to change up the playbook just a little bit as something's going to be rushing forward with a judge in hand. อุ้ยในซ้ายมีคน Start here on the B side ผมนี่หว่าไอ้คม Trying ยั to ดมัน catch Calm here at backside, sends out that shock dart. Good damage cross. Divide down to ยังไง 34. โอ้โห Bustio บูซิโอ grabs him คอ out. ส Forsaken will also fall. A two-piece for him. The swing Oi. on the corner. Calm. โอ้ Holds it down to จัด find Mind Freak, and now suddenly EG on Shot to that ni prime wa gaming mak. flawless. It's just something Transfer left tucked into aก่อน corner, and he will be found. Oi. It's Calm again. เฮ้ยเล่นคนเดียว Kill the prime gaming flawless comes to โอ้ย fruition คอม as we get คอม tied up at 5-5. Yeah, again, just brilliant work here เกิน by ไป Calm ว่ะ จัด พี่ to set up ตื่นแล้วเหรอ Bustio to knock a couple down. Bustio's going to find the angle, and oh, what a transfer there as well. อุ้ย Absolutely nasty stuff, and then Calm had a ลานนี้ brilliant พรี one เมีย of ม his ว่ะ own. โอ้โห Paper มัน Rex, that's มันเอาให้3 the ราว big ติด reason แล้ว why อะ you don't see them attacking this B site ชี่ย too much. The โหดจริง combo เวอร์มาก of Calm and Bustio is absolutely เชื่ fearsome. อ ลานนี้พรีเมียมจริง Combo. ของ My จริง God Okay. Thank you for picking up. I'llและ actually- 3 I'll ราว give you a ติด little golf clap on that one. นี่ไงบอกโซว่าแม่งมาจริงโซว่ากับแอสเซนแม่งอร่อย ตอนแรกดีเอไงบอมที่ไม่มีคอม เสียทรงเลยโดนไปแบบเปลี่ยนหูฟังแล้วเทพขึ้น ถึงเวลาเล็กละ ต้องทำอะไรสักอย่าง เดี๋ยวนั่งอยู่อย่างลั่นเลย เป็นน่าเศร้าจัง ไอ้คนที่ I'm pretty curious to see exactly how Paper X wants it out of stuff because the money is a little ตา bit มของคุณ funky ข as อง well. But you've got a lot of ults. You've got the 10 Showstopper. You've got the Viper's Pit. You've got the Seekers. So a lot to play with here to kind of make this round go. I mean, it's been a complete economic shift here.
or evil geniuses, they were the ones really struggling. But these rounds, กดไป 15-5 clutching up has allowed for a couple of players to actually build up a bank, and it's just been whittled away at from the side of PRX. Because even when they were winning rounds, it was often quite bloody. There you go. You can hear that showstopper being drawn out. 8-6 เลยปะ โอ้ เนี่ย โหแล้วจอกิโม่มุมเดิมอ่ะ In front with a shorty is going to be good for one, but now the rocket comes across and Jogamo will fall. It's going to be a 2 for 1, but now even as Calm swings on the corner, finds Jing. ที่คอมมาดูเอแล้วเหรอ 3v3. The pit available. Does it get committed here? โอ้แล้วแท็ก It will, but Dark แล้วแท็ก connects แท็ก on ประมาณ him, so ฟี Mind ก Freak needs to be careful in this position. รอดอยู่ Recon as well. ไม่ก็แกน At ซ้ำอีก the ready. กูแล้วซัมติงมาแบบพลาดไม่ถึง สวยจัด สวย เรียบร้อย แล้วซัม ส ติง ติง มา ว่าไป กูไปแล้ว ไปละ ต้องเอาว่ะ แม่งรอ They ฆ่า either เลย try to push Oh, forward, antiว่ะ clear this out, or they have to เฮ้ย respect it. Either way, it's going to be a bloody battle for it. เฮ้ย Ethan looks to hold the line. โอ้ For the second. เอาดิ With a third. We'll get them across the line here Oh, in the this nine. round. Now 6 locked in as we get ready to go into the last round of the half. And I love the Go back, confidenceไม่อยู่ Jing อ่ะ has here to push tree. It gives พอ him คอม two ตายปุ๊บ options. He can either อี clear ธาน the แม่งเดิน player ยิงเลย that's at short A, เสียวอ่ะ or he can clear นี่ Jogamo, เมื่อกี้ which คือ is เสียว what he เลย ends up doing. Jogamo's been holding that right-hand corner right outside of the A main door quite often. And even with that cove there, even though Jogamo steps in and uses that shorty to เหลือ get เว a ลา kill, กี่วิวะพี่ the เมื่อกี้ Rocket's still going to be good to find the พอ A ดี เดมอนไม่ได้เล่นเลย ping him out เดมอนโดนไว and open up the site a little คือ bit ถ้า for ยิงตัวสุด themselves. ท้ายไม่ได้ Of นี่ course, คือ a มึง great อีกแล้ว reaction ปะ from PRX. รออะไรอะ Lockdown in play. And now the op for Demon 1. Oh, they Oi. spotted Jing behind that wall. Last round of the half, and he's finally bringing this operator into play. Haven't seen it. โอ้แล้วเอาว่ะ จริงโดน ต้องจริงว่ะ Forward as well. There's a little อุ้ย bit เรา of ใส่ fire, ห่อง but a สวย nice bite โคตรสวยเลย coming across as Devi. He's going to be setting that guiding like it's a full เฮ้ย เฮ้ย shot from Demon 1. โอ้โห พี่ He ดิ still catches Forsaken. ชีดโปร เอา And ยัน that is สุด such a crucial pick. So Tack much of theไม่ได้เลย obfuscation นี่ now taken away from the side of Paper พักปุ๊บมันมาเลยอ่ะ Brilliant from Demon 1. The timing กิน picks แห him กปาก perfect Help there. me Even though he gets caught by that flash, จริง he บอก has โอเคกู confidence รอด to stand in. ช่วยด้วยกูโดนสแกน ออกไม่ได้ เพื่อนมาตายแทนในเจสันบอกกูโมง Give แท them น a เลย very good chance of being able to end this half at 6-6. อุ้ยโดนแฟดสวน It's messy. Ủa, A nó lot khum. of counter flashes. Oh, นี่ไง สวย น้องจริงมาไง มาว่ะ โอ้โหแล้วกระโดดมาไงพี่เอ้ย เอาสักทีไอ้ตู้ไฟเนี่ย สาม something Demon 1 at 32 HP and oh. Jogamo. ทุกคนอยู่ในเอแบบเท่าจัดอ่ะ Try to drag this round back GG into their อ่ะ favor. They've done it แล้ว before. ดูอีธานอยู่ในเอไอ้เชี่ยดังสารที่ไหน HP bars here on ไม่รู้จะทำยังไงเลยมันชลมุนไปหมด healing available. โอ้แล้วจอกิโม่ It's gonna be broken down. TP back. Jogamo going for a bit of a ถ้า TP fail เข้าไปในไซส์ทำไงวะ once again, but now his comrades ได้หนึ่ง taken หา out. นี่ไง Mind Freak Yeah. finds the kill on the Jogamo. And that is going to be 7-5 at the half. เอาหมด PRX จริง out บอก in แล้ว front. พี่ว่ามัน and this รอบ is ที่แล้วมันเอา another เค one น้ of องจริ these งอะ rounds that kind of gotแล้ว PRX มันก็ going in ขำ the beginning where they just start pushing deep into EG space. And it's going to be Jing this time. He's so fast, so furious, even though this is just an absolutely โอ้ ไม่เห็น really เออ ไม่เห็นด้วยนะ ไฟไว้ พี่ โอ้ ดิก บาย ว่ะ ช็อตนี่ว่า You know, Jing's an absolute menace. And look at this. He blast packs into this. คือแบบยิง Isn't quite expecting ยิงไป Ethan to ก่อน be เลย there. Doesn't care. He's got the best สามห้า recoveries ไป from blast packs in the game, period. It is Jing. He is him. He is raised. แล้วกันได้ด้วยนะคอมเป็นเล็ก แต่ดู ผมว่า ว่าจะกันยังไง มันจะกันหรือเปล่าขึ้น ผม อยู่ ว่า กับ เขาทำมาอยู่นะเขาเลือกใส่อ่ะ แต่เขาคงแบบว่าไม่ได้คิดว่าเปเปอร์เล็กจะแบบตีเดือดอย่างเงี้ย ครั้งที่แล้วตีไม่เข้าไง คือถ้าไม่มีแบบว่าผมว่า คือถ้าคมมันไม่ลั่นนี่ผมว่ามีสกอร์ไกลกว่านี้นะ เมื่อกี้น้องจริงไม่ต้องโดดก็ยิงได้ มันบอลไว้ให้เวอร์3 รอบอ่ะใหม่ ปาบาส ก็ แพ็กไปแล้วก็ใช้ไปก่อน แม่งคัดแบบรัว กลัวว่าบาสแพ็กมันจะมาสร้างปัญหาตัว โคตรดุ มาก อยากเซตสโมกเลยมาถึงนี่ ๆโอ้แล้วฮาร์เบอร์เล่นแบบเจสันนี่ยากมากเลยนะเว้ย คือมันต้องแบบไปไดรันคนเดียวแบบวิธีการวิ่งแล้วก็วาดม่านอะเก็ตไหมมันต้องเป๊ะนะเว้ย ขยันหาแผนมากเลยผมชอบว่ะฮีโร่มันไม่ซ้ำดีเอเจนต์อ่ะ มัน มันดูมันเพลินอ่ะ มันแบบแหมเพลินเหลือเกิน จริงนี่แม่งเกิดมาเพื่อดูเอลลิสเร็ว จังหวะนี้แหละสั่งข้าวก่อน เดี๋ยววันกูกันไม่ทันเลย แต่ของมาสเตอร์โตเกียวนี่คือ EG ก็โดนเฟนติกไป3-0เลย
แสดงว่าเฟนาติกนี่มัน เข้ม ดูดิแม่งคัมแบ็ก DRX ได้นี่คือแบบใจแม่งสุดโดนไป13-1เกมแรกอะ อืม หนักจัดอะแล้วมันเป็นแมปที่ตัวเองเลือกด้วยปะ เจอโยรู้ไปดิ โยนรู้ 7-5, but very hard fought to get them to that point. EG still fighting tooth and nail to keep themselves in this map. Yeah, this has been, especially on the back of Com and Boostio, really พอรู้ว่า impressive มี stuff แข่งผม from ออกไป EG. เซเว่นเลยอะแบบ With ว่า all this pressure that they're facing, ตุน โกย able to โก punch ย back ขนมมาหมด against อะ PRX. ไม่ต้อง Over ห่วง their attacker side ไม่ last มี time, หิว they went for a B hit. It was a really fast kind of combo execute. And a flash over is Blinded. PRX kind of playing back. They're expecting these, again, these combos from EG are really, really impressive. Oi, The last eh, time เฮ้ย they did like แล้วรอรีเทคปะเนี่ย owl drone to clear ของ space, a เต็มบอม flash กู over แล้ว top เอา of ของ 17 ขัดไปก่อน dive deep into B. ไม่โดนอะไรเลย It's a complete กู dump, ไม่อยู่ใน and ไซต์ PRX is avoiding it. เฮ้ย เอ้า ระเบิดโคตรสวย เอ้าโดนดิ โอ้โหแฟด แฟดสองแฟด หมดดิ เตี้ยมึงดิ โอ้โหโหดจริง ลูกกระต่ายเลยนะแม่งควรตีนเลยนี่มันยิงเฟิร์สช็อตขนาดนี้วะ Not looking healthy. ยืนตาเหลืองก็อยู่ตรงเมนเมื่อกี้ Everything just gets ground แล้ว to เสีย a ไป halt. อืม Confirmingว่ะ one, just spotting something there for brief แต่คม moment. เลือดเหลือ10 But for the side of PRX, they can leave that มี standing. ช็อกดาดด้วยระวัง Don't have to worry about it. Now you can see just backing away. ท่านแน่ทำเป็นเดินหนีกูยังจริงหาข่าวกลางให้นะ Looks like they want to play this one out as slowly as humanly possible, just in case มันอะไรไม่ได้เต็ม all ไป comes up from Forsaken. But all three members from the side of รอ PRX รีเทคพร้อมกัน be staying corralled over towards A widely. So เนี่ยมันยังเหลือไอ้คอมอยู่อ่ะ เสี่ยวแม่งจัดเลยเนี่ย จะเริ่มมันเหลือ10เองนะ win พี่ this out. Yeah, and now that high tide จ่ายของห be มด on a ตั bit ว of a cooldown. See if it comes back in time. Com's gonna grab an orb, and now you can see them shifting over. มา Otherwise, แล้ว not เฮ้ย much. เอาคอมไปก่อนเลย เฮ้ย Taking Com, อุ้ย pushing angles. เฮ้ย Looking for Dick. the โอ้โห โอ้โห grabs another con. ผมไม่ชอบมันเลย ได้ทำนิ่งว่ะ Something, ผมไม่ชอบมันเล everything ย to do, but คือ no คนมัน dismisses, มันดวงมัน no ดีหรืออะไรวะ leaders, พี่ no น้องจริงหัน devours. ซ้ายไป Left ดี to อะ try to make it happen, so it's 68 ทาม HP. มิ่งแบบ To try to win out this round, knows that one's around the backside, but Com is playing เลือดเหลือ quite far 10 out. ว่ะ He's a shock dart. He's just waiting. Not even within B main at the moment. my god คือคนมันมาทำอะไรก็ดีไปหมดอะผมบอกเลย จริง Turn his sights back over towards this spike. เอาไร The turret as well set up to play เนี่ย contact. เดี๋ยวดูรีแอคอเล็กนะ แม่ง Cole's กลุ่ม gonna ขมับ be แน่ maybe บอกเลย just stay ใครก็ tough, กลุ่ม try ข to มับ get some exit frags, โอ้มันเป็น try to ช็อต get ที่ himself นั่น up เนาะ towards that Empress, อืม and then widely just go down to the spike if ตายหม possible. ด ไม่แจก Just waiting, and it looks like EG still also very happy to sacrifice themselves. They will do just โอ้โห that. อีกแล้ว Do อ่ะ not พี่ want to give him the chance at building up that อีกแล้ว ult. My Pistol God. round goes the way of EG. Now once again, ยิงคน one เดียว round away 19 from ตั tying ว us up. And it's a good early read here from PRX, expecting this util dump onto the A site. When you can see that they're using Fragment, the Nano Swarm, the Owl Drone, the Flashes, to clear space for Demon 1 to try to rush in. But, you know, Jing able to find that Fragment kill onto Ethan early, kind of slow things down for EG with a good นั่นไง rotation. เอา เซ็ง And เลย it looked like maybe งานแล้วตอนนี้ PRX was gonna บอม have ละ a อเล็ก moment, but they kind of กะละท่าเดิมเลย แข่งอะไรก็แข่งได้แต่ดวงแข่งไม่ได้ caught in rotation by yet another beautiful lurk from Com. This guy has been so brilliant on those moments. A little bit of spray here. Oh, oh, Ethan is gonna oh, find oh. Forsaken. A little bit of spraying. กดหมดแม็กเลยเหรอ Little kill ใจ from the คอ cross, ทำด้วยอะไร Forsaken taken out. Jing getting dinged up just a bit. He's trying desperately to get that ult orb online. Wants to be able to have that showstopper. Something playing up close. Spots one. Can't quite line him up though. Shot goes into Jogamo's shoulder. He stands tall. 3 players left. Dart up towards heaven. The grab on the orb. John T. Kong Lau. saying, hey, you know what? If I grab this, if I get that plant, I'm just going to be one away. Once they have that Hunter's Fury, as we've seen how impactful they can be. Jogamo down to 7, but coming fire from Boostio comes up with yet another kill. That's all on Mind Freak. He'll come away with 1, denying the flawless, but โอ้มันโซว่าชีพ ตัว ว่าอาชีพ ตัวไม่อยู่แม่งได้อันติแล้วด้ว What ย is that? 4 or 5 My util God. kills for Com 20 so far? I mean, you got 2 on a Hunter's Fury. I know he's got at least แย่ 2 ละ darts that I can think มันได้อัน of. ติแล้วด้วย He's been absolutely แย่ละครับ brilliant. ไม่บอกว่าใช้สบายเลยบอกว่าไม่มีคิวจอยไม่ต้องเก็บแบบทางล็อกดาวน์ Absolutely เดี๋ยวผมอันติเปิดให้กับ stunning พี่ and stellar พี่วิ่งไปเลย performance all throughout this event for Com. He has just been วันนี้ he does so much for this team. โบนัสลาว Whether it just be the util usage, Let's that's go, probably Paper one of Leg. the flashier points of it, but he's so good at lurking. He's so good at hitting the flanks as well. You know when you see him on Fracture in particular, he does a great job with it. Jing อืม gonna be checking in on Boostio's little
Jiggle peek there. Immediately, knife comes out to check. Are there any other reinforcements there for Jing? He's just alone right now. Something has tucked himself into wine, but I think Jagamo somewhat keen to it. They're going to smoke Jing off and try to go for a push through tree. นี่ไงกะแล้ว ตายละ ผมอันติให้ครับพี่วิ่งไปเลยนะ Something pushes for the second shot. โอ้โห Takes him down. Timing swing from Jing. อุ้ยสวยจัดของจริง Ethan the Demon One finds the kills. อามิ่งน้องจริง เป็นทามมิ่งที่ดี ตอมไม่งกำลังไอ้นั่นไม่งกำลังยกมีดอยู่เลยอีธาน กูนั้นไหลมาว่ะพี่ รู้ไง แล้วหัวมันลุกไง โอ้แล้วทำให้ของจริงมันดีจัด อุ้ยมันยังเอาอีกเหรอไอ้หมอนี่ ไอคอมอีกแล้ว ใจเย็นแล้วตกใจเลยจะเป็นคอมยิงอ่ะ ไอ้หมอนี่ Just one of those Jing moments right there where he's just going to blast back through smokes. คนพี่ I was MOB ครั actually บ talking to โค้ชทีม Loud's ฟู coach เซน Broad, and he was saying that was ปัจจุบัน something นะ that gave ถ้า them นั่นใช่นะ problems ใช่นะ because Jing just kind of แต่ blasted ไม่ back อีธานไม่คนซวยผมบอกเลย Jing is happy to die. He's happy to ที่มัน build เดิน up those รีโหลด ultimate อยู่นะ charges or get the kill, you know, one way or another. If he dies or if he อุ้ย doesn't, มุมนี้น้องจริง he's still going to get that ult orb. มุมเก่งปะเนี่ย Key part of Jing's game is fearless. แล้วอยู่หน้าบีด้วย คิดว่าไอ้ เดี๋ยวดูอันติกระโดดยิงหน้าบี Wants to be the guy อยู่หน้าบีด้วย kind of building that ไอ้มุม momentum นี้คือ with กู his แตก own ตลอดเลย utility. โดนตัวเองเหรอ PRX. ไม่งคือกูยืนอะไรกูโดนพีคตายตลอดเล่นไม่ถนัด เล่นในไซส์ดีกว่าโอ้โห ม่านม่านอย่างเงี้ยโคตรหลอน เล่น aggressive มาก เฮ้ย โอ้โหแล้วมันเช็ค That is a spammable position, so Cove now coming through. Forsaken just trying to look this, make this พร้อมช่วยตลอด trying to keep เอ้า something แย่ละ protected. Backs away right ไม่เป็น as ไร the รอด shot comes ไป through. ครับ เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ And this is that Reyna Harbor combo that's so good. Ow. Boost you. Ooh, nice Oi. shot. Finds Forsaken pushing out of market, takes him down. Close angle, showstopper into the corner. Ui, chính là tài. Elimination, but down to Mi, mi, 11. mi. With the on the เดี๋ยวไปหน่อย ไหนเดาไว้ receive any healing, at least not so soon. 0 point across from Ethan, maybe trying to still sell that this could end up โอ้ being a มี big วันเบ hit. บีด้วยว่ะ Seems to be working because you see มั the นเว drift across. เอาไว้ Others as well ทำอะไรอ่ะ making their way. มันใช้ตั้งแต่วันก่อนแล้วมันเลยนะ Offer up that healing. การสแตกวิ่งเข้าไง แล้ว น่ะตรง Trying ที่ to จริง hold ยื here น at น่ะ bay. อืม เวลาคนวิ่งเข้ามันจะมองไม่เห็นในไซส์ไง Come through from the side of A, and that healing doesn't เพิ่ง do หิว much ให้ good. Ethan still swinging the corner, manages to find Jing. Man advantage down here from the side of EG as the plank gets ready to come through, and Demon โอ้ one. แม่นจริง Iniesta in, เฮ้ย finds one. Something receiving the overhealing, the double swing. The double swing. It looked like they were gonna line up for a brief little moment, but they still ถ้าได้ pull ตัว away หนึ่ง from มี that ลุ้น kill. เลยนะเมื่อกี้ ตัวนี้มันหยุดไม่อยู่จริงๆว่ะ The way that EG worked the map in this round, so brilliant, completely ไม่ไหว before ไม่ไหว PRX. Little does Divine know. Other side of that door. Oh, he's gonna get caught by the knife. Tagged. Yeah. เซฟว่ะ And with that, says any chance that Heroics might just have to be abandoned. He will rotate away. EG, they're going to be taking this round. They're going to be tying us up now at 8-8 once again. หืมสูสี The จัด util from Ethan that sells the fake, so he can get over to the other side. You know, Mind Freak even just kind of trying to figure out exactly if he should stay planted or shift back over towards B. Because of that heavy investment, you know, everything that Ethan had, the flashes, the fragment, the knife, invested to really sell that. And not only does he sell it, he gets a kill on a Jing. So that is a ton of value found for Ethan in that round. It has been a bit of a shaky one for him in terms of the scoreboard, but that round right there, he wins that for EG. And that is something that won't show up in the stat board. Yeah, Chalky we mo. haven't seen him necessarily popping off in some of the ways that we have seen from Ethan, but still comes down here. The most assists on his team at the moment, the most assists in the lobby, so that util placement has still been quite strong for him. He's always Just good. going to keep getting better as each round goes in. But now 8-8. There he's dropping once again. Flash out, looking for the push forward. Just clear out on the turret at least. And everybody just มาให้ looking ตก back ใจ away. เฉย Yeah, just kind of PRX seeing if they can maybe catch EG getting a little bit aggressive towards B main, but EG wise to it. They're just sitting around the corner, and High Tide going to be used here. Forsaken loves to play off his own utility as a harbor. โอ้ He ไว้ plays ท้ายปิด very นี่ differently ด้วยอะ than a lot of harbors because of that duelist nature inside of him. He's very วิเห็น happy. ปืน Oh, Oh, he something. didn't see it. Reading it, but he should have heard the drop down, and now, yeah, Yeah. certainly knows อืม John ล้อหลอกล้อหลอก get away with his life. ไปดีกว่า Any damage either. Things coming down, wall goes up to try to cut off. หืม มัน B-main again. บ้านเหมือนแบบแม่งจะพร้อมที่จะดันตลอดเวลา Seeing อี if จี anyone มันก็ยืนรอ เอาให้จีหลอน ต้องรอของหมด Gets the tag. Jing revealed back at มันแท็ก market. โดนด้วยเหรอเมื่อกี้ Something looks to ง try ง to เหมือนกัน hold that มัน mid มัน access. สะบัดไปแหกโดนเหรอ Getting over towards benches. There's
อุ้ยเราเช็คโคตรดีเลยคือ30 วิ 40 วิคือเช็คเลยอะโอ้โหเราได้อินโฟอ่ะพี่กลางมันเนี่ยซัมติง B2B เป็นเจ็บค่า ใจเย็นเจสัน อุ้ยสแกนไปไหนอีกอะ สแกนหลอกหรือมันชิ่งมันลงบีวะ เย้ชิงเอ สแกนหลอก ไว้ มัน มันเมต โอ้หายแล้วครับผมเลยมองไม่เหลือใครแล้วจังหวะโรเทตแบบรีบมาก สติง ยิงแบบ Continues to play forward here into the เฮ้ย side. Ethan falling low, sprays him แต่ down จริง through the box, and now it's just calm once ไอ้ again. ยิงแล้ว รู้ว่าเมนไง Situation. The shot แล้วค dart's ม available. The อย่า spike นะ being held. Mind Freak just keeping him interested. เอ สวยครับ Through. He'll take out ไปหนี James. หนีไป Looking หนี for ไป Mind ไม่ Freak. หนี Can ไป he get him? The answer is โอ้โห gonna มัน be เลย yes. โอ้ย It's not มัน the บ้า result จัด that เล they were ย looking เนี่ย for. Paper X again. มันหยุดไม่อยู่จริงว่ะตัวเนี้ย Unbelievable. ไอ้มัน หนีไปหนี มั ไป นอยู่คนเดียวเลย Just pushing space and Calm kind of 24 caught in an แปด awkward แล้วอะ spot between Mind Freak and the spike. I mean, he just can't do anything. He can't use ชอบการ those ยิง shock darts because Mind Freak will punish it. So he has to try to bait Mind Freak out, and Mind Freak with some great discipline there. อ๋อ Not give up that space, to not give up that kill. ไม่แผ่ว Great ไม่ as แผ่ว Calm has been in these clutches. This time around, Paper X is going to get the better of him. เฮ้ยรอบนี้ดันจริงว่ะ Big util combo. Yeah, they're going for it. อุ้ยแล้วปาระเบิดโคตรดีปาระเบิดดีมาก เรียบเรียบร้ ดู อย เซียว โอ้โหระเบิดนั้นออกไม่ได้เลย อุ้ย อุ้ยหนีเหรอ ทุกทางเลย แล้วยิงดักเมน โอ้สวย เราเข้ามาแล้ว อุ้ยเรามันเนียนว่ะพี่ รู้ป่าววะ A 5v3, this would be a ต้องเช็ค monstrous แหละ defense of the spike here from the side of EG. เนี่ย My Freak น่าจะตายก่อน That is a fantastic start. Talking about looking เฮ้ย for it now, gonna be called with the utility and something strikes him down. 4-2 ครับ Found, ชิว no command rolling. พี่แต่ไอ้คมมันอยู่ ว่ะอีกคมมึงอยู่อีกว่ะ Flash in. นี่ โอ้ ไง โห Ethan all in ๆ his 4 คนไหวก็แย่แล้วเรียบร้อย will get themselves up to double digits. อุ้ยวินนี้ 10 เป็นไปเล่นสวยมากอะ rounds locked in. Yeah, and this is just a Paper ตัดไป X สอง special here. Just เดมอน combo วัน โอ้คือแบบ to clear the front of the site. รอดยากมากเลยมุมนั้นน่ะ เดบอนแม่งแตกแถวไงออกมามิดไงเพื่อนกลับฐาน Just that aggression from Paper X. You know, this is something that you know we heard Potter talk about was. ไม่ฟิกอย่าง อุ้ย นี้ คม We're gonna try to เม็ด fight back เดียว against the WK My freak. but I don't know how much you can. ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวตายคนเดียวเนี่ย เราชนะนะ ได้วินได้วินอเล็ก นี่เหมือนเราจะชนะหรือเปล่า for this พี่อเล็ก team sometimes. And once they get rolling on it, it is a. อย่างกับจับรีแอคชั่นบินที่แล้วมาโชว์ นั่นน่ะสิพี่ โมโหทุกแมตช์เลย Got the pin. Let's see if he's gonna pop it here on A main. Well, with that toxic screen there, looks like he's more just looking to อุ้ยเรา play ดัน through ว่ะ space there. ไม่กันแม่งแล้ว Big push through mid here for Paper Rex. ไม่ให้เล่นกลางเลย Something. It's been noted. Oh, spotting the อุ้ย head. เกือบ Spotting ผม each รัก other ไก่ again. TP from Jogmal this time up into the side. Hunter's Fury across, even one of the knives out. Will find Jing for the first kill. Hunter's สวนเลยว่ะ Fury รู้ว่าดันก มั ลาง นมีอันตีอีกแล้ว for something, แผน but นี่ this สวน time เลยว่ะ won't be able to get the tag. Straight back, Mind Freak. อุ้ยหมากาข้างบน Run across. อ้าว อีธาน อ้าว ฆ่าแม่งเลยแล้วกัน เอาไป1 แอสซิสต์ที่ทาน This side of the util usage from EG. Thank หมดดิหมดดิ Caught up and it was tagged up. Ends up going down. สองสามว่ะ Jogamo and อุ้ย Colin. ไม่ฟิกตำแหน่งโคตรดีเลยพี่ Jogamo Think relatively they're healthy as the shock darts come in. อุ้ยเห็นขา It's a pixel. Jogamo now brings this into somewhatอุ้ย winnable สวย position. เออ Can try to clutch it out. เหลือบอสเหลือบอส ไม่มีช็อกดัดไม่มีช็อกดัด They know he's on the cross. บอมตกข้างใน แม่งเก็บ Takes ก่อน over, but the spike Bye is lah. stranded. There's just ไปแล้วคุณไม่เล่นแล้ว the plant was Safe. never able to come in. เซฟมันเอา เซฟ มั ห น นู เอา ไปช็อตวะพี่ มัน Still เอา got เซฟ some ว่ะ time. อ้อมซีที I mean, he could try to Bye. reallyไป make ฐาน a เว้ย long wrap here. See if he Yeah. can catch Paper X off Oh guard my because god. this มันไป crossfire that they ฐาน set up is gonna- if he goes up into heaven, this is จริง gonna ปะ open เนี่ him ย up for an เฮ้ยเดี๋ยว opportunity. นะ ถ้ามัน He's พี still ค got มา that ลับเตอร์ไว้ recon นี่เห็น2 คนหันข้างนะ โอ้ my They are god expecting this. เฮ้ยคนตะโกนแล้วครับจังหวะนี้หันหลังหันหลัง Something. It's going to be the freebie, but he's going to Oh, play his yeah. position. He wants to spot them. Oi. Can he make the transition? โอ้ Never backs down. Crap. Never surrenders. มันคือ And อะไรวะ continues to deliver. What the He's fuck just brilliant today. Absolutely brilliant. Calm reads the situation perfectly. Isolates, กูให้ identifies, and ผมบอก knocks him อึ้ง down. เลยอึ้ง Just มาก unbelievable what he's
he's doing here for EG today. One of the wildest Red Bull clutches that we've seen this tournament. Oh and my maybe- god Maybe it won't be surpassed. What a Oh patient my play. god Sets it up, gets the transfer, gets the pop up. The เชื่อ crowd มา goes สิว่ากี่วิ wild, โลพี่ and Calm absolutely ไม่ยอม deserves จะ all บอก of เลย it. Once again, a single round separating. อยากเห็นเรีแอคชั่นพี่เล็กมากกว่าพอตเตอร์เมื่อกี้ เมื่อกี้กล้องจับโตเล็กพังไปแล้วก็เลยไม่ได้จับ For something, Stinger, เอาง่าย Guardian แป๊บ for Ethan and Boostio. โอ้โห respectively. But now that lockdown in play, เหี้ยแม่งวิ่งไปฐาน showstopper reckoning ไอ้กอด for PRX. แล้ววิ่งแบบถือมีดแบบทำวิ่งแบบเหมือนเห็นน่ะ เอาเพย์เจอเอาเพย์เอา เหมื เด็ อนทำงานกลุ่มแล้วไอ้คอมแม่งทำคนเดียว ตัวแบก แล้วอีธานบอกว่ากำลังมาทำงานด้วยแกกำลังตื่นกำลังไปมอ Standing by. ทำงานในอีกฝั่งนึง Now going to be backing away from this position. ไม่ก็ โหดไม่งั้นชนะแล้วอะ Giacomo smoking จริง 11-8 โดนอย่างนี้ เหลือสาม เลือดเหลือสาม โอ้โห โอ้โหชิบหายแล้ว ยิงทะลุสโมก็ดิ Timing. แล้วกลับมาโจนเลยเปเปอร์ ทีนี้ไอวินหน้า โคมมันเวอร์ไปว่ะพี่เวอร์มากอ่ะกี่วินแล้ววะเนี่ยมันพรีเมียมมากเลยนะพี่แต่ละแมตช์ที่มันได้อะ โคตรเก่งเลย แม่ง อุ้ยฟาร์สเกน ได้ตวง Oh, Demon Wall. By now, in the back, Boostio somehow getting away from that one despite having 5 HP, and Defy is the one who receives the recon dart, so he cannot get away from it, he cannot clear it. And Demon 1 is quick on the punish. Mind Freak now, just having to save, the pit dropped. He's absolutely cashless, you can see. The economy right now for PRX is My God. completely shattered. EG will tie things up at 10-10, and they might just be able to steal this away. After that Red Bull clutch, they are the ones in the driver's seat. And this is such a huge pivot round for EG because of the economy, because of what you're talking about. Both teams were on weird buys, which means they're dipping deep into their pockets to try to make these buys go. And it's going to be PRX next round scrambling, probably grabbing sheriffs, something cheap. แย่แล้ววะ We still haven't seen that op ทำไงดีวะเนี่ย be able to find its way into something's hands on this arena because it's been so back and forth, because neither team หืม can really มันล่า build ว่ะพี่มันลั่นแล้วมันแบบไม่กลัว large อะไรแล้ว enough อะ bank account to invest มอง in ไป it. มองไปที่โอ It's ที going to be 10-10. We are all tied up at EG. คอมยิงไม่หยุดเลยอะ As ปกติมันไม่ขนาดนี้นะ PRX has been at เออ times. ใช่ใช่ใช่ EG have been even better, and certainly it is time for a PRX timeout. โอ้โห 28 kills right now. โอ้ดูดิ อะไรก็ดีไปหมดอะพี่ดูดิ The guy has just been ไม่เห็นแล้วน่ะ off. Ready. มันมาจริงๆวะ ทำอะไรก็ดีไปหมด ก้าวขาข้างไหนออกจากบ้านวันนี้ ดวงโคตรดีถูกฉลกทามมิ่งดีไปหมด 200 คิวจริงช็อตเวอร์แม่งแบบโคตรพรีเมียมเลย นี่ถ้าแบบว่าแข่งจบมาย้อนดูนี่เจ็บใจเหมือนกันนะ อืมทำอะไรได้อะแมตช์ใหญ่ขนาดนี้แม่งก็แรงกดดันแม่งก็สูงอีกอะ นี่ถ้ายกให้เป็น MVP ใครบวชใครนี่ผมว่าคมเดือดมากเลยนะ รออะไรอะวันนี้เอาไปเลย วันนี้มึงเอาไปเลย แมตช์นี้ดีกว่า โนดับอะคือโอ้ my god Make sure you're trying to keep track of EG's movements. I mean, one thing EG does have in this compositional 28 difference between these two is the ยิงไป information 28 advantage. You know, with that Sova there, so that gives them the ability to read and work the map a little bit. Yeah, PRX, you know, with that harbor has arguably a better way to kind of cut the map into their own sort of private property. But beyond that, EG can work the map a little bit more, and we're seeing a lot of that. We're seeing ตันใหม่เหรอ go หา มั หร น อ อยู่คนเดียว keeping PRX off balance with these rotations, and often PRX guesses wrong because they can't get that information. I mean, look at this read here on the expected aggression out of B. อุ้ย Have the turret คุณดันมาอย่างสวยอะ อีธานบอกมา ส ยิ ง ง สัย ป้อม สงสัย ประตู กู ด้ ก็ วย เสียว อีธานบอกมายิงป้อมสิ about creeping forward. จะได้แฟดแล้วออกไปยิง And now it's Very well Mind. get punished for this. Look at this mind freeing tucked into Wine here, Oi. trying to play off of contact for Jing. That drone could go deep enough, so Pain Shell sent out this to try to make him cancel. Oh. Jing continues to swing forward. Joggamo takes him down. They're very suspicious of this, so the darts gonna be used. Gets the reveal. Now Mind Freak in a bit of a rough position. How do you get him out of here? How do you bail Ui, him out? nó Well, không- it's gonna be a double face. Lo bên nè. Main to try to keep him protected, but he's actually standing his ground. Swing onto the corner. โอ้ย เฮ้ย ดี มาว่ะ เอ้ยบอสตาย That could be a weapon Bắn of lên. hope here.
เจสันโดนแล้วเนี่ย Huge win for แต่ PRX. ฉันจะตายนะ He อุ้ย อุ้ยเอาไป1-7 He almost does. PRX might be able to turn this round on its head. Lucio down to 38. The reckoning now going to be ของ committed จริง in ว่ะเจสันอะ to try to slow up this advance. Allow อ่านไปเลย ยื้อเวลาไว้ ดีเลยรอเพื่อน Demon 1 going to be full flash. ยื้อเวลาไว้น้อง Stuck now at the switch. โดนสตันมันโดนสตัน He's getting เดี๋ยวมัน stunned เมา up. ไปแล้ว Now chasing forward. Ball gets raised and kind of เอ้า nice vision away from Dubai, and something now going to get Something. punished. Jogomo finds that kill coming through in mid. 3-4 ครับ โอ้โหมันทำบ้านให้เพื่อนดิมันทำบ้านให้เพื่อนเดินเข้าอ่ะ Fragment to try to clear out. เฮ้ยแล้วมันเนียนมาว่ะพี่จุดโม่อะ Pushing on that angle. The swing in Dubai going to be good for one. Can't get the other for second. Finds Jogomo, but now Demon อุ้ย 1 in มัน the ที่มี sight. ปืน Ethan as well. No utility to work with for Mind Freak. Just this โห fancy. ละมุม No bites to try to clear it out. Oh, cut. High low. Finds the first เฮ้ย one. เห็นปะ เฮ้ยหัว นิดเดียว Comes away with the kill. 11 HP. The difference. ไม่กล้า That must be the lucky number. มันเห็นจังหวะแรกแต่มันแบบไม่ได้โฟกัสอะ ชัวร์เพื่อนน่าจะบอกอะนะ Here for themselves. Oh, Mind Freak, so close. And really a good round here from PRX. Again, bailing out Mind Freak to at least give him the Oh. ability in the ถ้า early รู้ round เนาะเหมือนนัดสุดท้ายถ้ารู้ have ป่ะ the พี่ potential to get this clutch. So it is a thrifty ไม่ for นะส PRX, เปรย์ธรรม but ดา push EG ทำไม to เขา the ถึงเลือดเหลือ limit. 11 อะ And now a oh so important buy round here. อีธาน If you เล่น lose เก่ง this กว่า one, ยังยิงแรง EG's ก on ว่า 12. We're on map point. Here goes Jing. Showstopper out the rip, goes for it. Lucio Lucio got that. again, going to start off the round with low HP, but he's still alive. And he's still going to be holding back, lingering, looking to try to catch somebody off that flank. Flash connects there onto the drone. อุ้ยสวยจัง What? บอลตะเคน Putting up his best luck here. Well, now- Personally, Oh, wait, Demon 1, but the answer back from the side of EG is far too swift. Taking it to buy. Both now going to be gone. Swing out here on the heaven. Mind Freak trying to line up Ethan's head, but once again, he can't get it done. And Ethan is เหลือ online. ทำตีคนเดียว 3 kills for him in the round so far. Something breaks out the door. Alir, See, with not- ours. ยัง 4 เหรอ bullets in ยั the งไม่โหล vandal. ดเหรอ And a smoke to push him off the angle. Rotates up, but now he's going to be suppressed, and certainly he Oh, has to I'm wait playing that main one mode out. He now, cannot try to take this fight without being able to have the dismiss online. โอ้โหก้มมองสโมก They're deep. ย้ายไปเก็บ1 Heaven ลิตรมิด push. Is something going to be able to แล้ว do รู้ this ตำแหน่ง crossfire? He's got that one Oh. Lear. Faces in. Can't get Oh. Jogomo. มันแบบ Together they will come up with the kill, and พร้อมกัน EG น่ะ will move up now 12 to 10. Map in their hands. And you can see sometimes เขาเปิด PRX มุม just พร้อมยิงเลยดิ2 คน sticks around a little bit too long trying to take these fights. I mean, the Okay, up and that over being here wide, from not Mind a Freak, he's out in value. the open for so Ethan long, มันมาใน trying มุ to ม win ที่ this แบบว่า battle, keep the เอ้ย fence มันมา even ใน behind Dice. วิน And that allows วิน more ที่แบบว่า players แบบ from ไม่ EG ต้อ to งการ come in and help เล่น finish the job. And yeah, Alex, โอ้ยเหี้ย certainly ทำมาทั้งหมด reason to be frustrated with how well this started. But 4 in a row now, Evil Geniuses puts them on to map point, and they're looking to break it open onto B. And look at the ults they were able to build up in that last round. Paranoia crossing, managing to catch on the 3. Forsaken อุ้ยนี่ไง continues to take the ดัน down, แบบนี้ continues เลย to เหรอ swing the corners, finds one. Hunter's Fury opened up, looking for the tag. Jing narrowly avoiding it. Forsaken flushed out. Swing back in, Jing finding one, but look at Jogomo around the back. Gets taken out of the TP, though, canceled early. And something is able to find that kill, but the rest is going to be coming through. And that's still going to be now a 2v3. เรารู้ไงแล้วอ่านขาดไมฟิกพี่ He's going to try to contest แล้ว this. ไปแล้ว แม่งเช็ค ตัดเลยตรงกลาง เฮ้ยนะ Something also here, but they're not ready for him. They do not Oh, no. predict this. Oh. Mind Freak Oh. able to gun down 2, and suddenly we're in a 1-for-1. Ethan, he's been strong so far. Utility. Shot! Ethan with the 3K takes it across the line. อู้ไอคอมมันเอาเยอะเกิน My God How ความจริงบอกไอ้เหี้ยเอ้ยสุดท้ายไม่ฟีทำมาอย่างดียิงไป2 คมมันเวอร์มากว่ะ GG เวลเพเลย จัด สุดมากว่ะพี่ แม่งชนะเพราะให้คอมเลยบอกเลย จริง คนเดียวเลย 5 หมด วิ แล้ น ว นะ 6 วินนะเนี่ย มันคัดรัวๆแล้วแบบว่า ไม่ แรงหมดแล้ว แมปเดียว ลงไปเอาข้าวก่อน เหี้ย เรีย เกินไปจริงวะ เป็นแพทเนิร์ฟเจ็ตยังไฮเมนเจ็ตนุ่งวะ
ร้องไห้แน่ หืมหยอดน้ำมันด่วน มีเกมครับ มีเกม มี3 เกมนะ ต่อไปเป็นด่านที่เปเปอร์เล็กเลือก ด่านบาย ดูทวิตเตอร์ดิ PRX เวียดคม ในทวิตเตอร์กูเหลือจะเชื่อ คมแมันคัดไปกี่รอบแล้ว3 ป่ะ 3 หรือ 4 อุ้ย มากกว่า 3 มันจะยิงอะไรขนา น่า ด จะ นั้น 4 นะ 4-5 ที่แบกอะ งานเดียว ยังไม่ได้เห็นเลยครับแบบใหม่ เห็นแต่ด่านด่านบีชโคตรอยากเล่นโอ๊ยทำไมตกดึกทีไรแบบ คอไม่ค่อยจะดีแพ้ลงสายล่างไปเจอกับเฟเนติกหรือไม่ก็เป็นทีมลาวครับ เพราะว่าเขาจะมีแข่งอีกคู่หนึ่งคู่ไหนชนะก็เข้ารอบชิงสายล่าง แต่ถ้าเป็นสายบนคู่ไหนแพ้ก็ลงไปสายล่าง
พี่อเล็กพี่อเล็กโดนหนักนะเอกพอร์ตเป็นไงบ้างครับ นี่ไงเอกพอร์ตบุคคอมมันระเบิดฟอร์มใหญ่เลย 3 แมปบัฟหูฟังเปลี่ยนหูฟังทีลั่นจัด ว้าว ต้องมีการหยอดน้ำมันแล้วพี่ผมว่านะ โดนแลกอะถ้าจะหาย ถึงเกม Resident Evil เลยแต่ก่อนภาคแรกๆอะเปิดประตูเป็นเสียงเงี้ย แอดเออคุยแอดเสียงผมกับเสียง TS ไหนดังกว่ากัน จะได้ปรับถูกนะน่าจะเสียงผมปะ ก็เสียดายวะ จะได้นั่นเนี่ยนะ เมื่อ มัน กี้ ไม่แบบรู้สึกขนลุกมากนะ ผมมันเดือดเกิน ตามไม่ดีสุดเขาเรียกว่าโคตรสุด สุดจัดไม่ได้ลงครับไม่ได้ลง ช่วงนี้มีพีดิกไหม ไม่ได้มีพีดิกครับผม มีแต่ดรอปนะ ที่ไม่ได้เปิดเสียงช่องหลักเหรอครับ ใช่ครับ ต้องรอเข้าสู่เกมก่อน ปิดแค่ตอนคุยทั่วไปครับ เพราะว่าเขาเปิดบีทมาบางทีโดนลิขสิทธิ์ ผมประทับใจคมไม่หายด้วยพี่แค่ โหดมาก เอฟกลับไปเล่นโซว่าไหม มันมาท็อปฟอร์มช่วงแบบว่าหลังๆด้วยนะ เดมอนวันไม่เล่นไม่ออกเลย ไม่ได้เล่นเลยดีกว่าเดี๋ยวมันวันแข่ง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  แข่งแข่ง
สัมภาษณ์ทุกคนซะด้วย กำหมัดอยู่นั่นน่ะเอามือ นี่ล้วงอยู่ยังกำอยู่ กำหมัดอยู่ ถาม คือกำมันอยู่ในกระเป๋าอ่ะ ว่าตั้งแต่เทคพอร์ตมาคอมมันเล่นแปลกๆนะครับ บางทีก็เช็คฮีทพีซีบ้างนะครับผม ที่มือ เลือดเต็ม เดมอนวันเล่นแชมเบอร์เหรอ อเล็กเลือด40แล้วเมื่อกี้กำอยู่ในกระเป๋ากางเกง กำเลยเล็บจิกมือ จริงในกระเป๋ากางเกงอาจจะมีพวกมาม่าขยำมากินด้วย ไม่รู้ ไม่รู้อะไรซะแล้วด่านบายเลือกแชมเบอร์แล้วจะเป็นยังไง อาดิตเหรอ เล่นหน้าชัวร์มั่นใจซัมติงอุ้ย นี่มันด่านที่เจสันมันสโมกเซียนนี่หว่า คนไม่เปลี่ยนชื่อเดมอนวันเป็นไดมอนวัน the fuck ดูได้คู่เดียวจบนี่อะนอนละ อุ้ยเฟนติกนะพี่ พรุ่งนี้งานไง มีงานไง อุ้ยคู่หน้าพลาดไม่ได้นะ ผมก็ไม่อยากพลาด แต่มันแบบมันเป็นงาน พรุ่ง ไง นี้วันเสาร์พี่ เห็นได้แล้วครับ เวลาตรงกัน kind of เฮ้ยเดมอนวันปกติเดมอนวันก็เล่นบลิมสโตนด้วยเหมือน อั กัน น นี้ได้ละแป๊บเล็กได้ละอันนี้พร้อมจับไวเปอร์ ไม่มีธนูในมือ สบาย ความอันตรายหายไปหลายเท่าตัวอยู่ แต่มีพิษนะพี่ โอ้โห3เลยวะแฮมเบอร์โดนไป1-0ครับ เปเปอร์เล็กเป็นทีมที่เล่นสร้างสรรค์ดีนะคอมไม่ค่อยเดิมๆว่า คือเล่นตัวที่แบบว่าสามารถเล่นเข้ากับแผนตัวเองได้อะ คนกลัวป่ะ คนกลัวพี่เอ๋ยเจิมเหรอ เดมอนวันมันต้องไปตัดสกินเฮดถึงไหมเก่งยังมีบัฟแล้วจากช่องหลักมา If you're a PRX fan, is his
เนี่ยมันยังมีบีดเนี่ย quite nicely Đâm lắm. after any kind of loss. It doesn't seem to Có xiềng affect đây. them too much mentally. Of course, they had the first ever reverse sweep in VCT Pacific in VCT history. Period. วิ่งไปน้อง They did. Well, วิ่งเข้าซ้ายไป looks like pace again going to be set here very quickly from the side of PRX as they storm their way over onto the A site. Teleporters around the back here. As you start coming through as Demon 1 looks to hold the line. It's going to be good for one. Something going to be taken down, but Jing with that frenzy will answer back. Site now going to be occupied. สรุปว่า For a plant in the back here, it would seem. Swing around actually into the front, Forsaken. Trying to get this spike over more towards default. This Mind Freak tries to hold the line at backside. Can't make it happen here. Ends up getting taken out. Bloodbath here. Suddenly we're into a 2v2. Forsaken still tagged up, just creeping through the smokes, getting decayed สโมกสง down. สัย Now it's all in Dubai in the blink of an eye. อาการไม่ค่อยสู้ดี Such a fast rotation. ตัวคัดครับ Flash to try to play with here. โดนสกิปไปหน่อย Shots continue to come his way. Spike scooped up. He's gonna go through spawn. ฉลาดมาก Looks like he's going to creep his way across. He's just going to try to exit. He does have time to play with. Hey, They fool. also have a teleporter on their Hey, side. you, So they you, very that. quickly get their way over to the B site. This was just a brilliant rotation here from EG. Quick into the teleporter. This is the same kind of pistol setup, except map sides are swapped. They leave the chamber on one side, the other 4 players on the other, so they can pivot around that chamber if need be. Otherwise, they give you a really ferocious defense. Let's see if Devi can put up แล้วดูเขามา strong จากทางนี้ defense of his own here in this Oi. first plant. They're looking to play เขาเลยต้องไวเล็งวางนี้ right ด้วย into him. แต่ว่าอย่าหันซ้ายนะ Giacomo frenzy at range. The first one to face gets Oi. some damage across. The double face comes in. He gets the ding, but cannot get the kills. มันถึกไง That's going to be the pistol round going the way of EG. Second pistol win for them as they start things off 1-0. Yeah, again, just a brilliant setup on Cái these nhìn thấy pistols tuần- from EG tuần- on Bind. Cái Going đài back như to thế. what we saw against Foot on their defender's side. They won that pistol, and then they strung 6 rounds together on Bind last time they played it. So absolutely, see if PRX can stop the momentum. Just a pixel spot. Just, there. just Taking enough. the fall. Just enough. And you can see the sprays are getting a little bit off for PRX. Chill. You know, Coach Alex just talked about it in that interview that there's some nerves that are starting to play into PRX. And even though they are the team, yes, that had that reverse Hình sweep in a tháp best of đi. 5 against DRX Quay in the hình. VCT Pacific ล็อก Finals. ปืนพก Still, though, this is an even bigger stage. There's so much pressure on them to get this win, to be the last representative of Pacific left here in this event. Certainly, you know, everyone over on the other side of the Pacific Ocean is rooting for them. Some sprays down short. Is this just going to be a full send coming through? Jing going to be taken out first and foremost. Good damage across. Now on to something. Can they find any value whatsoever? It seems like the answer is going to be My no. God. And there you go. It's confirmed. Giacomo with 3. A Prime Gaming flawless here in this fancy eco round. EG showing up huge. I mean, Giacomo now already 5-0-1 on the start. 2 orbs away from having that showstopper online. Look what they're doing. They're 5 stacking B. It's like they've kind of tried to download the way that PRX maneuvers round to round, how they change sides round to round. Okay, finally now. Okay, they're going to send Calm back to the other side. I think realizing that maybe เจแม่ง ส ยิ้ม เป ด้วย ย์เป็นซี่ระยะ be นั้น the ideal play. PRX is just going to spread the map a little bit here. มีสโมกบางอีก Forsaken on his own. Short, 2 showers, 2 hookah, and a push Meanwhile, out. this rush. โอ้ย Yeah. มันดันแล้ว Footsteps going to be noted. Something. Well, the spot 1 has that. The Smith can take it. Yeah, he needs to. Down to 10 The way HP. die He's hard. going to be gone as Divide falls to Boostio. So needs to rely on another kill or an assist to be able to try to get any kind of health back. They've got to clear this smoke. Calm just lurking forward. พร้อม You ยา know that Judge is โอ้ around. โหแล้วปืนพี่เอ๋ย They sense this. โอ้ไม่ชอบ Sky ชื่อ smoke นี้ comes เลย down. He pushes up into this one. Forsaken just Oh, on Jason. the edge. Pushes it Ui. away for a headshot. Flushes him เกือบโด out. นงูฉก Major play here for แล้วงู Forsaken. ตัวใหญ่ Anyone else goes down, continues to lurk in that position. That could be the round gone. Something now going to try to get all the way around through that เอ้า defender แต่เดมอน spawn. ก็หลัง Catch them by surprise. Jing up close, just on the opposite side of the wall. Managing to find one. สวย Continues to spray in. Will be able to find the second. Boost Something nowบอก it's ไม่ได้ all เล่น Demon 1. Mind Freak getting a bit of a read here. Swing under the corner, and he just can't quite get his head lined up. Mind Freak survives with 10 Something. HP. His PRX will get themselves on the board. Yeah, and I like what EG is showing here. Showing some pressure, showing some things that PRX has to respect going forward. Something that's going to be เก่ง in ทุ their กคนแล้ว mind. ผมเข้ามาถึงขนาดนี้ได้ Forsaken just barely getting the better of Calm here. I mean, if Calm had been turned another 10 degrees to his left, he might have ชอบ been ช็อต able แบ to บ take นี้ผมต้อง Forsaken จริง down, and this could be a เจอบ่อย really มาก round. Again, sometimes PRX just kind of, as brilliant as they are on the fly, as brilliant as they are kind of developing their own unique
strategy Oh, and me. methods. ไม่แน่ใจว่า Do ไม่ kind of น่าใช่ lose track of possibilities of situations. Habo. I think back to the first Hunter's Fury มัน from Kama on the มัน previous มี map. อยู่ Here, there, maybe not quite Gekko reading เก็ก the โก watch ไง play. เก็กโก เปาพับ After โล they ตัส got, ปะ smoked by a couple times in the round before, but ปีหนึ่งแล้วเหรอ Jing เก็กโกะ gonna น่าจะ be เป็น grabbing that orb again. Name of the game Why, for Paper X oftentimes get Jing ult. เฮ้ยเอาแล้วหมาไม่ดู Gets a good เล amount of ย information spotting too, and something unable to find the punish. Ethan will scurry away. Meantime, 3 players now inching their way forward, getting ready to Hey, attack yeah. on to short. Oh, หลบ look แฟ at ด his ทันเปล่า high หล low. บแฟดทันไหม Oh, yep. Shoulder spotted. Lear's going to come through. That does not catch on to Ethan. They will be able to gun him down. Nice pick, but that's just a solo player. 3 players here in response to the side of EG, ready to go on this A site. As rotations begin from the side of Demon 1 as well as โจ Ethan. กิโมเมียนติว เรามีนี่ดิ Additional pressure taken into the middle. Ends up getting gunned down as Khan will be able to find a second as well. Forsaken gone. The nade forward, Divide has to exit. Gets himself out of lamps, avoiding the damage. อ๋อมันช่วยแบบพอ Showstopper Wait. at the ready, should he feel that he needs it. And that was Spike. รู้ไหม Stranded in such a poor position. Challenge into the corner. Jogamo wins it out. Now on for the flawless, and they will find it. Yet another one Flawless. tucked under their belts. EG Oh, moving up well, 3-1. Some concerning things in that round for Paper X. Some great holds here from EG. That high-low setup there with Demon 1 is sort of pseudo-bait for Ethan to use the pop flash around the corner. I mean, you got to be careful with these Reynas. Playing on your own, it's so feast or famine. And I'd like to see something work with, especially Forsaken and some of the other players to kind of get some of that momentum, get that blood underneath him, get his confidence going. Because his aim already looks a little shaky to me. A lot of times he might at least ding up Ethan there on Ethan's jiggle มัน peak. บ้าไปแล้ว Instead, he just whips completely, and it's a delayed reaction as well. So, still though, going to be Spike on the other side. They're going to try to clear some space, make sure the Octagon here is empty of that brilliant util specialist defense. He has to back up. Trademark cleared, and now a lot of space being gained here by Paper X. Something that killed them sometimes on their defender side. On Ascent, giving up space, and oh my god, Demon Push up the One. challenge. It gets a little bit of damage across. Doesn't matter. Nothing that Ethan can't fix. Will come in. He'll get pushed back up to 100. ซีด It's just a quick little spot. Divine out grabbing the gun. Still 4 members now pushing out of Hookah. Wall coming up. It's going to cut off Demon 1, but he still continues to play forward. Ethan Ui, falling. that Looks for the failed. timing. Swing, but Forsaken turns Ui, back. To actually Oh, get that wow. covering Yeah. fire through. What the fuck เจสัน Only out bite as well going to be used. Ui, Commons trying to ui. spray out through เหมือนแบบ labs. ได้ยิ Forsaken นเสี swing ยง under the พว corner. ก Sui. Guns down นี่ too. ไง Gets himself a third Maleo. kill in the round. Now it's just Boostio left standing. Can you find แต่ถึง anything มุมเจสันเลยอะ to take this round น่าจะเป็นช็อตรีเฟก to at ยิง least ตาม make it เสียง a little bit more costly for the side of Paper X, given that they have not been able to build up too much cash? ผมแล้วที่เป็น The วัยรุ่นขนาด eliminations นี้ found would still be very strong here for the BG. พีกนึง Up ครับ looking for the time. Oh, no. Goes for the jump. Reset. กระโดดเฉย Helps bail out. ตกใจอะ Doesn't able to find it himself. It's going to be Paper X now เปลี่ยน bringing เมาส์ it ไหม back เปลี่ to ยนเมา within ส์ไหม one. พอเปลี่ยนเมาส์ก่อน I like the entry for the side of Paper Pero X. miente. Again, clearing that Yo space ya- to make sure they've got Hookah and Octagon to work Ey, with ey. this time. โคตร Forsaken just แล้วหันมาพอดี using เลย that cold to cut off that elbow angle, or if somebody's close to the B main door. รู้ได้ยังไง Really ว่า smart. หันมาตรงนั้น Spider Sense ทำงาน A little bit questionable from Questionable Forsaken. lineups. Landing on top of Covey rather than in front of it. Yeah, it was totally on purpose. Yeah. 3 times in a row. Early Molly just to try to stop any aggression, but as we can see, everybody's playing very far back on the side of Paper X. มันต้องยอมจ่ายไปแบบการเป็นเล็กรัดเลยเหรอ Back of that Trailblazer call here from Demon 1. They're rotating ผม heavily ก็ยอม at the จ่าย back of นะ that Trailblazer. ถ้ามัน I'm ลุยมาแบบมัน expecting เจ็บมากเลยไงแต่มันไม่ลุยหรอก sort of จะ basic ได้เบรก pushes มันสั here. ก A lot of ที teams use those ไม่ต้องจริงชอบมานั่งตรงนี้ เสี่ยวใช่ไหม lead into entrance แล้ว kind นี้ of ดิมัน info, มีอันติด especially ด้วยไอ้ยมันมี this สไน comp เปอร์ด้วย that Paper X has, and yeah, แต่เรามีแฟลช they're gonna dial it right up. มันแผนเดิม Oh my god, แต่ that มัน page โดนเนต Okay, there's the Cove. Actually has the setup this time. Something is dropping down. Orbital strikeอะไร up วะ over เนี่ the ย top. Juggernaut with the What the- rocket. Ui, Hit by one, but then Jing takes him down with a showstopper of his own. Ethan going to be stunned up here on the backside. The reckoning comes across. Busio pushing out from the backside. Managing to find Forsaken. Oi. Jing taken out. Answering Orbital now from Busio. Turns to the side to Bite. Oh. Finding the kill. เดี๋ยว ได้อยู่ได้อยู่ Cleared out. นัวชิบหาย Orbital shuts it down. Narrow margins. Hey, Demon come- cannot get the op shot through. A 2v2 as Ethan creeps his way forward into the swamp. Tips back, finds Mind Freak. And now Divide. All on his เดี๋ยวได้ lonesome. ไวกูอีกแล้ว Ethan calm on the opposite Oh, side. The may spike know, still may in know. his hand.
นกในสโมบิม Just take the teleporter. It looks like that's exactly what he's going to do. The timing on that flash, it just doesn't quite catch Ethan. He just steps back and up. Unbelievable. Flash into backside, doesn't get the confirmation, but footsteps should have been heard. He Oh, gets the yeah. timing swing calm. ก่อน Trying to get up on top of him, but now time is running low. ปัง 11 seconds, the time, the swing out. Divine cannot get it. Ethan with 3 here in the round will stop PRX from tying it up. The way that EG plays these 1vx's is so good. Yeah, they give away the เรียกคุยแล้ว ไม่โดนแฟดด้วยว่ะพี่ สโมกมันเหมือนแบบลดระยะการมองเห็นอะพวกแบบพวกรถพวกอะไรพวกนี้ก็ไม่ร้อง My God นี่คือแตกข้างหน้าเลยนะ แบบทิ่มปืนไปแล้วอ่ะนกอ่ะไม่ร้อง อืม มันล่นไม่ได้คือมันประชิดตัวแล้วไงเมื่อกี้ นกแบบทิมตาให้เรียบร้อย for PRX that this is the site that they're planning on using, because that Trailblazer is used to, okay, is there anybody playing front site elbow? No, okay. So then we can use our util for back site. Like you can see there, they have the Reckoning. There's a lot of other utility that's sent behind the tube to try to clear that, because they think that, you know, there's only going to be maybe a couple there potentially that might be able to catch them sleeping a little bit. มันไม่โป่ง But it does not fool EG in the slightest, so they're really well versed on the tendencies of PRX coming into this. And let's see what PRX is going to do to change things up. I'd like to see a little bit that Trailblazer used for misdirection. We saw some fake hits the last time we saw him on Vine. Oh เฮ้ย อุ้ยแล้วมัน Spotting each other. Defect, Spam man. across in case he's TPing up onto the high ground. จำติงสะบัดไปโดน Boostio เรื่อ as ง well. นี้ This is going to be a double stack. That Molly still held here from Boostio. Was looking to maybe use it for an early challenge or an early cutoff, but Demon One just steps up, managing to find both. Something and Mind Freak both now falling. Hell of a lot of their smokes taken away from them. A hell of a lot of that firepower now taken away. First on the rotate here is Jogamo. Nade at the ready to try to interrupt this plant. รอช็อตกัน He's also got a blast pack. He can blast He's got back a over. judge. He can absolutely do some damage with that one. Paint shells landing at the feet, but now gets Boy. knocked down. Jing swinging around through lamps, finding him. องศาเนี่ยของเจ้ามันแบบลงแหล่งจัด Flank นะ angles แต่ are มัน going to เล็ be งปะ difficult to deal with if the timing's good for EG. รู้เนี่ยมัน You can cut เดมอนอยู่ Forsaken นี่ down. You know, มันเช็คไม่เจอไม่ห้องน้ Going to be pinched. Very, very difficult. Plant. Still, look at EG is in PRX's head with these plants. You know, it's so difficult for them to get them comfortably. Demon One so lead. He's continuing to push up, finds himself a third in the round. เด Divide, มอน perhaps the next victim, but no. Catches the Hey. shoulder, Hey. takes him down. บางทีตะโกน Now into a 2v2. Guiding light Hey. through. Comp not getting spotted, but Forsaken catching Ethan up and Yeah. having Ooh, theแล้ว bullet. เหลืออีกคน The barrel พอดี now spotted. Comp with the frenzy. Comes up with the goods yet ำแม่ง again. สติกเกอร์เลย It doesn't matter what มึงอีกแล้วอ่ะ until you put in this guy's hands. มึงยังไม่ He เลิกตายเหรอวะ continues to win out to get these Red Bull clutches for his squad. EG now up 5 to 2. ไม่เห็นเลย And he's constantly coming from angles that PRX isn't expecting, that they're not thinking of, and that's what's losing them so many of these rounds. He's just so patient here. They don't expect two. They clear Demon One. They think surely we've dealt with the flanker. But Calm is always flanking. He is just on a permanent flank. And he's just, he knows it too. He is clutching. ท่าเดิมเลยเลยครู One of the most spectacular individual performances in terms of clutches I have seen in quite some time here from Calm. Guiding light out. Confirmation there from Ethan. This Demon One แต่ละช็อต holding forward. Lear comes in, tucks away behind the box for just a little brief moment. Spots him. Guns down something that's a slow field now out, and he wants to re-aggress up into เอา hookah. เลยเนี่ย He's looking for the target. Sees the corner divide. Gets himself a second. Jogamo TPing forward. The challenge coming in. Forsaken will get the kill, but the boom bot secures it. It's Demon One on a tear จับหม here. ดเลยว่ะ The Tour Force delivering. So now it's just Jing left standing in an impossible scenario. Spotted.
the days in. Some damage dealt. หลังมาแล้ว And Demon 1 creeping around the back, looking for that 4K. And I don't think he's going to be denied. It seems like Jing has no ก็ตะโกนมานะไอ้ฟิล์ม that they are encroaching on his position right now. They certainly are not. Well, it's going to be Calm getting the final kill here of the round. But still, ที่วันนี้ให้ very clean from the side of Evil Geniuses, who are now up by 4. The pressure certainly mounting on Paper X. จริงไม่ได้ยิง And ด้วย this off angle ถ้าไม่มีแมปที่แล้ว is huge, and then getting ahead of the โดนไปแล้ว cascade is something. And he gets taken out. Excuse me, แบบที่ Divide. เราเวอร์มาก It's เวอร์ just เกินไป great แล้วเวอร์ positioning แบบไม่หยุดไม่หย่อน from Demon 1. Period. End of story. And he's able to stay ahead of those smokes. Like kind of one of the things that can give Chambers a problem on Bind is the heavy amount. You know, most teams are running at least some kind of double controller, so it can give you some difficulty in finding some value out of those tour de forces if the smokes are placed properly. But he gets ahead of them, and yeah, it is a a thrifty round there for Paper X, but still. Oh. เหี้ย เกิน Trying to go on an เกิน unexpected ไป swing ช็อต to เนี้ย his เกินไป credit. จะลุยไฟมันยิง Swinging out off of your or on จะ top อะไร of ข your นาด own นั้นเดี๋ยวว่า team's ไม้ volley. His red is ใจเย็นๆก่อน watched. เพื่อน Mind Freak comes away with that kill ได้ for ยิงแล้วใจมันมา ใจมา Bustio doing that. Some other times, sometimes he'll just kind of try to push through short there. EG had that in their databanks, stored up and ready. Seekers, Bustio out in the Oh, I open. don't Done. think- Ôi, out in mà theว่ะ open. Too far back. โอ้แล้วโดดโคตรสวย Break that line of sight there with the truck, and now Jing ได้ยินปะ deep into enemy territory. สงสัยอยู่ Trying to get a catch here. Ethan swinging around, spots him. Has to maybe back away, gets the headshot. สวยมาก He'll try to make his exit, jog him out, Come on. arrow spotting him, clears him out. It's a shutdown, Boombot looking to just blast pack that one Oh. forward as he Ôi, gets ôi, the ôi. high. เกินไป โอ้แล้วเหลือไอ้หมอนี่อีกแล้วพี่ We've seen him เวลาเรามี3 เดี๋ยว I don't know if these 1v2s, แต่ but มันชอบมา a ในมุมที่แบบไม่ 1v3 มีคน เอาหน่อยเอาหน่อยคัดโชว์หน่อยพี่3 คน would have to start with Mind Freak. That Molly's still in the back รอ pocket. ตัดว่ะ Hasn't sent it yet. Seems like Calm. มึงไม่ได้ฆ่ากูหรอก Just gonna look to play this out patiently, try to take some additional weapons ผ away ม from ว่า Paper X. ไมฟีมีสิทธิ์โดนนะเบิกอีกคิวห Mind นึง Freak. เอ้ยสง Kind of สัยหน่อย expecting this. Oh, นี่ two Ui. quick kills, but so much time has gone by. He can't try to play for the round win. TP out, Forsaken. They're looking for the catch. Footsteps should be heard on either side. As the swing Ini gets ready to kebetulan come sulit ya, in, karena and it's gonna be langsung Cobb. ya. Still comes Oh. up with 3. He My still takes the God. guns away from them. มันเอาหมดแบบเลย โอ้ โหแล้ว my การ I เงิน mean, sure, การ as เงิน Paper X, you หนั get ก a จัด round on the board. จะเป็นเลย And hopefully they can my keep god that in their minds, keep their mental steady. But the end of that round is a disaster. เป็นเป I เล็ก mean, เวียด dropping คง all ไม่ those ทัน guns. เลย Now they're on the precipice of being broken economically. They เดี๋ย can ว only get แล้ว 4 rifles and a bulldog here. They can't. แล้วมันเดินมาตรงๆด้วยที่มันวันเนี่ย They can't เหี้ย get มัน fully วะ into this. Yeah, Jing's one away from the showstopper. You're one away from the secrets for Mind Freak. Com's one away from the Viper's Pit. One away from the showstopper as well for Jogamo. And that's a painful round for Paper Rex. SK ลอตซี่ Heavy stack now outside of B. Double push up here in towards Hookah. Mind Freak left lingering. Watching over towards Shower to see if anyone goes on a little bit of an extended excursion. As Trailblazer will spot him out. Forsaken jiggling on the corner. Comes away unpunished. And this opens up space here Thing. for Demon 1 to potentially make a quick flank maneuver if this is going to be a short A hit from the side of Paper Rex. The trademark is there as well to kind of give him a little bit of extra timing. Forsaken trying to sell. Oh, trying to go for this fake, but Ui. Jogamo gets up in front of it, and now he knows that there's no reinforcements here on the back end of this. He's swinging all the way around. TP back across. Ping's coming down. Jogamo spotted. Yeah, Finds okay. that kill. A huge one here, but still 2 members present on the site. Is Ethan tucked away into the cubby? Something does not check for it. The swing down. Jing manages to clear him out. A 3v3. The spike can be planted. No ults to try and dissuade this one here. Calm nearly with the Mad. Carries his way through the อะไร spot. วะเนี่ย Jing comes away ตัว with ไม่ a ดี kill. Bustio gonna be down. ได้วินนี้ได้ Calm down in a 2v3. Showstopper now for Winnie, Jing Winnie, as well. จะเหลือไอ้คอมนะ They know he's there. ติ๊กแล้วว่ายุงนี้ เหลือคอมกับเดมอนด้วยดิ Wipe to try to flush him out. Still Keep him back. looking for it. Why? Down swing comes Why? in. Why, Demon why, one why? now. Brings it back into a 1v1. Why? Divide เฮ้ยเสียว gets the win. เหี้ยแต่ละวิน And นี่ up แม่ง right is ไม่เหลือ Bulldog, ใคร but ไม่เหลือ again, ไอ้2ตัวนี้ด้วยนะ so much damage done here to the side of Paper Rex, who are just trying เสียวว่ะ desperately to hold on to whatever cash they can get. No doubt. Something กู I ไม่ได้ mean, ยิง even เลย though Paper Rex is getting wins, EG is making them
fight tooth and nail บุก for เท่าไหร่ it. ต้อง Top ต้อ to งแตะ bottom here. 6เลยนะครับ I mean, a decent entry. ไม่งั้น Mind ลำบาก Freak able to get into that cubby, but that trade there for Jing ก็ไวเอา puts Divide in a really difficult position. As great as Divide has been all year with these clutches, with these key moments แล้ for วปืน Paper บูลด็อก Rex. ด้วยเมื่อกี้ Right now, I เป็น don't เสียเปรี want ย to บ give, if I'm Paper Rex, EG any opportunities to clutch because they are feeling it. They're feeling that confidence. ไอ้โหพอสเลยคุณหนาวเลย นั่งดูอยู่ อากาศอุ่นๆคุณหนาวเหน็บเลยทีนี้จริงบอกไม่ได้เล่นได้ตัวมันเป็นตัวมงครับมันอาจจะได้เล่นตอนกันก็ได้ดูเกม3หน่อย something Approach this. If they're just going to try for a quick hit off the rip, try for the double satchel into the showstopper. But you do have a lot of ability to sort of clear that pit potentially. You have the orbital strike, you have the showstopper to really make Com's life miserable if he pops that pit. And they want to try to pressure it. But I see a lot of them stacked up towards short A, something on his own to try to contain B long. Flashed to check him, and now he's going to go back. And there comes that Trailblazer again, and immediately the rotations are out from EG. All right, dog is spotted. The rush forward. Oi, Jing, no team. showstopper around the back. Oi, Yes, man. takes that Boostio, Demon Sung One vậy. swings forward, Lông trying to lành catch them off guard once Lông again. lành But đấy. Divide does come away with Bông the kill. bông, ni à. Judge in hand. Ờ. Jing gets rid of Jogamo. Oh, going by across, still tries What? to challenge forward. Ui, Does he mạnh pull chạy the rồi. damage No, in? what With the stinger, will find it, and now he can go ahead and recover that judge for his own purposes. จัด อ้าวเรียบ It's ร้อ a ย bit ambitious there, Jing. เปลี่ยนปืนแล้ว เอ้ยไปไหนอ่ะ I think it should be เอาไปเซฟไง done and dusted. ตาหน้า ไม่น่าเซฟนะครับบอก Paper เลย Rex at นี่มัน this อ้อมอีก point. แล้วมันจะเอาเพลง The แล้ว ghost is เฮ้ยมันเป็นมุม stinger. มุมอะไรของมันอีกแล้ววะ See if น่ะ he can get anything out of it. I think that's the You're part out of of King heat. He says, all right, I'll just use that in the next round when I drop the pit. ไม่น่าอีกแล้วเหรอ ใช่ Let's see if he can do anything at all. Divide knows that he's All going to be right, holding man. on that right side. Flash across. The Oh, one my tap. นี่ไง นี่ Something. Actually playing around the back and something's Something. not going to be ready for this. Vandal in Yeah, hand. A kill on Yeah, Divide. man. Another triple kill for Hello. Calm. Just continuing to put up numbers. Mày, Forsaken will be Cái able sản to lộc get out mày with theต่อ slight ไป big tag. Mind Freak as well. Holding way back. He wanted nothing to do with this. Paper X will be able to lock in 5. ไม่ยิงไป15เลยพี่ I ส mean, กอร์เหมือนโซวา Calm เลย is ego challenging. คอมแม่งมันอยู่คนเดียวเลย So นี่ one of ข the นาด best โดน duels ลิฟ we ต์ธ have นู in ไปแล้วนะ Pacific and making him look smart. It's absolutely มันได้พิษมาแทน incredible. เนี่ยพี่ Just devastating the way that he's reading the map, the way that he is engaged with his aim. Pinpoint accurate. Now coming into this, Paper Rex, a chance to make this an even half, a 6-6. Still thoseอยากเห็น Seekers, somethingเล่น still เจ็บ that ว่ะ orbital strike online หม่งหม่งไม่ห to ยุด help เลย potentially ซัมติง deal with that Viper's pit, but Jogamo's got the ไม่ได้ยิงเลยดีกว่า showstopper. It is going to be the Shower's pit, กูเราซื้อ covering ถูก most ไซ of the ส์ไป site เล็ก here for Calm. But it's a hookah push. Demon 1 going to be watching it. Just ส่วนพอ Vandal. เจอระดับอย่างนี้เลนหน้ามันยากปะ As well as มัน even เดิน the แบบเป็น oh, line and hold the line. ก้อน They เนื้อไปเปิ shall. ดอะ ซัมติงแม่งตาย Demon แล้ว One shuts down both entries. Orbital strike now trying to force him out into an off angle, but he just manages to Demon. spot the gun barrel and takes that Forsaken for a third. Divine Đâu and Mind Freak 75 set ได้อยู่ packing. And their options, the few that they have, are absolutely tragic. But the timing's all off here for Paper Rex. First of all, you got two people peeking ahead of their smokes, maybe trying to see if they can catch Demon 1 off guard, but they're not expecting that angle. And then the delayed orbital strike, it gives Demon 1 too much time to rotate. A 2v5. เติมสมอ Try ง to tie this up at 6-6. Otherwise, EG going to be out in front. And even if they can get the spike down, even if they can get rid of these two players, which right now it feels like they can, as Boostio will just shut down Divide. That showstopper would still be available. But no, Boostio will find himself a second. It's yet another Prime Gaming flawless That's ยา here. กเลยสถานการณ์แบบนี้ ไม่เป็นไรแอสเซนต์จำไม่ได้เหรอที่มันโดนทุบไปอ่ะ แล้วพอสลับฝั่งมาแม่งซัดเลยเปเปอร์เล็กอ่ะ โดนฟุตไปอะ พูดแม่งแบบว่ากดยับเลยจำได้ว่าแอสเซนต์อ่ะ เออ สลับฝั่งมาบุกไม่หยุดเลยเปเปอร์เล็กอ่ะ เล็ก บอก แต่ก็ยังไม่มีพอสจากอเล็กปะ พอไปแล้ว อืม
อันที่สองครับผม ถ้าแพ้ลงสายล่างแล้ว คอมแม่งลั่นเกินวะเนี่ย ถ้าเกิดมองภาพไปที่คอมไม่ลั่นมันก็ยังพอแบบ ใช่ ปกติคอมมันไม่ขนาดนี้จริงๆนะ ปกติจะเป็นเดมอนวันมากกว่าแบบลั่น ใช่ สลับกันลั่น มันลั่นแบบ อันนี้คือร่างทองไม่รู้จะทองยังไงแล้วอะ ที่มัน ร่างทองขอบลุงอะเนี่ย สเปรย์เฟนซี่ยังไงวะเมื่อกี้ นั่นน่ะสิพี่ ระยะนั้นด้วยนะ แม่งลั่นแล้วแม่งมีโชคด้วย บางช็อตแม่งก็ลัคกี้นะ ได้สุดได้ ดันกัน นี่ขนาดจ่าเอาให้อย่างเยอะเลยนะเนี่ย เปิดไม่หยุดเลยอ่ะ ดูดิ จ่าจริง หน้ามันโคตรใกล้กับจอเดมอนวัน ถึงว่าเวลาตอนนั้นแม่งที่มันโดนใครยิงก็สะดุ้งนี้ โดนเจสันยิงสไนป์ยิงกูไปซะแล้วทหาร Send it right back. Thank you very much, guys. As yes, pressure mounting here. PRX Let's go, find let's go, themselves now at a PRX, let's disadvantage go. going มาแล้ว into something the ไป second half of their Mac pick ตอนหายใจมาแล้วเมื่อกี้ Need to be able to run this back, take it all ทำ the ได้ way to ทำได้ pro if they want to be moving forward into that grand final. But right now, given the pace, given the Go, go, performance that go. we've been seeing from Demon One, stepping up compared to that first map from Com, who's been so ดูดิมันยิง consistent, ไฟรอเลย feels กลัว like โดนดัน EG นี่ might นี่ just ก็ be poised เล็งไฟรอ to เลย take them out. Absolutely. I mean, with the way that EG is playing right now, Mind Freak Hey. playing with fire. Demon One comes Oh away my with two God. quick taps. The Ooh, spray on เฮ้ the ย close. โอ้ He is โห here to shut เฮ้ย this เฮ้ยเฮ้ย down. เกินไป Oh, เปล่า third kill now. เฮ้ย He Good, continues his good. reign of terror. Demon One has Money. arrived. And crowd wants the ace already. 2 more to go. PRX. มันคือการปลุก see ปี if they ศา can จ get something ปีศา online จ here. ร้ายอย่าง Dubai นั้น as น่ะ well, นะ right behind him, but ไปไอ้เนี่ย 1 and 10 ใน for ทวิตเตอร์ something. ร้องอยู่ไง So really struggling so เอามัน far. เอาอีก Full flash into the corner, something. Still trying to creep forward, but it's going to be Jogamo taking it away, so no chanceระยะ at นี้ that นะ ace. เป็นซี่ Might อะ be able นะ to find the punish, but it's going to be as good as it could possibly get. ยิงอีกยิงอีก ยิงอี Demon กย้อน One ไว้ will move up 4 kills in that round to try to fast track a tour de force, and Evil Geniuses will close out another pistol round win. 2 pistols now. Fine. PRX gonna have to dial up something crazy. We're gonna go for a force buy is my ปี question. ศาจแล้ว Probably not, it looks like. Not quite enough money, not enough damage. คลิกเรือเลย มันกดอะไรวะ Full armor มึงอะไร to เนี่ย back it up. โอ้โห เล็ก The firepower here as they look to put some pressure on Hookah, but look at this. It's a stack. เล่นสมกับรับบทตัวร้ายจริง Waiting right there. It's everyone. It's all 5. Oh, it's all 5. All 5 players from PRX sat here in Hookah, waiting to see if that push-up's going to come through. But you could see EG, they say, we know how you like to play when you're in these positions. You like to stay grouped up. You like to try to catch us by กีฬา surprise. เบสไปเนี่ย And oftentimes go for some form of rush play. This time, they're not having ระเบิด it. ลงแหล่งนี่ But ที่นี่ EG, do they get เฮ้ a ย sense of this? You can see เฮ้ย they don't really want to peek out over here towards Hookah. So PRX, they start to go on the hunt, holding here on the corner. Ethan going to be good for 1. Boost here with the covering fire. The Guardian comes away with another one. Com swings in, finds 2, cannot get 3. It's all in Dubai. It's the clear out. The boom bot that distracted Oh the my มา guy. ดิ ๆคุ้มอยู่ Honestly, I think more kills than we might have expected for PRX to walk away with, but it's still มันไม่ได้เก็บปืน Geniuses ไอ้ now นั่นมาเหรอ moving up 9 to 5. And Yeah, the 1-1. Roomba getting in on it today. He's gotten a couple kills as well. It just a really good hold here from EG. I mean, a lot of their early rounds have been spreading the map on their attacker side, kind of just looking to Yeah. see
เฮ้ยไอ้คอม what their ไม่ยิง opponents are going to do. They did this against Foot, especially Comment early lan, on lan their attacker mạc. side, where they really spread the map. หรือว่าไปเล็กถึงเวลาละ And then went to the other side of ที่ the ต้อง map. ปลุก So อาวุธ they're หลับไหล really มาใช้ cagey, งาน really coy on their attacker side, making it very, very difficult. Looks like they might go มัน for เป็น a fast hit. The ซิ last กู man แร to ง Rand U-Haul. Gonna be ต้อง under ปลุก the เก็บโคตรซิกูแรงมาแล้ววะ judge. ถ้ามันไม่ได้ทำผิดก Holding ฎ up มัน on the front line one. Jogamo Oi. able to just go ahead and shut him down. However, โอ้โหมันพลิก looks อะไร for วะเนี่ย Jing as the paint shell going to be sent through, and it forces him back into the front once again. But Forsaken will strike กลั him บกู down. Wave set up, comp low, spike Why? planted, but Boostio taken Không down được as soon ha. as that spike gets on the floor. รับบทตัวร้ายให้ดูคลิน Living เนี่ย up to the name thus far. How demonic can he get here in this round to try to drag it back to get that bonus conversion? เฮ้ยหลับเหรอ They'll just stick to the fuse. Yeah, you know. And Ow. in the end, Palm will have to go down. เอ้า ไม่ฟีกบอกเอ้าอยู่เหรอ Fairly clean and very necessary for PRX. And we'll pick up that round, but there's still more work to be done. And I love the way Forsaken plays this round on this harbor. He โอบีจำมีเล็กทองได้ไหมที่พิธีกัน3 คนน่ะ สกอร์ไม่ซ้ำมันสักคนเลยแต่ไม่มีคนไทยที2-0 มันมีอยู่แค่ ไฟมันดับไฟ ในราย ไม่ การ เลยใช้ไฟจอคอมแบบนิดเนี่ยดูแบบ พร้อมนอน อยู่ที่เดียว and able to find a follow-up ไม่ kill. ตรงสัก Really คน make sure เอ้ยแต่ยังไม่จบ EG ยัง is ไม่จบ not able to find any ทำไมเดมอน extra มันถึง damage. เป็นตัวร้ายในทัวร์ Now พี่ we're getting a little aggressive out of long Hey, B. team Boostio,เลย that was so close. อ๋อใช่เหรอ เพราะมัน จี มัน เหรอ ซ้ำศพด้วยมันเวลาสัมภาษณ์มันก็แบบค่อนข้างเอกสีบ Just อะ backing เออ away. ถ้าแบบแรง คลิน หน่อย คลิน Things about to happen here. Into Hookah. Jogamo ปากแซบ spraying ปากแซ through. บ Just make his exit. แซ่บทุกคน Stays welcome here. Smoke comes down. Jing holding wide outside ซ้ำ shower. มันรับบทหรือแปลว่าอันนั้นนะ This is a Watching on this extremity. huge battle. สีสัน Just นะ taking this one step at a time. Swings forward. Looking for Jing. Jing's able to ไม่เท่าไหร่ land ทำเลยดิ เอา ไม่ คืน ไม่ เอาคืน เปเปอร์เล็กมันเป็นทีมด้านรักอยู่แล้ว home now. Forsaken just trying to get himself across the ทีมภาพเมื่อกี้ถ้าเป็นน้องพีเป็นไงเอฟ ย่อแล้วเฮีย ไอ้เหี้ยหมดแม็กอะยิงจนหมดแม็กแล้วก็เอาปืนมันไปซ้ำหมดแม็กอะ Spot to make sure they hadn't pushed out. Oh, เอา Forsaken. เฮ้ยเฮ้ยมัน เฮ้ย ทำ เอาดิ Huge catches him with paint gel in hand. Gets the follow up on the Busio. Something no way. นี่แหละ เออเอาดิ Back and twists it. Ethan will fall. Calm Mày as good as bang. he's been. I think a 1v5 ace clutch might just be a bridge too far. But there's the start. He finds เหลือไอ้ the นี่ first อีกแล้ว hit. อ๋อ Mind ไม่เป็นไร break. หลายกระบอก Absolutely not. Does not give him that second step. PRX will string 2 rounds together now. 2 rounds แน่ separating. 9-7. Just ที่บอก a ว่า classic เหล่า Pacific อยู่นะ moment here. something. Knife in the back. Loosen up. You'll love to see it. And those are the momentum changers. We saw this so much in our region, ขอ Achilles, อนุญาต where เหล่า you get one knife. คะแนน and นี้ it ถือ was ว่า just บวก like 10 flipped on that team, and they were able to just start playing with so much more confidence and so much more aggression. ถ้าเหล่าเดมอน Is ได้ that นี่จะ going to be the มัน moment กว่า here นี้ for PRX? Of course, available for Demon 1, and immediately looking to see if he can catch somebody peeking out along B. It was a knife that got EG to the international competitions to begin with. We'll see if it could be their undoing. PRX can run things back here on Vine. Gun here. Or just going to be snatched up. จะควัก Jogamo. บาซูก้าแล้ว Okay, take this weapon. I've got a ไอ้นี่เลย showstopper. นี่หว่าเดี๋ยวกระโดดเข้าไปเปิดให้ Trailblazer to check forward. Made the check close. Jogamo bouncing up. Doesn't get to see anything, but now will spot him. Sends it. Divide. Oh. Taken out. Now he can grab that gun, but no. Jing counter swings from the back of Hookah. Finds the elimination. Mind free Ni lurking nghe. within the smoke. Ni nghe. Mind Boostio. Stun up into the Ni corner. nghe. Ethan dead. Ni nghe,แล้วคุณ ก็มาดิครับ Cleanup แล้ว coming คุณ in. โดน Now ผม it's ไง all in this tour de force. เดมอน The มา first เดมอน shot กู whipping. เดมอน Flops over the head. นี่ Hunter tries to line it up. Cannot get it done. พอสกิลเฮ้ยเดี๋ยวด้วยเฮีย เปลี่ยนปืนแล้วต่อเลย ไอ้เฮียเมื่อกี้ผู้สาวชมว่าทีมน่ารักเจสันทั้งเอา But this is wow. just a Man, you great round เดือ here ดจัด from ๆบอกเลย PRX. ตอนนี้ Even though they lose Divide early, kind of hidden in some tricky spots that catch EG a จ่า bit บอก off กูต่อย guard. คืน I was a little bit worried for PRX. I thought EG might have had a decent read here. There was no movement, there was no rotation from PRX, so if that hit, could have worked. Cleared a little bit more space, but Forsaken aware of Comms Lurk, now trying to take control of Short A, but with that toxic screen there, doesn't feel like he's going to be แหย่ comfortable. งละเดมอนแหย่งแล้วไปดูไกลๆแล้วเนี่ยรอบที่แล้วแบบแหลมไปหน่อย There is not. One tap, So now one you're tap. โอ้ really เดมอนแทบไปรอบที่ the โอ้ showers. โห Jing หลังที่กำแพง playing เลย in position. Forced Divide
Mind Freak under a little bit of pressure here shortly. Smoke going to come down by a little bit of time. And Devi waiting for those flashes to come back up to check long B. And let's see if EG wants to try to capitalize on the timing here. Mind Freak can still buy a hell of a lot of time for them. One more เสียทรง strike นิดหน่อย smoke. He has that molly. He's got the ult เป็น as เมื่อเราเสีย well. ทรงนิดหน่อยต้องถอย Trying to deny the plan, but yeah, he's just gonna send the molly now, trying to stop anybody from jumping out of hookah. Creep up continues. Dogmo right on the edge of the window. There. Pinks trying to set up for the nade. Send it in towards backside. Orbital strike. มันมาคนเดียว Advance there from Garden. Taking over, swinging in. Managing to find one. McComb comes up with two. Another hefty start from him as Jing tries to get in behind. Gets the dig. เอาดิ Finish the job. ทะลุยัง Going to ตาย 3v3. The TP across. อร่อยเลย เชี่ย Shot takes it as miss. Sends out the leer. Backs away towards short. เมม Sees the gun barrel. The swing in. อะไร Boostio now in the back of sight. บูซิโอบอกอ่ะ Something's running for him. He's hungry. But it's going to be Mind Freak. เออ You can see that they're starting to get fired up now. Tied at 9-9. มัน And now we're seeing a pivotal piece of the puzzle for Paper Rex. Is that op or something? And once he gets มีการแบบ rolling นึก with ขึ้น this, ได้นะ once he อ้าว gets these ไอ้ยัง dismisses ตายอย่างนี้นี่หว่า online, you can see he can work these angles so well on the outside of showers. We've seen this before. We saw this in the Pacific Finals where he gave DRX fits around that corner. หัวร้อน Now he's going to be doing it again. โดนมากมึงหัวร้อน EG Calm still very good, still very strong with those openers into hookah. Really Buff- just throwing everything buff- he's got. What just an unbelievable performance he's had here so far today. แล้วมันเป็นอะไรมันเป็นเหล็กที่ต้องโดนนะ อยากให้ดาไวลุกขึ้นมาย่อจริงๆด้วยแล้วย่อกลางเวทีสควอตแม่งเลยแล้วกัน อ่ะเริ่มขำไม่ออกแล้ว ครับ นิ่งเลยเริ่มขำไม่ออกเริ่มขำไม่ออกแล้ว รอบที่แล้วโดนใครวะผมจำไม่ได้แต่วีโดนอยู่ มีแต่คนบันไส้เหรอวะ คนนครผมไอ้คนละเกม Go to Pearl, you're going to see that. เมื่อกี้แบบว่าเจสันแม่งของพีเข้าสิงแน่เลย Got to get there first because แต่ right ว่า now ตัวเอง EG ตาย is แล้ว still แบบ in เฮ้ยไปย่อมนี้ซัมติงโย quite strongly forsaken with the judge. ไอ้สัส Madman. Getting tucked in the corner here. แล้วคุณเฮ้าหรือเปล่าดูดิ มุมแม่งแบบไม่ได้ยิงไม่โดนนี่คือแบบ Okay. เดี๋ยวจะพลาดนี่วิกฤตอยู่นะ It's Forsaken just in โอ้แม่ง an awkward position. Stuck between the Hwan. Viper's wall and a Sky Smoke. ดูเจสันดิ Underneath the box. เจสันมันจะ Watch, เจอแหล่ง there's แล้ว gonna be that pressure around here by Hookah. Flash not spotting anything. Swing onto the corner. Doesn't confirm. Hey! the kill. Hey! Finally Hey, swings Jason. back to go ahead and take him out. TP out to safety. Forsaken continues to ดี advance. นะมึง towards กลับบ้านไป the ก่อนเมื่อ core, กี้ but now everybody pivoting over here towards this B Good, side. man. There's just two players lurking. Divide Yo, and yo, Mind yo. Freak to try to slow this one up. Do they expect Divide and guard? And the answer is gonna be yes, but he still comes up with three. What is that ไม่ย่อ spray? ไม่ย่อ Finds Calm, the creep board, identifies Forsaken's ยิง position. ยิงเปล่ายิงเปล่าเฮ้ยนันเตอร์ยิง That kill, but Jim, the judge recovered. แล้วเหลือเดมอนสุดท้ายด้วยรอ นี่ Under bullets, but มา it's แล้ว not มา free. แล้วมาแล้ว ปีนก่อนปีนก่อน On theมาแล้ว prowl มาแล้ว gets him. เอ้ยน้องจริงน่ารักน้องจริงไม่ Now ทำหรอก take the lead once again off the double digits. ของจริงไม่เอาอ่ะ Divide now having a great เจสัน map. น่าจะสั่งเฮ้ยมึงขึ้นมึง Struggles ขึ้ on น the ทำตรง set. นี้  16-14 now. A lot of เดี๋ยว those เขาต่อยกูจะไป heavy hitters for Paper Rex really starting to come online now. Divide, Forsaken, Jing, Mind Freak, and even Well, we something need that starting to on get that into the also. action. And you can see that EG's identifying this Showers operator early and avoiding it. But now it's shifting over to the long B side. ปรับซ้ำศพ Instead, it's going to be ตั้งแต่ซ้ำศพ a watch. เฮียอะไรก็แย่ลงเรื่อย They can get a couple rounds here on their defender side for Paper Rex, and now something trying to gain a lot of space. Saw the elbow. On the prowl. ๆนี่ไงทำเป็นโดด Spotting him on the first ไอ้ kill. แตก ขี้สงสัย เดี๋ยวนะเฮ้ยยิงเสร็จบายบายด้วยเย้ Looks like they're still going to be anticipating some pressure coming out here Said from bang bong Waffles. with bye-byeด้วย It's everybody shipping forward now in towards Hookah. Seeker's going to be let loose to buy. Just looking to try to spot. แล้วเป็นล้านอ่ะ Flash up.
แล้วแฟนเบรกสวย Layering in this util to try and delay. Jogable goes เฮ้ยไม่ได้ on top of Divine again. Lines him up. เฮ้ยอะไรเฮ้ย Once more. มาแล้วนะ Mind Freak arrives. Over towards CT. Guns him Ui, down. không. Now it's all on calm. ไม่คม The spike still stranded, however. ทำมาเป็น พูดมันลาก Push ทัน up. ได้ Jing ไง gets วะ himself into the smoke. Shorty in hand goes โอ้ยไหนเดมอนวันอยู่ไหน หาศพ มันจำศพไม่ได้แล้วอยู่ The เนี่ย change in Yes, so position bad. catches EG off guard just enough. Steel kind of expecting that maybe someone would be pushing that ดูนะ angle. พอยิงเสร็จแม่งโบ Just กมือไปเลยนะ overcommits to the jump. เกียนสัตว์อะ And something punishes it. เอาไว้เยี่ยม And then immediately ตัด great หัว recognition by something. Knowing has to watch his back. Let the do his thing up front. Then you can go back. If nobody's pushing you from that angle, you can hold it onto that Man, entrance you- into the B site มึงเริ่ม with that ก่อนนะ operator. So really good stuff here. เดี๋ยวจบเกมนี้พี่บีไปนอนเหรอ Now stingers abound. ไม่เดี๋ยวจบคู่นี้ดิ อ๋อ ไม่ได้ดู One มา with ติก that headhunter. Still ติกเช้าไปว่ะ catching something with just a splash of that snake bite. โอ้โหตีสี่ Try to force him off the angle. Even one, the only one playing out in that positions. Something going to be spotted. They actually send the orbital strike to try to take him down, but he's ทำไม already อยู่ made ทำไม his อยู่ exit. Sprays through Ching. เอ้า Rachel's into showstopper. Comes up with Oh, 10. yeah. Divine gets calm as well. Ethan trading one back. As Jing set up into the corner, swings back through, finds one. The up from Demon เฮ้ย One. เหลา Now he finds himself in a 1v3. ไม่ได้ไม่ได้เล่น PRX looking to get themselves up to อื map มดู point. ซัมติงดิซัมติงล่า They're hunting him down. They want to get this op out of his เป็นไหม hands. น้อง Certainly do, but looks like Demon One quite ready for Yeah. doesn't I fully got it check in. the angle. โอ้ยโอ้ย Something. โอ้ยโอ้ย โยโย่ Some of his own medicine. It's now map point here for PRX. EG Nên sạ chày. back 3 consecutive rounds to take us into OT. ทำเขาก่อนเลย Look at that streak ไม่ไหวแล้ว of ก่อนร้อน win จัด PRX. ยัด The คนหัว momentum อีก has รอบ been in their hands. นี่ไงเจอส่งเขาหลามไปตั้ม It's a gorgeous shutdown from Jing. And this has been the story of this comp. A lot of times it's actually, you know, you look at it and you think, Reyna, Raze, double Đòi duelist, vui it mà. might be better on the attacker side. A lot of times it's actually better on the defender side. Mày đúng. Against Hơi Terrex, the lạc last couple rồi, times mới they đúng rồi. played Bind, it Bằng was thịt luôn. always better on the defender side. With this Reyna, Raze, Just Harvard relax. combo to buy, going to be forced back. Right again. He's actually looking to play in front of this sky smoke. Oh, Maybe lên ngon. fake it. Hay Yeah. à. สวย Swings in. นี่ไง Divine เจอ shuts จัด it รี down. แลกกู ขอย้ายมองไปที่แมป3เลยละกัน Hacking back over towards A. Some rotations off here. You see Jing making his way towards B, but it looks like the call is going to be coming through. Something says, I've got this angle covered. I've got the operator for hookah. Go reinforce A. ว่าเป๊ปเป๊ปน่าจะหาเฮฮาอยู่ว่า Stun in. ดูแล้วทราบตัว Push ผู้เล่น forward. นี่มันเดินมัน What is this gap for Jing? เออเอาดิ อยากจะได้มากๆไง มันเดินแบบ W มันstanding. หมดไหม เฮียมี PRX มีตัว look ตาย to ตัวแท push น us into a map 3 in flawless อยากจะได้ fashion. มาก คอมมันในนี่ป่าวะปุ่ม W ค้างแล้วเมื่อกี้ ใช่ใช่เพราะมันโดนหมากัดไง มันจะวิ่ง Clear ไปซ้ำไง forward. Ethan wisely not spraying. pot, in take to pot, reveal his position. คีย์บอร์ดกลาง Now, what do you even do in this scenario? เอาไอ้ช็อตตี้นรก Shorty waiting for you on the opposite ซ้า side ย of the wall. แตกแล้วอี Swing สา back น over to Gup. Oop. Goes on the corner. Mind Freak holding up from heaven. The push comes in. Ethan will shut that down. The flow is not going to be found. โอ้โหดูทาง So ซ้าย much ดิ work เฮีย to อะไร be วะเนี่ย done. The flash in. Jing swings. Oi. Ethan gets the Oi. challenge. Finds himself a Yeah, third. yeah, yeah. Suddenly have they overstepped. But with 6 HP, it's just Tao not đâu, quiteผมเอง enough. 13 to 9. PRX มัน ตั้งแต่วินที่ย่อวินที่ซ้ำศพ ยังไม่แม่งเสียหมดเลยนะเว้ยนะ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ไอ้เหี้ยโค้ชบอกเฮ้ยมึงอย่าทำอีกนะเว้ยไอ้เหี้ยแล้วมึงเอาชนะง่ายแล้ว กูเซียวนิ่งเลย ไอ้เหี้ยคอร้อนเลยสัตว์ ใครอยู่ก็อยู่ เหี้ยเหงื่อแตกเลยสัตว์เราหน้า มึงจะย่อกันแต่มึงจะซ้ำต้นเชี่ยอะไรวะ เก่าเขาไปข้างล่างเฮ้ยข้างหลังมึงอย่าไปซ้ำมันนะให้เล่นให้จบก่อน ๆปลูกปีศาจว่ะ เอ้ยมึงมันจัดไอ้ดันต่อไป something jet ด้วยเนี่ยเจ็ดกับ ย่อ โจ๊ก นักมึงทำไมมันซ้ำเราใช่ปะ มันไม่ผิดกฎเหรอพี่โอบิ มันจริงๆมันผิดเว้ยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันวะมันปล่อยแล้วเหรอ อาจจะแบบว่าอารมณ์มาหลวยไม่ก็ไม่ได้เขียนกฎไว้ปะ เขียนมันมีห้ามทีแบ็ค ห้ามแบบยิงศพหรืออะไรอย่างเงี้ยไลออดมันเข่งจะตายขนาดในเกมเขายังไม่ให้เปิดเลือดเลย ปิดเลือด อันนี้มันโดน อันนี้มันโดนเปิดก่อน เออ
ก็ต้องเอาสักหน่อย ใครจะอดใจไหวอ่ะ ดีไม่แน่มันอาจจะเปลี่ยนกฎว่าแชมเปี้ยนอะไรเงี้ยเห็นว่าแม่งเป็นสีสันนี่ เขาต่อยมาเราก็ต้องต่อยกลับดิ เออ เราไม่ยอมโดนต่อยเขา ยอมนิ่งทำไมวะ เออ แต่มันจัด แต่ย่อมา ชีวิตก็เปลี่ยนไป จริง ไอ้เหี้ยังคนละภาพเลย เหมือนแม่งไอดอลอยู่ดีพอโดนย่อโอ้ยกราฟดีดไอ้สัสความ ตอน โห แร ด กเอ็นหลังเล่นไอ้พอย่อไปเอ็นนั่งหลังตรง เจอกู แล้วละแม่งเบ้งบุกไม่เข้าเลยนะเจอช่องแชทอังเกียน NA เท่ากับ no achievement ชิบหาย นอตอเมริกา มันจัด กี่ทีมแล้ว ก่อนหน้านี้ผมจำไม่ผิดเปเปอร์เล็กก็โดนย่อมาเหมือนกันไหมโดนทีมเลยไม่เลยจำไม่ได้ อ๋อโดนลาวเอาเวลาโดนลาวเหมือนกัน ใครวะที่มันยิงศพครับเลสป่ะโดนลาวด้วย โดนลาวด้วย โดนครูอีก แม่งโดนทุกคน โดนครูด้วยพี่แม่งโดนทุกทีมเลยโดนซ้ำศพ พี่เอ้ยขอรหัสทีเอสอีกรอบนึงได้ไหมครับ ได้เลย คนโดนแม่งก็เป็นน้องจริงด้วยนะงงจัง ว่ะเกมสามที่มันไอที่บูซิโอมันลั่นนี่หว่าคิวจอยอ่ะด่านเพล ตอนแรกก็แต่ตอนโดนทีมก่อนหน้านี้ย่อเขาไม่ตอบโต้เลยนะเปเปอร์เล็กอะแต่พอโดนอีจีนั่นแหละไม่ไหวว่ะแม่ง เอาซะหน่อยแล้วกันย่อแม่งเลย ไม่จริงๆเพลเยอร์นักแข่งเขาไม่อะไรกันหรอกครับ มันก็เหมือนย่อเป็นไมล์เกมอะย่อให้ฝั่งข้ามแม่งยั่วอารมณ์อะไรเงี้ยแต่คนดูแม่งก็มันใช่ไหมล่ะถามว่าท็อกซิกไหมแม่งก็ดูท็อกซิกเลยเนี่ยท็อกซิกแหละ User joined your channel. สวัสดีค่ะ ครับ ขอญาติมามันด้วย ยังอยู่อ่ะมันนอน โ แล้ว อยู่ดิพี่ เด คือหนู มอน แบบว่าตอนแรกก็แบบซึมแล้วจนกระทั่งแบบว่าเขาย่อใส่หนูนี่แบบ ว้าว ยิงศพ มัน ยิง สุด ศพ ๆคือ ได้ แบบอะไรอะอะไรมันจะมันมืออะไรขนาดนั้นอะคลิกกึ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 ก ไอ้ กึก เดี๋ยว แบบ ว่า เป็น มัน อะไร ไม่คลิก อะ แบบแปะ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  แม่งคลิกรัวจัดเลยคือแบบจบแล้วแม่งยังไม่คลิกเหมือนนิ้วล็อกอะ ทำติงมันเบาให้หลังๆวะ พี่ดูลิงก์ไหนกันนะหนูขออีกรอบได้ไหมคะพี่จะรำคาญหนูหรือเปล่าหนูแบบว่า ตอนนี้หนูกำลังดีดอะแบบมันมากเมื่อ ไม่ กี้ เป็นไรช่องหลั ลิ ก งก์ฝรั่ง ช่องหลักเลย โอเค พิมพ์ว่าวาโลแรนเลย Valorant วาโลแรนกำลังเพย์อิงวาโลแรน กำลัง playing Valorant นะ คนดู90,000เลยอะ เอ้า เดือดอะดิ อันนี้พี่กี่วีกันแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยนับกันใช่ไหม ตอนเริ่มเลย ได้ค่ะ
เนี่ยไอ้ช็อตนี้หนูแบบว่าหมา ขอไปตัว แล้วก็แบบจัดให้สไนเปอร์นี่มันจริง ไดมอนด์วัน ได ๆ มอ เฮ้ย นด์ แต่ วั ว่าน แต่ว่าไอ้ท่านนี่แม่งก็โหดนะไอ้ท่านฝั่งนั้นนะ ไดมอนด์วันโอ้โหตัวแบกคือแบบว่า ลาวนก่อน หนูฮามากเลยที่พี่บอกว่าเหลือแม่ง2ตัวนี้อีกแล้วอะเดมอนกับอีธานเหรอ ไม่ใช่ Demon กับ คอม เอา คอม คอมใช่ คอมแม่งอย่างลั่น รอบนี้มันจะยิงศพกันตั้งแต่ราวแรกวะ ไม่แล้วพี่หนูว่าเขาต้องติ่มบ้างแล้วแหละตอนเนี้ย ถ้ายิงศพเราแล้วก็เกมกำลังจะเปลี่ยนไปนะครับ เกมจะเปลี่ยน ไอ้ ไป เหี้ยลูกพี่เน ดห ขึ้น ค มา รับ เลยเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ เกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ สัตว์เปลี่ยนซะยาวเลยยันจบเลย คือ อุ๊ย แบบแรก เดี๋ย นี่ ว ห ต้ นู อง ใจ ให้น้อง แป้วอ น้อยู่ ง นะ พีไปสอนวิธีการ ย่อ ยิงศพหน่อยว่ะ ต้องยิงเสร็จโยนปืนทิ้งเอาปืนแม่งไปยิงต่อ ดูแมปใหม่ดูแมปใหม่ พี่หนูว่าอันนั้นน่าจะโดนไลออดดุนะ โอ้โห ถ้าทำ อัน แบบ นี้ก็ น้ ต้อง พี โดนแล้ว ไม่อันนี้มันแบบว่าทำก่อนแล้วทำคืนไงมันก็เลยแบบอ่ะถ้าตัดสินตามเนื้อผ้าก็คือเจ้ากันไง แล้วแบบว่าคนดูได้มันด้วยอะไรเงี้ย ซันเซ็ตเหรอ เฮ้ย ทำไร แอคเซน เขา ต์สองปะเนี่ย เหมือนแมปเดดแมทเลยล่ะทีมเดดแมทปะ กันเซ็ต หนูว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องแบบว่าไปคุยทีหลังอะไรเงี้ยว่าแบบติดใจอะไรกันหรือเปล่านะ ไม่ ตรงนี้ถ้าแบบ มันพักอยู่แทนเมื่อกี้กำลัง ทั้งคู่ อ่าน ก็ เว็ น่า บ จะ อยู่ ไม่ ไอ้กล้าทักมาหาผมบอก ว่าอยากเปิดไฟล์เอ็มใช่หรอ ฮะ ถูกกฎหมายแล้วไง กล้าทักมาหาแทนบอกว่าอยากเปิดไฟล์เอ็มเต้ว่าไง ถึงเวลาแล้วปะ ได้เวลารวยเว้ยวู้ สมาจริงจะกลับมารันวงการ พี่โดนกล้าหลอกให้เปิดปุ๊บกล้าไม่เล่นนะพี่ระวัง มันเอาเวลาไหนเล่นก่อน เออ กล้าเปิดเสร็จแต่ไม่เล่นนะ CGRS ยุให้เปิดไงแต่ไม่เล่น ซ้อมมาเลยครับดีครับ เจสันดัดผมเหรอ เจสันนี่หน้ามันเดือดตลอด ใช่เหรอ เลย ทำไมกล้าถึงอยากเปิดไฟล์ M เพราะว่ามันกำลังจะเป็น มัน ห กำลัง นึ่งเดียวกับล็อกสตาร์หรอ ใช่เหรอ คือกูแม่งเหงื่อแตกเลย เดินทีที่แบบต้องเอาสร้อยวางนอก เจสันตัดผมตอนอยู่เกาหลีค่ะ อ๋อเท่ดี หรือว่าไมฟีเขาคุยกับตากล้องว่าจับผมบ่อยนะครับ หนูก็ตลกตอนนี้นะที่แบบว่า ยิงสไนได้แล้วบอกมือบายบายอ่ะ ก็ย่อ อย่าง ตั้งแต่ ปั่นเลย ตอน นั่นน่ะ มันย่อกันตั้งแต่ตอนถ้า99ป่ะ98เลย ไอหนูว่าไอที่ตกเป็นคนเริ่มคือไอยิงไม่ใช่เหรอ ไอ ยิงอ่ะ จุ ใช่แหละ งอ่ะ ไอหมอนั่นนะปลุกปีศาจร้ายแล้วตื่นกัน5 คนด้วยดิ มันจะกดไหลย้อนหรือว่าตี 4เนี่ยนะเนี่ย พี่เอฟหรอ ใช้ยาก พี่เอฟไว้หนวด ใช่อ่ะ ผม ไม่ ชม มีหน พู วดเลย อะ GTA 6อาจเปิด 2025ถ้าจะไปเล่นกลับไปเล่นไฟล์ M ก็คือต้องเป็น GTA 6 พาโบเอสโคล่าเหมือนเดิมไหมพี่ เอสโคล่า พาโบเอสโคลา โอ้โหหวานคอเลย ลืมไปหยิบ เจสันตื่นมาแต่งหน้า โหเฮ้ย เฮ้ เล่ ย นสักที เจ็ดโยรู้เหรอ อันนั้นห้องเดธแมทพี่ ใช่เหรอ ไป ก็ ก่อ รู้ น ได้ ไป ไง ก่อนไปก่อนวอร์มไงวอร์ม ปล่อย ม ไว้ อง เนี่ย ก็แย่แล้ว
พี่ถ้าเป เฮ้ย เปอร์เล็ ไม่ ก ใช่ เข้า ไม่ ร ใช่ อบ โยรุ ไฟนอลเราบิ เป็น น โยรุ ไป ข ปะ อง EG นี่หว่า เขาแข่งรอบชิงที่นี่ปะพี่ ใช่ เราบินไปไหม15 ชั่วโมงขำ บินไปไม่ให้อะไรวีซ่าดิ ๆเอ้ย ไม่ยากวีซ่าแป๊บเดียว อุ้ย ไม่แป๊บอะดิ เอาอะไรมาไม่ยาก อุ้ยไม่ แป๊บเดียวถ้าเรารู้ว่าเรามีตั๋วเข้างานอะไรเงี้ย แล้วว่าเราจะไปพีเรียดกี่วันอะ มันไม่แป๊บตรงรอมันอนุมัติเนี่ย ใช่เหรอหนูเคยทำแป๊บเดียวแฮะ ไม่แป๊บนะ ไม่ทันอ่ะ อาทิตย์ 2 อาทิตย์ไม่ทัน ออกเขาไฟนอลใกล้ๆนี้แล้วเหรอคะ ก็น่าจะพรุ่งนี้นะอยากสม อ๋อเหรอ บอกว่าน่าจะพรุ่งนี้แหละวันเสาร์ฮะ เฮ้ย เอาว่าแอสตา โย My รุ Freak โย Asta รู เดมอนวัน พี่ เอ้ยมันเอาโซว่าเหรอ มันเอาโซว่ามาแล้ว เจ็ตซัมติงด่านนี้เดือด มาพร้อมกับน้องจริง เราไม่มีแบรนด์เอเจนต์ เก็บ อ่ะพี่ โจ๊ก ไม่ ไม่ มี ให้ ครับ มันเล่นเลยอะ คอมพิก11 ลาฟอร์ซาเคนยังไงก็เปเปอร์เล็กครับ จริงครับ มันเคยเอาคอมนี้มาเล่นป่ะ EG น่าจะไม่ป่ะ น่าจะสิ มันครั้งแรกเลยป่ะเนี่ย หรือว่ามันเอาอันติโยรุมาเคาน์เตอร์โจ๊กว่าพอโจ๊กโอเวอร์ปุ๊บโยรุอันติไปจุดที่แบบว่าฟินิกซ์จะเกิดมาอีกทีนึง มันก็ต้องมีคน รอมีด ยืนโค้งอยู่เดีย เฮ้ย มันคงไม่เมาขนาดนั้น อันนั้นมันเกินไปสำหรับไอ้นี่ ไอโซว่าอีกแหละว่ามันเอามาเข้าไซส์ด้วย make some noise make some noise โยรุเหรอวะ นั่นน่ะสิ และอีธานด้วยไงงานดูแบบเมาๆด้วยวันนี้ เอาอยู่นะ แต่อีธานแบบเกม3มันจะมาป่ะ อืม ไปบัฟมา แต่ที่แน่ๆคือคอมแม่งโซว่าเนี่ยเอาอีกแล้ว ไอหมอนี่มัน มันคงไม่มา เค 3 เบิล แบบหรอก ยา มั้ ก ง อะ โชคมาแล้วโชคแม่งมาเช้าๆแล้ว พลังน่าจะหมดแล้วแหละ เออผ่านหมดซะ เปิดเสียงนะพี่ เอาไปพี่ And the Let's go, let's Phoenix go, coming let's at go. ya. The barriers are going to go down. Yeah, Let's yeah. make some noise Yeah. at the start of this Yeah. final Yeah. map. เท่ากัน 35 อ่า 34 โอเค PRX first here on the attack, just rushing forward. ซิ่งว่ะ To push the pace W once again. Gaming Already checked that corner. Gonna use the glaze a lot to cut down Go, the go, alley. go. Oh, Ethan. เฮ้ย เอาไปแล้วตายไปแล้ว Down. Suddenly taking so much damage there. เฮ้ยเอางี้เลยเหรอ Spots them all. Flash. But now they suddenly manage to stabilize, find that kill, but Ethan comes up with the second one. Forsaken going to be แต่ taken โยรุ down. เหรอ Damage across here on the Jinx. Sends that hot hands right at his feet. Keep himself ไม่ protected. ตกใจ คนดูไม่ตกใจ มุมแบบว่าโผล่เข้ามายิง เล็งเพื่อนทำไม You got one flash left for Jing. ช่วยมาช่วย ผมต้องทีมโดด ให้ เดี่ยว กำ เล ลั ย ง เหรอ ใจ Oh, there goes. อุ้ย เอ้า ข้างบนเฮเว่น Taken out ผมจริงพอ already. Demon 1 อุ้ยไวจัด dashing forward. Ethan, a bit of contact here. It's tagged up. Ethan trying to stay Oh. safe. Spam across. That does interrupt that spike defuse. Oh. Mind breaks Hey, from Sway. the killer. Managing to find Maybe. another one. They're both quite so low. Ethan not quite falling. Mind Oh. break. Trying to hold it all down. 10 HP versus โอ้ comes up with a 4K, but time dwindling. He's got อี it. ทามันตื่น Just about have this one in the Ano bag. ba? It's going to be so very narrow though, but yeah, just Oh, over a Nitio. second remaining. Barely any health. 2 HP, the difference maker. The reload costing them, and PRX dropping yet another pistol. กูรู้ว่ายิงมา4 ตัว Way out in front. And you can see the preparation Yeah, they- for these teams. So EG's kind of looking for some mid aggression. Last time around on their pistol on their attacker side, PRX put a lot of pressure in the mid, and PRX immediately checking for that Yoru around that corner in that cubby by the pillar โคตรเหมือนกัน on their นะ entry in. เออ That is where Ethan had set up, and then he a lot of Dale. times he's going to post himself in that cubby next to the pillar, send his TP all the way across the map. Look at the top. Look at the north side of the mini map. He sends it all the way to the เฮ้ย other โห side. สกิน This นี้ gives อยากได้ him so much ability to rotate, but they're just going to try to pressure him. He's going to get taken down. อุ้ย ต้อง He's แลก taken out him the fourth by coming in. Wait, they- inside of they PRX. bulldog Small my side, guard, right? but now we are very well aware of this. Lucio in
back behind the screen. It's the heavy rotations coming through. Now pushing up here onto the side. PRX is allowing for EG to go ahead and reinforce his position. ตรงนี้เหรอ I love this ใน road. ไซ ตรงใกล้เฮเว่ บู น ซิโอพี่ตรงบูซิโอ So, a little bit of false info. โอ้ยจะได้โจ๊กแล้ว Send Forsaken out to watch ไอ้ยันนี่ for นัก these ดูมาอีก lurks. แล้วพี่ Coming from Calm though, could give everything up. Situated ไม่น่า on the เชื่อ high ground with that Bulldog Jing. and can deal a hefty amount of damage with it. โรบิน คุยแล้วเจสันไปเล่นกลางให้ Over mid link. Would spot out เก่ง Forsaken. ย้ายเหรอ ใช่ใช่เรา Just going on a ต้องรอให้ merry ฝั่งมู little ไม่รู้ walk ขา about. แข็งปะ This is something PRX loves to do. They love to push through. เติมสโมกเรื่อยๆสำหรับไมฟิก And try to cut through your flanks. Try to cut through your back lines. Smoke up, hot hands. ก็รู้แล้ว เจสันได้คนโรเทต Balls, dart. เจสันได้ ได้ เนี่ยเจสันได้ดีมันวัน Into the side, but เอ้ย ไอ้แอตตากลับมาดู seconds remaining. They're gonna actually go on this swing for Forsaken. สงสัยอะไร อะไรอ่ะมึงขี้สงสัยยังวะ Now จะ they ส have ง to สัย commit to อะไร this วะ one. เจ้าจิโม่ Where did they decide to go? ดูมาเปล่า Still gonna be อะไร hoping ไอ้นี่ for มันชอบ a มา sight. Right now, Demon โอ้ One ย18 really วิ gonna ยาก hold เลย down with this Bulldog and losing this round. Already, the amount of people that they lost. My It's gonna God. be devastating for the side of PRX. Gonna Don't say. be forced up into this one. The push forward gets the thing across. Holding on the corner is Jogamo, and it all comes tumbling down. โอ้โห เอาแล้วมัน Ethan เอา will be the only เอาเลย มาว่ะ Yeah, PRX again Kill that doing their sound there. homework. Clearing out that position of Ethan that I was talking about in that cubby. แต่มันเดือด That's อะไร a กัน real รอบนี้เนี่ย for team trying to Cool. deal with this Yoru because it opens up such สง easy สัยอะไร rotation. วะ So much ไป flexibility โด on น the เจน map. ไงพี่ That's not even getting into the layers that this Yoru offers for this EG squad. The way that they're ไป able to ฟีก combo โดน their รอบนี้ utility hasn't come into play. But now already the dimension Lick. drift is available for Ethan. Lick A lot ofไม่ times he'll เคย save เครีย it ดเลย for post plants. He's very patient with it. Playing contact in art has to be เมื่อกี้ฟอร์สบายเนี่ย weaker by here. Wait. Ethan under pressure, going to be scooting on back. That's just gonna be the gate crash out. ง้างง้าง Protected. Star set up. Nebula comes through. อุ้ย Shotgun. โด ดู น แล้วลงแรง Something taking แล้ว cover หมา damage. เข้า เอาดิ เอาดิ เอา เอาดิ เอา Start W King forward. Jink finding one, pushes up into the smoke. Jogamo shuts him down. Takes a little bit of damage in reply, however. As you can see, the double corral out now into a main, ไปไหนดี ไปไหนดี as well as Jogamo. Trying to get a pinch scenario set up. 3-3 มีปืนอยู่เนี่ย ปืนไม่ขี้เหร่นะ สู้ได้เนี่ย elsewhere, but Ethan เช็คตำแหน่ง built up that dimensional drift very quickly. ไว้ไม่เจอ Go คนละซ explore อย and see what he can spot, but he actually didn't rush through into art, so he might not see much. น่าจะรู้แล้ว Runs back into spawn. Yeah, he เหลื didn't ออาร์ต see really ที่ much. ไม่ได้ So ไป they either have to assume this is long B or นี่ไง it's kind of Ethan and Jogamo are anticipating a re-hit towards A. You're going to see something trying to push 30 through on this seconds left. angle, and the pings come down. I think EG is pretty aware. ลองซัมติงมาเมียน Still a flash for Ethan in the pocket. Right in, Jogamo อุ้ย trying to เจ bring อ it เนี่ย up. It's อุ้ย can't quite get the timing there to get the punch onto the divide. Now needs to Ui. try to stand tall, Ui. but he cannot. Ethan on the flank. อุ้ยมันยิง Shuts ซัม him ติง down, ไว and มา that's ก going to be a big conversion here from the side of EG, moving up 3-0 off the rip. Again, it's just so valuable the way that Ethan plays this, because not only can he rotate, but in moments like this, he can get info that's so valuable, then use that gate crash to get back into a pivot position, a position where he can slide to 7-1 the เลยเหรอวะ A or B there from that spawn to help out wherever they think that PRX is going. And again, him and โย Jogamo รู้ว่ะ perfectly เห็น right แล้วนึก back ถึ to งพี่ A. เจมส์ They work that angle around the box on A มี side แฟลชเพื่อน so บ้าง well วะ there. นั่น Make น่ะ it สิ so difficult for PRX to get anything going. And now Jing already won, run it back. Going to be found here in the 4th round. This one starting to feel important. Demon มา One with เรา that มีซัมติงมี operator ปืน over at Long B. เรามีปืน ทุก มี คน โจ๊ก มี ด้วย ปืน PRX can แต่ find เด a way มอนมันเอาสไนมาล็อกแล้วดิ Do they expect it? Granted, they should, just given the amount of money that's been built up after those 3 rounds coming through. Back isn't able to. เฮ้ย Ethan! It's a timing shot. โอ้โหหัวโตเกินว่ะอันเนี้ย Flash comes in, just catching something Oi. in the head. If you go onto the corner, Jing going to be able to walk away from that one, but now they know that the top is in play. Just clearing some utility, tryingยิง to บอดไปก่อน limit the amount of information that EG can have. Still a lot of space being gained here for PRX. A lot of control over mid. A main not really being contested. A lot of times you're going to see PRX fight over this A main side, of course, to get orbs into Jing's hands for those run it backs. But he's still got the run it back, so this time around, มาไปเช็คแล้ว put a little bit of pressure towards A.
But now this might be โจ๊กโอ a เวอ bit ร์ of an easier You're site dead. take here for PRX. Device มีอันติด้วย 2 อันติไปเลย มาแล้ว 2 อันติ That going to be popped. Rushing วิ่ง forward, ไปหา Jugmo. Hiding right here on the อุ้ wall. ย Shut that down. Bit of an info gain, but value Oh, found might not nice. be able to take him out, however. Bringing us now into a กู 4 3 อันติแล้ว 4 อ่ะพี่ Cosmic Divide going to be set up. อุ้ยมันยิงทะลุ เอา ไม่ให้วางไม่ได้ Disrupting that, delaying it for a little bit longer. แย่ละ Now, อุ้ยเกือบ second round, they're actually trying to hold forward, catches Buzio. เราจนได้ไว้เจสัน Gives him water. ต้องจริงมีไฟมีม่านเล่นได้อยู่เนี่ย That's Forsaken's Mi fat, favorite cốp play on lên. this map. Com's gonna try to counter him, coming from Sewers ต้อง himself. ไปตามหาแล้ว เจสันมาแล้วเจสัน Find each other. Comp อืม coming away with that elimination. The site เจ็บหมดแล้วด้วย on hand, still in the hands of Jing here though. Flash at the ready, tries to send it down. Rolanda Fight is away. team in one, wanting to hold this up to half, takes the updraft Mình out.เอาครึ่งว่ะ mìnhเอา HP ครึ่ง for เลย him as well as Ethan. They need Comp to really ไม่ได้ deliver. นะปล่อยไม่ They ได้ need นะ these kills to be found. Jing, however, cutting down one. Divide, เฮ้ย getting the other. Ethan Hey, push guys. forward. Will eventually เกินไป fall. เกินไป จะถือมีดไปฟัน Round will go the way of PRX, but it's a Mind Freak left standing. เดี๋ยว He can't even hold it. ไม่ฟิก So costly there for PRX. EG so diligent เชี่ on ย these ดูคนดิ retakes. And this time around, PRX is going to say, okay, even though we get around, definitely need to readjust and rethink how we're going to be approaching this setup. Jing here, great job off the back of that grab well. Big kills, by stepping in. Just barely. Mind Freak, who had gotten dinged up on the ชนหมัดอยู่ entry to that site, แต่ able ก็ to เลยไม่ find ได้ the ดี kill. อะ Just barely. Just barely. Already another ทำเอาอะ กูเราเสียไปเยอะอยู่เนี่ย เสีย3 อันติ เสียปืน เสียสไนเลยนะ เสียเยอะอยู่ something บอกกูไม่จะเล่น think you're dodge Ethan's utility in that they're playing deep post plants a lot. They don't really want to scrap because of that. You know, it's the recons are into the flashes. Sometimes a Nova Pulse comes in from Jogamo to really set up these retakes for EG that completely befuddle teams. It gives them all the information, the flashes are connecting, and all of a sudden they've cut down 2 or 3 players just off a couple pieces of utility. And the timing has been so brilliant between Ethan and Com throughout these pearls that they have shown with this Yoru. Flash over the top. Jugmo just going to be backing away. Grab well set up again. ค้างมาเลย Very ตอน known เรา play W here from the side of PRX, something that EG should be very well prepped for, or eventually going to be taken. แข่งมาเก็บโจ๊กก่อนแล้วก็ไป Yeah, and with the Phoenix, the cool part about it is not only, you know, a lot of people are going to think about the curveballs to My go feet. around that angle, but you Kita can actually use the tong hot my feet, hands to innit? shut down the door on the other side of that B. And so there's a lot that Phoenix can do even individually to help himself on this map get those orbs. And now Com potentially under pressure here. There's a bunch of PRX is going to be flooding in. A fake towards Art. He knows. Trailblazer out the gun to lead the way. As dimensional trip. Oh boy! Avoiding that one. He's Ôi, just ở slotting chính up. với đấy. The flash held, sends it. Just Phạt. backing away. Once to get Bể himself với into a safe enough position that he can exit. ป่วน Does มาก so. But I love this. I love this change of direction here from PRX. อุ้ย They ไปว่ะ recognize that the forces of EG are going to be really, really strong. So it's a good rotation. ของมันยังเยอะอยู่เลยเหรอ A พี่ little bit of info here. โอ้ย And ต้อง already ดูไม Tom ฟิก making his จะ way ได้ through จะ towards เกี่ยวได้ Sewers. คนหนึ่ง Be nearby. Flash ได้ back. ดี เดมอนแม่งรออยู่ Blind Freak to be Might one be to be going- able to Yeah, take out no, the Blind Freak here. PRX losing out on a member very early on. Plant now coming in. On the ground, they're trying to exit out to some safe positions as Buzio runs away and dugout. Falling Hey, wow. โซ low. โลได้อยู่เนี่ย Set shot through. I think that actually hit Forsaken down to He's got the Cosmic Divide now. Do they read that Forsaken is going to be this far forward here on the side? He guns down one. Now they're Sủi. very well aware of it. But Sủi. Cosmic Sủi. forward, Forsaken gets himself a third. What a play here from him. Swing onto the corner. The Ui, touchback kìa. behind the wall. Jugamo pushing เฮ้ย forward. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Quick kill here. Tapping on the spike. Such อุ้ย a อัน rough ติอันติ position to ภาพ be อุ้ยหู ใช่ปะ They use คอร์ส the กัน ball โคตรโหด to อ่ะ
ตามนี่ เอาแล้วไง ยืนทำไม PRX now ลืม เอ เหมื อ อนกัน โอ้โหลืมได้ไง is so good on this Doing map. game Theได้ way อะ that he just reads the plays and บอม gets ไม่อ ahead ยู่ of ฝั่ง it. ตัวเองอะดิ มันแก้ได้ดิเมื่อกี้ แต่ว่า So smart. แกมก็โดนโผล่ This angle. อันตีของไมค์ฟี่หรือว่าโตกิโมวะโตกิโม เนี่ยมันกู้ได้ด้วยอยู่ฝั่งอะแต่ว่ามันก็เห็น ได้ อยู่ เหรอ That last bulletได้ from Forsaken ไอ้ was แค่มันแบบ nuts. มัน มือมันโผล่วะ Ace ใช่แต่ โห แขน เยอะเลยแหละ was incredible. And that's a death มันเหมือนตีทำร้ายตัวเองไงไม่รู้ whatsoever. โหเยอะมากเลยอัน Taking him นี้ out within touching distance. เมื่อกี้ ตอนซ้ำก็ตาม Let it by. Knives out here from Oi. Demon 1. Rushing forward. There's the Head flash. ready. He just gotta dash away. There's that line of sight. Up traps once again. Wants to try to re-aggress, but everybody from Paper โดนค่าดูไว้นิดนึง position. And they're rushing their way towards B, which right now is not reinforced whatsoever. Gate crash not in อ้าว position. แล้วมันไปโดนอะไรเพิ่มวะน่ะมันจะตายหาแล้ว A little bit faster. Now Forsaken can play off that mid วิ่ง turret. ปล่อเลยไปบี Were to try to push that direction, but instead it's just a full rotate. It's full steam ahead. Yep. แล้วตรงนี้ดี UCL ตรงนี้นะ nearby. That sheriff can find some value. มันทำตลอดเลยตรงเนี้ย Swing this round. Gate crash though. ลองแฟน It's underneath of something. Should Back get at the notes can, and no? destroys it. อุ้ยยิงทิ้งแล้ว Spraying 5v5 now. เล่นด้วยกัน The advantage so แกนี่ค ข้า รั ง บ บนเป็น very ล้านเลย much here เออ in the hands of Paper Rex. Ichi looking to try to turn the tides. Hot hands to cut off the Wait way. a minute. Ow. Getting taken down. Something lets out Ethan. String falls. Demon 1. However, with the blades, managing to find a kill. Puts them to อุ้ย use. 3 Gets that 2 reset. มีมีด Something Another tucked eye. away. A weapon recovered. Tap onto the spike. enemy Forsaken spamming. Finding one. Swings in. เรื่อย One taken down. มูนวอล์กโชว์ดีกัน Now tied 3 to 3. มูนวอล์กโชว์ดี แล้วอะดิพี่ On paper wreck โอ้ round. แล้ว A lot of times โกรธ you ง่าย might หาย see เร็ว them อ่ะ just try to fight อ on เล็ก that aim. อเล็กน่าจะเตือน ก็ได้ I love that they back บอกว่า off เฮ้ย this. อย่าไป They ยิงมันนะเว้ย give the เอา respect แค่แบบ เขาเดิน ทำเป็น มาแล้ว เดินก็ได้ what he's capable of with that. เดินมองฟ้า Go to the other side, and again, they เหมือน dodge เดมอน a จะหยิบ lot of อิ this โต้มาป้า utility. พี่เอ๋ยเมื่อกี้ And the recon into the blue flash is completely missed. หยิบมาผิดเล่มเหรอ Dealt with by something. เอาอีกแล้ว So หยิบ far มี in ดปอก these ผล last ไม้ couple พอยิงศพแม่งเริ่มเอาอีกแล้ว get their heads together. They've got their ส่งไม่ค่อยดีแล้ว Now they're starting to get a bit of a read on how EG wants to do this. That swarm between out some B โจ๊ก site แต่ตรงนี้เลยเหรอวะ swarm grenades. กัน Running กัน back here ขอบคุณ from พี่ แฟด Jing. 2 แฟดแชร์แล้วด้วย Same one here from Jing. Dodge on the flash. Puts Ui. the damage on Cướp, Geronimo. cướp, Gets him cướp. off, but ได้ไปครึ่ง down to ตัว 70 HP. Now they pump the brakes. Jing gonna go back, recover the spike. Here. That one forward. แล้วเข้าอาร์ต Game crash set up, so Ethan a little bit more free to try to explore the opposite side of the map, but does go ahead and join back in rather quickly. Full flash Ui, into something's don't face. fat. Trying to play elusively. คุณลบสวย Grabs on this very across. Finds Forsaken for a single tap. Something gonna be taken อีก down. แล้ว Follow up hit. Oh Jing my down to God. 70. คือบอก Hot กู hands available เจ็บ if he wants to มา try แหลก to มีฮิว heal himself หลาย up. ฮิวด้วย Lockdown Damage clears จาก up อันติ all the way คุณนี่ back มัน into โค their ตร own เยอะเลย spawn. มาอีกแล้วครับ แล้วมันมาอีกแล้ว Look where mine ผมอร่อย they're letting นิ่ง him ไว้ know. นิ่งไว้ We ไม่ know ฟิก you น่าจะรู้ ไม่ แล้วว่า ฟิ มัน ก ดัก โอ้เจ็บแม่เอาคิวจอยนี่ไม่หยุดเลย Handstand recon. นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้มาฟิกนิ่งไว้ ไอ้คอม Manages to get เอาได้หนึ่ง cross อุ้ on ย the comp. Finds Jugamo as well to boot. A 2v3, however, the man advantage still going to be in the hands. Defy tries to play off the back of his own flash. Ends up getting gunned down, but โอ้สุด shuts them down. เป็นไงครับ To give Paper Rex the lead. ย่อเมึงนึกออก Real Mind Freak has been put in that spot. โอ้โหโซคลีน Champions. And this is the first time he's come through with it. Oh And my what Lord. a Crush King. moment to do it for Paper Rex. ว่า Enemy โอ้โห I mean, vulnerable people ไปดูเนมเลย didn't need it. They're all headshots. พรีเมียมจ้า Clean adjustments knew where the swing was going to be coming in from. What a shot here from Mind Freak, stealing the ว่า round แล้วช็อตนี้ away. ต้องลุก That's a tough one to take. taking that back. A lot of good things Dina, done did by you EG do on the round. They handled that retake so well. ยังดังไง Just dissect Aw. Paper Rex piece by piece. This is the thing about this Paper Rex team. Top to bottom, they are cracked. The blades are in the back pocket for something as well. Hot hands lineup actually out from Shink. Ball does come up as well as something. โอ้แล้ว taken เดิ out น of ไว the ไง back. Finds แล้ว one เดินไว just ไง นี่ไงโอ้ยมาแล้ว Grabs up here Tam on Pia. top. โอ้เป็นตั้มมาแล้ว Fear God, they're in the comp. เหตุเกิดจากยิงศพ น้องเหรอ The comp pushing forward does manage to find a time to be able to pick up a kill on the divide. But they know exactly where Demon 1 is at. Through the wall, Wow. weapon เดี๋ยว recovered. น้อง Chance some additional damage dealt here as he's just going to be dashing away, rotating around and towards B main. ไม่โยนไม่ใช่เปเปอร์เล็กป่ะ Can he find more value? Can he potentially replicate what we just saw from Mind Freak? A 1v3 clutch to try to save this.
And here is PRX. You got to be ผม thinking. ว่าแบบคัดไม่ได้หรอก Okay, มัน if you ไม่ get โย to น that หรอกมัน point, but you ถ้า don't เกิด mind ออกไป sacrificing มันก็โดน your ยิง bodies. อยู่ดี Look at Mindfreak's เพราะอะไรแบบว่าพีคพีคเอาเฟิร์สช็อต willing to throw a few bodies. ถ้าเฟิร์สช็อตพลาดมันยัง Gun doesn't get through, and that's นี่ นี่อะ so well done. อย่างลั่น Gonna happen. วัน Close out that round. Now 5-3. ขอ Starting อ to นุญาต find their เข้า footing ชิง once ไป again ก่อน here. เลยจังหวะนี้ Coming in มองไปที่เข้าชิงอ่ะ ใจเย็น เข้า ดิ ชิงละ เจอเรียบร้อย เจิมแล้ว ไม่นะพี่เอ้ย พี่เอ้ยหมายถึง EG ไง หมายถึง EG อ๋อโอเค แล้วไป ใช่ ไม่มันก็ต้องได้ดูรอบชิงอยู่แล้วแต่พี่เอ้ยไม่ได้บอกไงว่าทีมไหนเมื่อกี้ ก็คือแบบเดี๋ยวรอบชิงจะรอดูอะไรอย่าง อี เงี้ย ธานแม่งยิงเยอะดีว่ะไดมอนด์วัน หนูเกียวได้ว่าแบบเดมอนวันเดมอนทูเดมอนทีอย่างเงี้ย อันนี้มันไม่ใช่เดมอนเนี่ยเป็นไดมอนด์ เออ คนนั่งแซวกันแล้วสายล่างมีใครรออยู่ มีเฮียโยโร เป็นเล็กเอ้ยไม่เป็นเล็กมีลาวกับเฟเนติก This kill. Let's see if this could be the turning point round right now. As the players can fan back out. จะเป็นลิงไหม Curious to see what they go with. ถ้าฟังไม่เห็นจะเป็นสิงหรอ Seeing some danger pings out of the site. เพราะว่าทำไมวันนี้บูติโอมันดูแบบ Step back. ซึม ทำไมล่ะพี่ ไม่ยิงเลย See that gate crash ๆ ไม่ยิงไง0-6ตอนนี้ from Ethan all the way to the other side of the map. He's going to tuck himself into that cubby. อีธาน15เป็นไปได้ไงวะ No op แมปนี้มันอย่างนี้ตลอดเลยนะ He's sitting on the cosmic divide. นิทานอ่ะ Post plan was just play for ชอบอ่ะนะ Here we go again. น้องจริงบอกเม็ด Get the นี้พี่ curveball, ขอ Get the orb. Get closer เม็ด to that เนี้ย next run it สลัก back. ชื่อไปเลยว่าจริง One more to go. วาง อย่าบ บา อก ร์ทุ ว่าก กลับ รอบ ไปบีแล้วกดอันตีเข้าอ่ะ Ready to That's challenge something, him man. against Ethan, but Ethan gets the spray. อุ้ย Comes ลูก through. พี่แม่งไป Makes ตัด it to บี 7. กลับมา A Let's see if PRX should realize they might be able to take advantage of this open space. You know, Ethan all the way over using that dimensional drift on the other side of the map even. There's an opportunity here with this cosmic divide to at least get a plant down, possibly set up for a อี post ธานแม่ง plant. วิ่งแบบไม่ For เก็บเสียงเลย PRX, อะ Calm is here. มันอันติพี่ ไม่ก่อนหน้าเนี้ย Damage with those ที่มัน shot วิ่ง darts. ที่วิ่งจาก You can see อาร์ต a ออก little มา bit เลย of a more open plant for PRX because of that. Call it the Neo default right จะ here สั่น into เรื่อง the ไหน open. เรื่องข้างนอกเหมือนกันทั้งหมด อ๋ เล อย น่าจะ ก็ เป็น ก็ เทีย มึงกังมึงกัง Full มึ nano งสั่งกัน swarm หมดเลย set up here. เอาว่ะ Trying to fend it. Hot hand still from Jing Ui. is available. เอาว่ะการยิงสู้กำลังเกิด G ขึ้น now arrived at the side. สวย เอาว่ะ แก First ฝาก one of เต้น all. Forsaken เอาไปก่อน finding the opening elimination. Lama, Shot dart apitu. down, just trying to clear that utils. And now Nano going to be taken away from them Ito. from the back. Still going to be held in the back pocket here for the side Tingnan, la of Joe, Jing. And now ito. he's going to start pushing forward. They clear him out. Just a spray เอาหน่อย to the smoke. สแปม Picks เล่น up on the ๆขำๆก็ได้ split. They haven't held it to half. The push up Tingnan. comes through. Jing Ui. swapping over to the Sheriff. Demon. Ends up getting snapped back, but Demon 1 all on his lonesome with 49 Demon one, HP. Demon Spots two. 1. Gets the headshot. Ui. Knows that Mind Freak's up. Ni front. à. And the Ừ. packet divide is up Jump front scare with với Rose. đi. Swings the corner, Đâu takes mày, him đâu out. mày. 6 rounds now established for มัวแต่ควง Down to this fight. มันอีกแล้ว At least นี่ there wasn't an op in his hand this time. True. Something now going to have the funds for that operator. This guy can make magic happen on the attacker's Oh. side. Shorty in the back pocket, Mark I up. am sure. Blade Storm as well to back it up. Forsaken, โอ้ one โหมุม away นี้มันกู้ยากนะ from พี่ the เนาะ lockdown. Couple big Bless ultimates. your from eye. Bruce also one away from his lockdown. Juggernaut one away กู้ไงเลยนะ from that cosmic divide. Blades for Demon 1. So it has to be an eco. เอาว่ะ here 3-6 for แล้ว the ว่ะ side of ไหล EG. ยาว ไหลยาวไหลยาว For a ไหลยาว mid-crunch. อุ้ย อ่ะ มัน แล้ว มี โว้ย กลาง Mind Freak.เอาว่ะเอาว่ะ Watch this flank. Right in shops. ๆเฮ้ยมีแมฟิกตักหลังอยู่ He's gonna be looking. แล้วมุมอร่อยด้วยนะ Everyone's gonna try to contest him. กลัวมันจะมาจากฐานเราเด็ด อันนี้มีหันมาเช็ค อุ้ยแล้วไมฟิกนิ่งไว้ Pick up there for Forsaken. ยิงเสียง Just ได้ยิง gonna เสียง use it right off the rip. ได้ยิงเสียง Rotations beginning to come through. Mind Freak. Ui. This corner not going to be noted by that ไม่ทัน alarm ต่อ bot, but พี่ you see that Busio is not looking to play off the back of it. กลิ่นไม่ค่อยดี Going to advance forward. Mind Freak just trying to creep away. Knives out. Demon 1. Initial contact. Managing to find one. Will get detained, but there's no way to punish him. Ethan in the meantime going to be taken out as Comp comes swinging out. Sủa mà. Over the top. Ừ. Falling Forsaken. Guns down 2. Jogamo answering Sủa back. mà. Now to Trời buy. Finding another, just Ai keeping dụ him in this advantage. ได้อยู่ เจ็บแล้วเฮ้ย Demon 1 needs to go demon mode. Finds my. himself a second. Gets another Ow. spike. A quick tap. The up shot. Not going to be connecting. Something now pulling out blades of his own. Wants to try to push up against the wall, but Demon 1 takes the fight to him.
guns him down. Jogama now holding on to this one. It's Demon One. He's keeping Mind Freak busy. He's all on his lonesome. He's chasing around the back, and they're just running out of time. Monstrous round here from Demon One to get the MasterCard Thrifty. มากเลยอะพี่ Bring EG up to 4. So beautifully played by Demon One here. He's going to get the op That's right. as the cherry on top for that just stellar blade storm. ชอตตี้นะ He is just isolating players from Paper Rex and picking them off one by one and then anticipating the push-up from something there. Gets the right click and takes him down. Huge round now. As EG able to stabilize, able to find some footing off of MasterCard Thrifty. And we are game back on. Demon One now. Gonna be trying to watch mid with this operator. หัวใจจะวาย อุ้ยเกือบ Gonna be pushing up into Link. There's no one there. There's no turret. The full Killjoy setup Here. is ready for aim main as well as Art. Hot hands down. Yeah, Pop Mon flash done, around the Mama, corner. Swarm in as well just to try to flush Jogama out of position. And it does so. Demon One, does he want to re-aggress? Now that is alarm bot there on the corner, so he can't really push up as far as he would like. Now it should kind of give him the read. You know, he's gonna maybe close the alarm bot, ตัว but แบบ that เฮ้ย somebody's มันจ่อแล้วว่ะ not ไป super เอ likely to push up off of it. Yo. It's gonna Yo, by alert A มา ต่อ ป่วนเลย Paper Rex to the presence of that op. Are they going to be able to แต่ว่า เม รู้ น ว่า ติ อี ด กทาง get ได้ there? ดี The ลอง Seekers are out. Seekers come out. Oh, maybe Demon One take the shot to try to clear the ball out in one Hello. go. แล้วซัมติงมาหลัง Lockdown เลมอนวัน as well, going to be used to trying to force him away, make this site completely unassailable. Oh, Demon oh, One oh, creeping oh, forward, oh, gets oh, out, die, die. 29 HP. เดียวเดียว Narrowly makes his way out of there, but I mean, they pushed forward here to try to get the plant down and nearly end up เอา getting ไม่ได้ว่ะ detained. โดนติดคือจอยเบรก They waited out, flashing to the back, but Demon One still Oi. gets the shot across. Jing going to be taken out. ทำติงดู Spike out ทำติง on the ตอน floor เนี้ย as Busio finds ทำติง Forsaken. ต้องดูทำติงแล้ว Covered by Divide. Could try to make his exit, but with 20 seconds remaining, Hold they on, actually Anton. basically just have to commit 10 วิว่ะ to this side. Demon continuing to hold the angle. They force him back, but they still don't get the punish. Oh, Busio! Swinging out of the smoke. Still somehow comes away with the kill into เอาไป something. สอง เชียร์ยากว่ะ He gets three to keep him alive, and Demon One. He falls low, but he stands tall until the ยิง end. ศพเหรอ ภาพตันเลย EG continue to fight back now, potentially tying it up at 6-6 at the half. And I think just a little bit too much W key gaming here from Paper Rex. As brilliant as they've been on this attacker side, as powerful as they can be, once Demon One has that op, once that lockdown comes in, Oh, they're man, kind of kill funneled into something one bad. angle. And even if you try to flash him out, Demon One, we've already seen it a couple times today, that he's still able to find those timings, find those shots. อันลักอี So I would have liked to have seen maybe Paper Rex kind of pull back off of the knife. เอาไปหนึ่งที ไปแล้วหนึ่งทุบ ไปหนึ่งที We don't มัน need เปรี้ audio ยว for that one. Nope. You don't need to be a lip reader either. A double operator set up here for EG Boostio. Keeping one here on this A site now. They're very well aware of it. And an Odin for Calm as well. Here on the back, spam through these walls to really deny มัน these จะพูดสง plans. ครามหมดเลย Half ตรง buy เนี้ย down. There's the entry from something. Dashing forward. Nanoswarms, however, taking him low. And Boostio with the spray. Also find a kill. Jing hands right back, however, with one of his own. But now Ethan joining into the งาน fight. มึงจะอยู่ตรงที่ไม่ได้ Get rid of Forsaken. Killjoy eliminated. The swing into dugout. Jing Hey, unable to come up with the goods. Ends up falling. It's a back and forth. But one that widely. อุ้ย อุ้ย EG were winning. เกมมาเปลี่ยน Kill เล็ก here น้อย from Mind Freak. Oh, Bring right. someone into parity. Nasty. Keeping to the side, Oh. Ethan trying to break his wrist, trying to play him. And catch him off guard, but he cannot. And Jogamo wins out the Astra 1v1 to tie it up 6-6 here in map 3. Switching sides. And again, Paper Rex just kind of โคก ตอนนี้ beating คอม their ไม่ head มาว่ะ against the wall here in these last ๆ couple of ยังไม่ rounds on the A มา site. แหละ And it doesn't fool EG at all. They're able to commit their resources to this. That Odin spam, the crossfire angles set up, just really shutting this down. Reading this round so well. And Ethan almost gets away with the backstab there. But somehow, Mind Freak's able to respond to that. With Ethan having ใช่ just เหรอ an เขาบอกกูชีดแกงเหรอ กูชีแกงเหรอ เอาวอกกูชี้แกง กูมันเลื้อยเข้ามา อยู่ที่แอล เอาล่ะ และซัมติงเป็นเจ็ตเราดูฝ่ายกัน
เจสันวันหล่อคืนเลยวะโชว์มีซัมติงว่ะโค้ชชื่อเหรอเนี่ยเทโคตร แล้ว to bring this into parity, a 6-6 the half. And they've been quite strong when it comes down to these pistols. EG, can they get themselves a 5th? Really interested about this. Last time it was a 4-man push towards B on their pistol round, and they'll leave Jogamo แม่งกด in ไป shops. 19 Just kind of watch their flanks, but this time they're expecting this mid push out, this turret from Boostio. something เอาหน่อย Give them some info, and that gives Paper Rex a moment of pause. โชว์มีซัมติง Gate crash set up towards the back of A main there. In fact, it's going to be เฮ้ย canceled. เฮ้ยไหลกระบอกเฮ้ย Now he's got to get a committed position. Commit, he does indeed. Finds the buy. Something as well. Going to be taken down the opposite side. Boostio comes up with a second Jogamo with covering fire. อะไรวะ Finishes เนี่ย off Jing. ไม่ก็ Just ทำ missing มิ่ง left เป็น side. ว่าเลนจะดันหรือเปล่า เลยอะ Watching the ทำมิ่ง wraparound เดิน approach. ถอยกลับพอดี See, he's going to pull away from this angle, rotate back across, maybe go through Art. But how do you try to get a pistol in this position? Surely he can. It just feels so impossible given the setup, given how many people are alive and they are all healthy. And their shock darts. อุ้ย Good เอาไป first วิ่ง headshot. เร็วมาก ครับ Start out, set up late, grab well instantly, just buying some time. The drone as well, going to be leading forward. Let's see, maybe a bit of a tempo push here. Spots one on the side, gets the snappy headshot. The flank อ๋อ coming in. He knows that it's going to be there, and he Hey! finds that kill. Hey! But now I would have to stick for it, and certainly he just got It's a 4K from Forsaken, but it's a round win. Another pistol. ถ้ามีเว Their ลาอีก fifth หน่อ of ย this อะ series going to EG as they once again take the lead. A casual sip that comes there as Forsaken says, "Yeah, เอาไปก่อนเอาไป I ก่ did what I อน could." ยัง It's ดี not มั่นใจ good มั่น enough. ใจมาแล้วว่ะ Sure, damage done, but you got to be careful here, Paper Rex. You can see some marshals floating in the mix, and something can be quite devastating at Long B on that, but เฮ้ย หมุน อุ้ย เฮ้ย there's that turret pressure เกิดอะไรขึ้นวะ รีได้พี่รีเลย มา ลี ลี ลา ลา จา ส ก อง really ติด catch ขา Paper น้อย Rex เมื่อ off กี้ balance. โอเคหนู Get ช้า a กว่าห bunch นู of รี big แป๊บ kills. 38 Make that 37 very winnable round. 36 โอเคเท่ากันแล้วพี่ EG should be wise to this. Drone cleared. Does get Hey. that Ni shot nga, may across the tuwa cop, kรึ่ง puts him down to ตัว 49. ครึ่ง Crash โอ้ยตาจะบอด should be noted. เจอ Swinging in มินิ behind โอ him. เปอเรเตอ ได้ ร์ ยินมาได้ยินดิ The clear on. เม็ดเนี่ยเม็ดลอยมาแล้ว Maybe he didn't เมื่อ quite กี้ catch ซัมติง it, น่า zooming จะได้ยิน past นะ him. Either way, ได้ยินเม็ด the call comes in to start rotating across เหมือน the จะไม่ A. สน They ใจ want to อะ be able to reinforce some of these longer sightlines with that Marshall. โอ้โหแล้วทำไมฟิกมุมนี้ Phantom, a Guardian. โดนมั้ยเนี่ย one. โอ้ดิคิมบ้างกี่คนด้วย The sheriff. มาเป็นหมู่บ้าน Line of offense here, big line break. Oh, it's cut down, and Demon One just swinging the corner of the Guardian. Finds something. Takes him out. And that looks like with that, they might just end up counter swinging back over towards B. อยากเห็น Yeah, absolutely the right play here from EG. โอ้ Sensing โห the โย pressure, กเล็ดย้ำต่อ that they Gun here. cut down a couple already. And Marshall being thought about, of course, by Jing, and now EG gonna ปืน double น้อง point จริงจะยิงพอป่ะ try to come back through. ไม่พอ Footsteps being heard. Flash out, hot hands here from Jing just to try to slow them up, but Demon One spraying into that Nebula, managing to find the kill. Divide gets taken down. Fake out sent in. Cobb, shot dart comes up with yet another ช็อต kill. ตัดโคตรลงแหล่ง Come through, and now it's all on Forsaken. This time he doesn't have a ghost, it's just a classic in hand. Some heftier firepower, see if he can find anything. Here's a swing on the corner, and no. It's going to be a Prime Gaming flawless here for EG. Moving up now, 8 to 6. Really good. นี่แหละ เก่ง ตัวดีเหมือนกัน Their anti-ecos have been really Oh, solid. yeah, The pistols, of yeah, course, have yeah. been great as well. เอา
เอาวางเปิด That's แล้ว been วะ a huge boon for them. Now they did win both pistols on Vine, and PRX was able to run it back. But now you got to start thinking about the moment for both of these teams. EG wants to get back to those finals for the second time this year. You know, we saw them in ทำหน้านิ่ง Tokyo. ตอนยิงด้วยพี่ And then you looked over to PRX, who hasn't been to one since Copenhagen last year. They did go directly into those grand finals last time through the winner's bracket, even though they weren't able to come through with the win. And this time around, we're going to see if they can repeat history. Something with the op. Clears out. Boostio taking a bit Boostio of damage. คนเดียวน่ะ Flying as well. Going to be tagged up, but เออค่ะ right through the corner. Something Oh, finds the Paleta. open เกื rail. อบตาย something เกือบตาย Damage dealt. Jogamo lurking forward. That guiding light not going to identify anything as he's just tucked into the nebula. หายแล้วเจสันโดนกระทืบ So safe for We the time him. being, but I think he might have just spotted the leg of Forsaken right at the last second. Shock dart forward. There's the gate crash. ส่งแฟลชช่วยว่ะ Coming up, tucks into the corner. It's a fake out. Pulls back away. Still just trying to hold the line here. โอ้ย Damage coming through. Oh. Jogamo now has the backstab. Jing going to be taken out of the fray, and Forsaken Oh. gets encroached upon. Jogamo stepping forward. Flushes him out. Suddenly with an operator, this retake becomes so much more difficult. You can see it's handed off over to the Devi as something. Knows that he needs to be able to play up close. He needs to play into the site with this jet. Ethan just sets him up. Sets up himself a little bit of an exit path. And Jogamo continues to flank. No one มันแบบว่า watching ให้ติ๊ก behind. โม่เล No ยไป one ก่อนแล้วค่อย staring for วาง this one. Do they get caught off guard? They think about it here for a brief little moment. Mind Freak, he takes the challenge, but he still ends up dying. Now Divine, Don't Jet, the swing out of Jogamo with a monstrous round. หนัก A 4K here for the Astra to continue to stretch the lead. 3 See? consecutive rounds. Yeah. EG one away from สาย double การไม่ค่อย digits. ดี Jogamo here just doing such a great job navigating the back line, catching Jing completely flat-footed, then steps right into Forsaken, takes him down. Mind Freak kind of gets an inkling that something might be coming behind him, but he's just not able to react in time. เมื่อกี้ยังนั่งซึม Jogamo เล there, ย a ตอน lot นี้ of ซึม times ละ it's calm and it works. This time around, Jogamo shows that this is a team game for EG. They do such a good job of reading the map and เรียกคุยก่อนทำมิ่ง EG แม่งโหดขึ้นมาก อืม This entire run so far from EG, once to eat EG, and then here, that bind versus PRX. It's been so very clean. PRX, they want to make that, 3. They want to be able to take them down, get that revenge. But across both halves, so far, it's been 6 consecutive for EG now to find themselves in the advantage. Stinger, some sheriffs. Thinking about the judge here, it seems is something, but we'll just offer the Stinger, save that extra little bit of cash. Doesn't want to buy down quite that low. Hot hands up over the top. Gravwell. Let's lock that gate crash in position. Recon dart gets the ping across. They just go ahead. They have to back away. They can see the space. แล้วมันก็ทำเรา run it เสียว back ตลอ off ด that for Jing. Could try to make something on a retake. Speaking of something, waiting around the corner with its Stinger in hand, trying to play close contact. And EG wise to it, doesn't want any of it. Trailblazer to check in front. It's going to be dodged by Boostio. Maybe going to try to reaggress this angle or just clear it with a nano. Considering it, pinging it, seems to be, again, wise to the positioning here of something. A nano from Forsaken to back up something if he need be. But otherwise, on the other side of the map, looks like this is going to be a potential A hit. ไอ้โน้ตบุญ5 กล่องนะครับ Yeah, stars are coming down. Oh, never mind, they're pulled back up. Was just tucking away. It's going to be the fake out. Freak seems like he's pretty confident about it, but says, okay, just clear it. He keeps his position unknown for now. เอาแล้ว something มีหัวตัด First challenge coming through. Something continuing to hold the Timing. door here. It's Boostio. What That Guardian needs to ระยะ try to ทำการ line him ไง up. Might make it happen. ระยะ Something ทำการ gets the kill. Down to about 50. Still does stay alive.
Comes the Make weapon, it pong sticks get in with the through stinger. Shock darts forward, a little bit of damage forward. On to Forsaken, flash in. Instead of the end, finds that elimination. Now the man advantage going to be here for the side of EG as Demon One pushes forward, knows exactly where Jing's coming from. Takes him out. And now it's all on Mind Freak having rotated over. ที่หายแล้ว Cosmic Divide makes it 9 possible. Very little Mind Freak can do here. Just a sheriff in hand. And this calm angle. See if he even thinks about it. Certainly needs to consider it. He does, but good for the headshot. Takes him out. Hey, 4 come back. consecutive now in the half for EG. They get themselves up to 10. Double digits established. PRX. They're going to have a run back. They need to begin it right here, right now, because again, yes, it was not with something in the Ross, but the last time they played versus PRX on this map of Pearl, it was a 13-6 victory for EG. Certainly, you would think that PRX, I don't know, maybe they need to get aggressive. เอ้ยคนนี้เป็นนัก Maybe ข่าว they need to เว้ย start this W key engine. See if they can get it fired up. Right now, a little bit of a delay here from Ethan. Looking to try to punish. Oh boy. Oh my god, he's already got one. The sound that strikes fear into your heart as he comes up with the ไอ้ kill. ฮันเตอร์ They're ฟู going to รี่ be ของ taken คอ down. ม Something still มัน challenging. มี Over here ท่า does ประ not จำ dash อะ out. Doesn't get the ได้โคตร opportunity. บ่อย Ethan takes his head clean off, and once again, evil geniuses Ding, ding, ding. continue to press forward. หายแล้ว Great มี cash. คอมโบแบบเอ้ยเอาดิ เอาไปก่อน Eight crash in Forsaken. Finds the kill in the back end. He's going to commit to this. โดนยัดปะเนี่ย Dropsน่าจะ in the โดน lockdown, just looking to shove them back. Spots Boostio, puts a แต่ couple ไม่ shots into his shoulder. This turret's going to alert to this flank from Jing. Buys them some time, he buys them some space. But as you say, Okay, we're trying on. to get somebody into a flanking position. They clear out the turret. They make them question it now, and they need to be cognizant of that moving forward. But this is still so very rough, even with it just being a 3v4. And the way that EG has slowed this game down has really played into their hands. Curveball to ready. Jing. Ready to send the flash. Flash up over the top. Now Flash sends away. it. Doesn't want to swing the corners. Got a second one ready to go. Sends that one out. Spots one. Just around the back of the pillar. Recon dart going to be cleared. Hot hands to try to buy some time. Forsaken swings in. Ends up falling as Calm. Also finds the buy. Now it is all on Jing to try to do the impossible. It's going to be good. Oi. Oi. The Demon One's in behind. He just couldn't 180 fast enough to try to get that one done. Demon One gets them now up to 11. 2 more rounds to go. And Evil Geniuses will be advancing forward Yeah,ไปหน่อย into the grand final. And that's 8 rounds in a row going back to the previous half for EG. Completely dominating this map right now. PRX, they've got the Blade Storm for something. He could go big here. But right now, EG is just so patient. And PRX just can't really find their rhythm. Can't find the ability to just start getting มันเอาเลยว่ะ some of those valuable kills. Dimensional Drift to check Art. And then a push in potentially towards Link. บีบตรงนี้แล้วว่ะ Dart over the top. Jing taking quite a bit of damage. Ends up falling down actually. As Forsaken will get a little bit of revenge for the fallen comrade. Lucio. Let's get traded out. อุ๊ยอุ๊ย They can just ที่ have หาย it แม่ง back โห away. ด Creep up now. Be Hồn completely jing. open. เจอกับโยรู้ตาแรกแม่งรับมือยากมากอะ Finding a timing. Spotting Divide. แต่แบบนี้มันเลือกบ่อยอยู่นะ However, he'll swing back around through the link, try to get himself back over to the site. Something. That smoke dissipating just a second too late for him to Ding. try to find a อร่อย headshot. เว้ย เอาหน่อย They need to wait for these flashes for this retake potentially. Something just looking if any heads are going to peek out for him. Doesn't have a dash. Plant still not in. Star set up the Nebula. Now getting popped. Talking about pushing forward. Finding on the corner, finding one. เอาไปอีก Second Wait. gets Ethan. Something with the blades, not going to be able to find anything ส here. อง Open damage. Hey. Oh, answers back, and now it's all on Mind Freak. ตกคัดตกคัด 1v1. เห็นแล้วเก็บไปเห็นเก็บไปแล้ว On the clutch. Shots exchanged. Spike now. It's being committed to. Mind Freak. Huh? Does he swing off this one? Yes, he does. He manages to get the catch. The Red Bull clutch from Mind Freak once more. As PRX สายนี้ได้เด finally มอน break the win ชอบ streak. วางแบบวัดใจ It's just an unbelievable peek here from Divide that starts to break this open for PRX. It looks like EG has once again got this in the bag. Their patience just waiting for them. And Calm then กระสุนมาพอดี able to shut 2 down with a big spray. อุ้ยเสี่ยวเหมือนกัน Mind ในช็อต Freak เนี้ย finds himself another clutch here onto Pearl. And a breath of life Oh, no, for hell. PRX. Is it going to be enough though?
Just 2 more rounds for เฮ้ย EG คิดวิ่ง to close this out to มัน go เล็กกันมันร้อนวินไหนนะ grand finals here at Champions 2023. But it is once again what อาจจะ we've ช็อต seen โดนยิง this บ้าง entire this entire series, narrow margins, but PRX are able to find that win. We saw a couple shots coming through there from Demon 1. He gets the one tap. It's over. แต่เจสันจะโดดขึ้นนี่ Flash out. Ethan gets the time. He pushes up into the smoke. Jing able to find the punish back. Hey! Dash takes him into the pillar. Forsaken able to find Demon 1, but Lucio quick on the response brings it back into a 3v3. Jing tagged up. Everything already expended, so cannot get the self-healing โม through. เองแล้วเหรอ As Hunter's Fury, calm again, just looking to try to hound แล้วดู somebody ซา down. กิโมดิแม่ง Clears เดิน some ตาม space. เอ้า Plant comes in, but Don't something run, around don't the back does เจ้า get ยิง the มันมัน punish. เลย Double push with Jing approaching now from the defender spawn. Lucio looking to take maybe a forward challenge angle, but seems like instead เราดีเทคได้เนี่ย ไม่ได้ยิน his เสีย way งจริ back ง here วิ่ง into the hall. Nebulous up on either side. กิโม Giacomo เนี่ยตัวแสบเลย holding close. ต้องจริงมา Right here on the opposite side. Oi! Pushes into Yep. smoke. Is revealed. Mind free. Coming away with one. Now it's all on Giacomo. He's gone huge. He's had some good Oi! performances, and there's another one. Finds him, but Mind เฮ้ยโบคัท Free is able to bang him through the โต wall. เลยว่ะ รีแป๊บหนึ่ง Takes him down. Has the defuse. PRX holding on by a thread once again. Just one player left standing. ค่อยๆไปค่อยๆ This ไป is more to tie it up. วิน The shades of 2022 Mind Freak, just clutching rounds over and over again for เดี๋ยวจบเกม PRX. จะเดินจับมือนะ This is unbelievable here. I don't know what this cosmic divide was Out though, of in the middle the- of this map. He literally just cut the map in half with it. Did Mind Freak to kind of just throw this round into disarray, ตบโต๊ะ slap แม่ง the table. อืม เลยบอก This โอ is เค not Jing's ตบแทน blood กู this แล้ว time. พี่เล็กนี่เยี่ยวเหนียวทุกวินนะกูว่า Moving on. Still though, Cash ถ้าชนะวินนี้ได้ up นี่ plenty. น่าจะ Coming เท่า into เลย this เนี่ย round here for the side of Evil Geniuses. He's taken everything. แต่เราทำไม PRX ยังจนอยู่วะ break down the banks. มันชนะแบบว่าเหลือคน Clear เดียว out on อะ the turret. Lucio just backing away for the time being. I mean, it's still 2 Bulldogs for PRX, even after winning 2 rounds in a Sabak row. sabam That's win how le. scrappy these are. That's how close this I got is. the spike. Now it looks like they're going to try to shift over to A. That fake out going all the way through เป็น Flowers something Here. from EG. And in fact, the fake out is selling a fake, potentially. But PRX sort of mirroring the movements of EG right now. ตีห้าแล้วเหรอ No utility really cleared, no space really gained for EG. So for Well, right I think now, you lost PRX Pui, feeling yeah, pretty from Bog, eh? comfortable. They could have a read on this. Fudge. Just over mid. Well, that they do. It's going to be a 2 for 1. โอ้ยตรงนี้มัน Jing เทรด able to find Busio. เราแพ้มิดเขา Calm นะ answering back. บูซิโอนี่มันทำเสียวตลอด He was one away from having that lockdown. Now has อุ้ย it, เรา but ไม่เห็นจอกิโม่ด้วยอันติ they have to use it in case they end up going down to match point. โอ้ something Early man advantage set out. The Seeker's cleared. Joggle เฮ้ย เอาไม่ยิง walking away relatively healthy from that exchange. blue dog Wait, Nebula gonna be what? popped. Recon dart moving forward. Divide holding the angle Oh, here. my God. Problem comes up อุ้ย with สวย Lee. นะไว้สวย There's a third. Calm is dead. ดไว้แม่งขยันมัล And ติ they คิว stretch it again. คุณตะไว้ 9 rounds here from PRX. Starting a mini streak of their own. Still so much more to be done. เริ่มอึ้งแล้ว We'll have to see what EG can scrape together as far as a buy is concerned. 30 seconds left. ในวันนี้เขาไม่ตะโกนน้องจริงเลย Device วะ positioning. โนไม่มีเราอ่ะอาจจะเป็นสกอร์เราหน้าก็ได้ That off angle แต่ว่าแมต catches ช์หน้า the players of EG off guard initially, and then just ready for the follow through. 3 in a row now for PRX. Able to get a little bit of comfort. Able to get some big ults online. You've got the lockdown. You've got the run it back. Yeah, Giacomo has that cosmic divide himself. สิ่งที่แม่งพีคทุกตา Look at the stack at B though. 3 players. Jing moved forward, trying to get tucked away in an unexpected position. Maybe it's the second time that they've tried to go for the setup, but the side of EG are not playing into this whatsoever if they end up committing onto this A site. They could really W key their way into spawn. There's a lot of open space here. There's not a lot of utility to check for a lurk out of B main either. Looking just for the clear out there onto the Bulldog, but something gets tagged up by the Recon. Does have to dash his way out as Ethan plays forward. He crashes in. Spike going to be planted. Rotation now just starting to come through from the side of Divide and Jing. อาร์ตสาม Pull back into our site very much here in control of EG. Expecting the lockdown. เคลียร์นี่ก่อนเลย And the start setup is there's the run it back. Jing just wanted to be Ôi, able to Jason snap Minty back đã. into it. Ui, A giỏi. safe position. Nice. Swings in, finds one for Giỏi. safe there. On the counter swing. Giỏi. Catches Busio as well. สองครับ Suddenly starts falling apart here for the side of EG.
Dogamo gonna be trying to spray, manages to catch one. The jet gonna be taken away. สวย Still 4 members that try to chew through, and they're just holding one for the defuse. The cannon interrupted. Chew with the 3K. หัวแข็ง Get 2 steps closer to having that next one. Let's also get up to double เอา digits. วะ 10 rounds locked in. One more to tie us up, and a timeout call for EG. เมื่อกี้มันโคอะ มาซื้ออ้าวมาซื้อเล็กไม่เหรอ ใช่มันก็มีตังค์นะ มันเผื่อไว้ไง เผื่อใบเต็มตานี่ไง ถ้าเราเนี่ยมันแพ้เนี่ยหนักอะ เนี่ยไปเพื่อแรกสนใจรีเทคโคตรดีเลยอะถ้าเป็นปกติมันต้องไปปักตรงฟลาวเวอร์ปะ ใช่ใช่ นี่คือแบบแม่งเลือกไม่ใช้ แล้ววินนี้ something operator ถ้าตัดได้นะ มองไปที่ 12 อย่าชงให้พี่เอ๋ยพูด สัญญากับน้องๆอยู่ว่าจะหยุดเจอจนกว่าจะจบ หยุดเจอถ้าแข่งจบแล้ว ว่าเป็น PRX แล้วชนะแล้วจะย่อนั่งย่อกลางเวทีก่อนที่จะลุกไป เหี้ยเมื่อยขาได้ทำตัวนี้ เร่ง Most dangerous when they're this confident. Absolutely. Love the Right. timeout from Potter here ขอ to try ตั to ด slow ตัว this หนึ่ง down. รู้เรื่องแล้วมาถูก Some ไซส์ไง conflicting something อยู่ A chants there in the crowd at the end of the timeout. something อยู่ A พร้อมกับช็อต We'll ตี้ see which เต็ม team ระ is บบ able to absorb that. Put it to good use. do something Is that lockdown still in หมุน the แล้วหมุน pocket? แล้ว Something with that เอาว่ะ operator. น้องเริ่มหมุนแล้วว่ะ เมย์เป็น Demanding แบบนี้ respect. See what ตอน value แรก he can เดี๋ยว find. นี้วันนี้ไม่หมุนเลยนะ Posted up over ต้อ here ง at หมุ A นหน่อย main. ต้องทำไม่จับกล้องแล้ว ไม่มีอดีตมุมนี้ Going to เขา the อยู่มุม side ไก for ล Ethan. Is available once more. TP's in behind the box. เนี่ย เฮ้ย เจออี เฮ้ย ธาน เป็นไปได้ Something. Reading it. เฮ้ย Spotting. Another gate crash having to be sent out just so เห็ he น can แล้ว get safe exit perhaps. You're forcing some of that util out นี่ early. แฟด Flash ลงพื้น even to try to clear this. เฮ้ย Something. Would have been the flick of the century. Yeah, เชิงมันได้ตัวนี้ he's been pretty good on a few of those. We've seen some. มุมนี้ เอาไปก่อนหนึ่งหัว เพิ่นไม่หน่อย หน้า ฟ้องมาเยอะ อีบอมเบ้เหรอ อีบอมไป That takes Hey, out snap เห็น ดู บ้าง snap ไม่ ดู เห็นบ้าง smokes เห็น here เห็น from พี่ the side of EG, making those approaches that much more difficult, holding the angle, not caring Hey, about the man, L drone, bro. wanting to see if anyone's playing off the back of it. ไปแล้ว We continue to get information about something's โอ้ย position. เท่กว่าเราวิ่ง Drift ตอน though, นี้เป็นวันเล็กแบบชิล trying to เลยไม่ reveal มีสโมอง everything else. To EG tell all smoke about the B die. site. เอาว่ะ Lockdown, ปักไปเลย get it ว่ะ in. Recon dart เจ cleared สัน out. ไม่ยอมไม่เสียเปรียบเลยอ่ะ Clear onto the turret with the flash. Shoves มันยิง Forsaken ทะลุ back ไม่ on ได้ the อุ้ย angle. โดน He หัว gets อุ้ย onto Ethan, right through the top. Cannot Ooh, find that Wang Dai elimination. They Nai back Nai. away. No one going to be detained here on the side of EG as Demon 1 looks for a timing. Wait, Pushing Demon? through the link, Oh. but crucially, the turret gets set up. Forsaken วางป้อม accounting ปื for น this. ดีมาก Darts forward. Hey! Push them off that back pillar. Demon 1 now starting to rush in. แก้แล้วแก้อยู่ Closing the gap, but it's เฮ้ย ยังไง ยังไง away with one. กล้ามัน แล้วไม่เสียก็บอกไง And Demon 1 เฮียมันปาดสู้มัน is the only one left standing. อยากเห็นเลยว่ะ As จริงๆดูนั่งเยี่ยวเหนียวเลยเมื่อกี้ Jesus. เดียวเลยอ่ะเมื่อกี้ And Paper Rat is dodging these dimensional หันหลัง drifts จุ่มว่ะ so well, Right, not but what giving did over Papi- much information to Ethan. And this What allows did this I- จริงๆดังเลย ยังไงก็ไม่เห็น well-guarded by Ooh. Forsaken to buy My them freak time toระเบิด get ฟอง to these Hàn lặng positions, chùm. and then Mind Freak again, yeah. Just Chill, saying no more. We're cutting ตึง it ตึ out ง อ้าวเมื่อกี้ยังเฮอยู่เลย ตึงตึง for เมื่อกี้ยังเฮ something. อยู่เลย Things starting to get มัน scrappy ไปหา here. ซัมติงแล้ว EG, แต่ซัมติงไปอีกที the ว่ะ money will run dry. 2 players at 0 จริงๆอยู่ credits. เนี่ยเริ่มมั่นใจ Already continuing to try to น้องเอาหน่อย contest this วันนี้ A น้อง main ดู orbit. เก่งนะ Paper X ใช่ hasn't really ตั้งแต่ตอน น้องดู wanted กดดัน to มาก แร อะ กแหละ early แบบ on. A lot of orbs are being fed over to Jing, but with the heavy amount of contention that EG has shown, they're happy to give up the space. They're happy to allow this utility to ยิ be งมันไม่ใช่หมดทุกอย่างอะไรขยับอ่ะ โอ้ย อย่าไปหมด Clear on the drone. ยิงไล่ไก่อกก็ยิง แกเอาก็หญิง ไอฟิกจะมีอันตี เอ Clear on อ that one. bye, Now the bye. lockdown available. Opposite, given the positions, it's not an attempt at a fake, but still
Do have time to มันเข้าจริงมันเข้าจริงโอ้โหมันโยกมาหมดเลยว่ะดูไปไปเลยดิ เฮ้ยมันใช้หมดเลยพี่ เฮ้ย trying to go for something here as far as the timing is concerned, and he's going to be detained. Did they push the wall to try to find him? No. มีการกระสุนอยู่ They do pay respects to the covering fire that could potentially be there. Spike now going to be planted. Run over the hot hands to get himself out. He and Ethan both going to be tagged up very low, but now Hunter's เฮ้ย Fury มา online. If Calm can continue playing in this good position, he might be able to turn the tide to this one. Spray through the smoke. So much damage dealt. Jing going to be taken down. Now something forsaken. All falling. The Hunter's Fury across. He kills off Ethan. เอ้าไอ้สัตว์ Drop that one cheap, but either way, Demon One is holding things down for Mart. Suddenly, it's all on Mind Freak, pushing forward, and he cannot get it done. Busio finds him. ไอ้คอมบอกตายแล้วมึงฆ่ากูใช่ไหม Evil Geniuses move up to match point. One more round is all that is separating them from the grand finals. And what a crucial round for Evil Geniuses to win. The economy was in the gutter. Big ult used here to make sure that they could get this done. The Cosmic Divide, the Hunter's Fury, the lockdown, all in play. Able to get that round when they needed it most. I always get one. Able to dial up. It's not too complicated. It's the lockdown into the Cosmic Divide into a post plant, but they nail it. And now Jing wants to get an orb here, wants to get one away from another run it back. Mind Freak with a Cosmic Divide of his own. Of course, something, the Blades behind this, but he maybe under pressure shortly. เฮ้ย Damage in, Jing swinging alongside of him. It's something Ôi, xui, xui, xui. Demon One and Number Busio song. both going to fall at the cost of this ได้ Phoenix. เดมอนวันไปด้วย The other running back available. แต่เมื่อกี้น้อง Not จี gonna มี be able อั to น see นี้ it นะ here. เฮ้ยมึงซื้อโอดี One man advantage for the side of เอาอ่ะ Paper พี่ X. โปเต้สิงสถิตว่ะ Promise of overtime here on the horizon. Spike being rotated across towards เอ the ไม่ร side. อดแน่ Forsaken on his lonesome. โอ้โห An Odin ยาก in ว่ะ hand. ยังอยู่คนเดียวต้องมีเพื่อนมาก่อน Heals are popped. This Take one's that, still take available. that. Blades now coming through. Something เฮ้ย to play entry. The spam across. Takes him low. Oh my Finds God. one. เฮ้ย เฮ้ย โอ้เจส Forsaken gets him across the line. พลังโอดิน There, and we are not done yet. Overtime is coming through. โคตรบ้า ไอ้เชี่ย That is the most Oh, paper God. round I have ever seen. Just forsaken with the Odin, blasting through the smoke, and finds all three. Gets the dink on a comm on the way in, and then the transfer through. Finds the ก็ plant. let's go Overtime again on Pearl for Paper Rex. You think back to NRG at Tokyo and the way that they were able to get this done. จริง เอาหัว โอ้ย เชี่ยอย่างมัน ที่ไม่เลือกนอนวันนี้ คุ้มเลย มาต่อยคู่ล่ะ ใส่กับคู่นี้ไปหมดแล้วอ่ะดิพี่ อีกคู่คือใคร ฟา เป็น ติดกับ ติด เรา กับลาว อ๋อ คู่ แช เดื ม อด ป์ เหร ค อน แชมป์ เหลือแค่4 ทีมแล้ว And forth, ได้ the อยู่นะ run ถ้าพี่ back จะดูหนูดูด้วย from Paper X to get us to this point. ถ้าพี่จะอยู่ เสียงแบบพร้อมจัด So much at stake. เสียงทุกคนเหลวหมดแล้ว EG, they're ส่วนพี่เอ๋ยอยู่ พี่เอ้ย from zeros to heroes to อยู่ villains ยาวอยู่แล้ว throughout the year. Some pressure onto Bustio, stuck in the corner there with those smokes. Paper X trying to crunch through in towards Link. Backs away with a hit. แล้วเข้าแล้ว เอ้าเอ้าเอ้า เรียบร้อย Mind ไป Freak as ก่อ well. น Back ตัว อร่อย นี้ เฉย เลย takes out. เอ้า เอาอร่อยวิ่งหนึ่งเอาอร่อยวิ่งหนึ่ง Eliminates him. ยังไงครับ Now. So it's just Jogamo and Demon One to try to do ขออนุญาตวาง possible run ขอ back อนุญา here ต on ส the โมกปิด 2v5 เลยแล้วกันนะครับ เฮเว่นหนึ่ง as well. Approaching back. เดมอนมาหลัง Eyes. เอาไปอีกหนึ่ง Mind Freak cognizant of his เอ้ยยังไงตึง นะครับ เดี๋ยวนะ ไปก่อน เดมอนมันติดใจอะไรมา Match ข้างหลัง point เนี่ย in ทุก their วีเลย hands. ชอบเลิกทุกเกมเลยนะพี่นะ เออเลิกเลิกหรอ ๆอยู่ดีก็แย่งจอกิโมเลย แล้วความกดดันอยู่ที่ EG And the confidence is brimming now for Paper X. EG, the story, the arc of their season, still in โอ้ไม่ฟิน play. โคตรเดือดเลย For ว่ะตอน Paper นี้ X, we know that they will be leaving at the end of this อ้าว year. เมื่อกี้ Paper X is saying to it for him. The Meanwhile, last opportunity to another potentially this year Oh, forever yeah. to see this iteration ตัง of ค์ไม่ W พอ Gaming. ซื้อโอดินพอดีด้วยนะ They want to go straight to the grand finals Yeah, before you it's all didn't over. They want to think take a so. championship.
with Come on, this Hamlin. stellar, Wait, hit, star-studded Trevor. roster. High value shock dart. Ethan crashing in the back hall. ไม่มีว่ะ Clears out some. เฮ้ย Forsaken. Punished for his sins, having brought the Odin ไม่ได้อยู่โอดินน้องมัน into this second round. Flash onto the corner, Jing. Can just put some damage down, spraying through. Somehow manages to make that jump across without getting punished. Smoke onto the corner, and Ethan shuts it down. Mindfreak coming in, however, will find the enemy Yoru. Another flash. The full blind being found as the swing comes in. Mindfreak looking for the pincer maneuver. The melee on for ยังไง two. Something a 2v2. All the shock darts having been used. The gravity well going to be drawn out. วาง ถู ยิง กต้อง สบายอ่ะ The turret just sat แต่ there. ปัญหาที่มันสโมกตรงนี้ Con over the top. Needs to be cleared. They do so. No pings being found. สมมติหมดแล้ว They know that they're playing forward. They know เล่นด้วยกัน they're just going to be playing onto this corner. Now the Nebula did some โอ้ instantly. Jogomo and Calm, they call their targets. They confirm them. 13-3, we go again. Brilliant post-plant play here for EG. Able to do a wonderful job waiting out that smoke แชมป์โลก and just instantly reacting to the positions of Paper Rex, knowing they like to play up close and personal. Devi here, a great flash to set up Mindfreak. They're able to pinch Demon 1 in that corner by the box. And instantly, what coordination there. Synchronization, beautiful from EG in that last moment. And we go again. Immediately, Calm. We're going to check and see if there's any push out from Paper Rex. Seeing if they're going to play for that orb. It's not too difficult, in theory, to get to run it back going for Jing. Bustio taking a leaf out of Forsaken's book here, bringing the Odin into this round. จริงมาแล้ว นาโนเราฆ่าจริงเลยว่ะไอตรงข้างหน้าทางเข้านั้นน่ะ หน้าบีลิงอะพี่ ไม่ให้มาแล้วใช่ไหม ใช่เพราะจริงมันชอบวิ่งเข้าไปอะ Working their way away from the B site now. I like this rotation. เอ้ย There's บู that ซิโอ gate ดีเหมือน crash กันเหรอ over there. ใช่ แต่มันยิงยากนะมึงเนี้ย Will it มันยัง last? มันโยง Will โยง it หน่อยอ่ะ afford Ethan the opportunity to make the เอาวาร้าน rotation? กับข้าว Already อะ Calm starting to shift in. They want to watch sewers. They want to make sure that Forsaken isn't there. กูแล้วเขาอยู่4เลยว่ะ Here we พี่ go. Having to be the front line here. Flash up over the top. This going to Cut it blind out. through. Ui. Fake out. Not finding the blind. Oi. Tension, Halu hả? however. Nice right back over to Oi, Forsaken. oi, You see the oi, chaos. oi. Mình nhìn giúp rằng. Trying to find that dart. Ethan eventually able to get the punish. Now Jake stuck in the corner. Demon 1 takes it down. 3v5. Forsaken on the flank. ด้านของคอ Has ม an ไม่ angle. ควร They suspect that นี่ได้ไหมอ่ะ there could be somebody in this position once again. Taps coming through. They still haven't identified his position. Sees the corner, the shoulder, finds the kill. ผมว่าเจสันได้ว่ะ Demon 1 now. Gonna be watching the angle. It's Calm. Spotted on the flank. Forsaken is getting pinched. Oi. Oh, Oi. the back of the ball. Oi. It almost เฮ้ย fell โอ้ forward, โห but he comes away with another โคตร 3K. And Paper X are once โค again ตรเดือด at match point. จะใส่แม็ก Unbelievable ของจริง reaction there from Forsaken. ไอคอมนี่หวานๆเลยเมื่อกี้แต่แบบ Absolutely brilliant stuff. Divide. คลีนคลีน All year. Low key เออมาดิวะ on Paper Rex this year. เรียกก็งานจัด Paper Rex once again on match point. เรียกตัวร้าย Is พี่ on their feet and rightly so. ทำเอาเลย รีแอคชั่นมันทำไมอะไรขนาดนั้นวะ มันดูหนังฟิลเหมือนดูอนิเมะแล้วตัวร้ายไม่งั้นลองแพ้แบบโอ้ลุ้นว่ะ และความกดดันก็ตกมาอยู่ที่ EG อีกครั้งหนึ่ง Double ban when it comes down to the grand finals. And you can't even imagine the สกอร์ nerves คิวนี่พ that อ are ๆกันเล running ย through both these teams. ต้องจริงหมุนบ้าง ต้องจริงห I มุน just gotta point that out quick. เฮ้ยโอเปอเรเตอร์ว่ะ What the result โอ of เปอเร this เตอ round ร์ is. ว่ะ It's รอบนี้เอา absolutely ตัดให้ได้ incredible ว่ะ stuff on Astra, ซัม but ติง looks like this is going to be a fake towards A with the Yoru. It's also a glass cannon from something. Ethan just looking to เอา โดน โอเค ไปหน่อย a minute amount of damage. ซัมติงขอตัวนึง Some
Drone goes แอบไปก่อนรอ pushing forward, เซอร์ไพร something ส์ just tucked away behind the เชี่ย sniper ของ now. จริงจัด ขอ Waiting สัก for ตั his ว timing. มุมเนี้ย Spots it. เฮ้ย เอามาหนึ่ง That might just ตาม be ต่อเลยครับใจมา fouling here at the beginning of the end. โอ้โห Team ดับ one ค้างไง still เต็มที่ figuring เต็มที่ that เดมอนบอก has some ไม่น่ามีใคร high-low มา cover here as well as Jogamo is เล่น in มั่นใจเลย เล่น position. มั่นใจเลย Do they anticipate this push forward? เออ Palm swings in. Something finds himself a second kill. Now a 3v5 just to try to get another จะปัญหา overtime คิวจอย reset. ดิ Odds are stacked against Evil ระวังอยู่ Geniuses. ระวังอยู่ มูฟฉลาดแต่เนี่ยมาเล่นฮอเลย They've worked miracles so far here in this series. Can they deliver yet ส another มอง one? หมดได้อยู่เนี่ย มันเติมแต่มัน The turret เอา here. เอาแล้วคิวจอยตาย ยังไงเดมอน มึงโดนแล้ว จีครับ But even though he's right at home, it GG feels ครับ like he ผม does not have a hope in hell. The first shot ใจเย็น across. Something taken out. เอ The อ operator เดมอ on น the วาง floor. ยังไง ขอ But ยัด everybody ย่อก่อน else เลย from ได้ไหม PRX encroaching on his position, 30 seconds. swarming him, getting in behind. ย่อหน่อยเดมอนแล้ว Freak about to swing the corner. He วู้ จีจี down. 15 to 3. มานี่พี่สำคัญกว่าพี่ซัมติงอ่ะ เฮียไวเปอร์ทายถูกว่ะ ในที่สุด ในที่สุดซัมติงก็มา อุ้ยเจสันนะร้องไห้ โอ้ยตึง โคตรมัน มันมาก สุดยอดโอ้โหกดแว่นเลยกู let's go ลุ้นแบบโอ้โห เจ็บคอไปหมดเลย ไปมึงลงมาอยู่สายล่างไปยังเดือดกูบอกให้สายล่างอ่ะลาวฟนาติกอย่างเงี้ย โอ้ย เผลอๆมัน โอ้ มัน โห เพิ่มอย่างเงี้ยลงไปสาย คุณ ล่าง ยา ไง โคแล้วขอบคุณนะครับ39 ดอลมากขอบคุณนะครับผม หรือว่าเขาตั้งใจ ขอบ จะ คุณ ป ซุ ลุ ป ก ด้วย ปี นะครั ศา บ จเพราะว่าอยากสู้แบบเพอร์ฟอร์แมนซ์เต็มที่ เอ้ย จริงจริง จับมือหน่อยจบเกมแล้วลงเกม ลงเกมดีใจด้วยนะลงเกม พี่บัวเสีย ลงเกมโทษทีลงเกมโทษที เราเกมโทษทีนะ ไปแล้วไปเจอสายล่างโอ้ตึงกว่าเดิมอีกรอบ อุ้ยเบียกเล็กยิ้มว่ะ X3 มีรอยยิ้มได้ใช่ไหม คุณ100 บิตนะครับแกมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณ100 บิตนะครับโอ้โหโคตรมันอะ โคตรมัน จริง ดูต่อดิ โอ้ เป็น โห ตอนก่อนนอน เป็นนาติกเลยนุ้ยรอบชิงแล้ว เอาว่ะเข้าชิงว่ะ บูซิโอ เรียกมันนะเดมอนเป็นรีบเดินเลยเชียร์ไปไม่รอมาแล้วเพื่อน โอเวอร์ไทม์ ไก่ปู ในครึ่งแรกอ่ะ โอ้โหหน้าเจือนเลย บูซิโอเหรอพี่ ใช่ แต่บูซิโอนี่ก็ตัวนี้เหมือนกันนะ ตัวโปรโวกเหมือนกันนะ ตัวโวโว เออ แบบว่าชอบแบบเย้ยวๆไปฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ย เอาไงดูไม่ไหว แกนไฟ ตี นอล ห้า อ่ะ ครึ่ง เอาว่ะ เดี๋ยวเอาไงดีวะจะรอ แค บ ม หร เพิ อ ลเล็กว่ะ อ่ะผมนั่งไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวผมจะง่วง สายล่างนี่แม่งบอกเลยเหนื่อย ขออนุญาตเจิมตรงวันนี้ เจิมตรง นี่ มาก ขออนุญาตเจิมตรง นี่ พูดถัดไปอ่ะพี่เอ้ย แต่ตอนลุ้นนี่คือนั่งกรึบแล้วนะ ก็คือ ติดสองเลย เสียวอยู่นะ ก็คือเอาง่ายพี่เยี่ยวเหนียวเหมือนกัน เจมตรง แต่มันโกงคำตายมากนะ EG ไอ้ด่านแรกอะที่คอมแม่งเอาให้รัว ใช่ จริง ๆโกงคำตายที่ MVP นะ คอมอ่ะใช่เกือบ2 แมปอะแต่แมปแรกเหมือนเขาไม่ได้ซ้ำศพป่ะ ไม่ยังไม่เริ่มมาเริ่มตอนด่านบาย ใช่ แล้วพอไม่ซ้ำศพก็คือชนะ แต่พอเริ่มซ้ำแล้วแหละ เพราะแมปนี้ก็ซ้ำเหมือนกันแมป3อ่ะ คุณสิตาขอบคุณซุปเปอร์แตงนะครับขอบคุณครับ หืม ที่อยู่ผมก็อยู่เดี๋ยวดูอีกสักนิดแล้วกันนะถ้าผมไม่ไหวไงเดี๋ยวผมบอกต้องแชทเดี๋ยวผมหลับเลยหลับแม่งหน้าคอมกันผมหลับไม่ลงหรอโคตรมันเลย มันเอาไปถ้ามันเต็ม10เอาไป20คู่นี้ โอ้มันมากตั้งแต่ดูมาเนี่ยมันสุดแล้ว เพราะเขาท้อนกันหรือเปล่าพี่เลยมัน ใช่พี่ว่ามีส่วนนะ
หมั่นเคี้ยวเนาะเวลาเขาแบบทอนกันอะแล้วแบบว่า อืม มาทอนทีมที่เราเชียร์อะไรเงี้ย อารมณ์เกมแหละไม่มีอะไรแต่ อารม แต่ ณ์เก ก็ ม ก็สนุกดีค่ะ แต่สมมติว่าถ้าเกิดแบบเปเปอร์เล็กแพ้นั่นน่าจะเจ็บใจไม่ควรตีนเลยแม่ง เอา บ๊ายบาย บายบาย อารมณ์เกมตอนเดินแบบว่าเดินจับมือกันก็จะมีขำๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ขออนุญาตข อยาก ชี ฟัง โบร ฟังอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยนะเออ เขาบอกว่าบิวตี้บล็อกเกอร์มา ำ เจสันเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์ beauty คุณรู้สึกไงบ้างครับกับการที่คุณเล่นฝั่ง EG ตบคุณผมว่ามันก็เฉยๆครับผมตอนนี้เอาผมชนะแล้ว เป็นมิ ผ ก ม กี้ ก็ เหรอ พูดได้ไง มิกกี้เมาส์มา จริงๆ ผมก็จะบอกว่าผมอยากจะย่อแม่งในจริงตรงนี้เลย แต่ผมก็เกรงใจนะครับ พักดีกว่าปะแฟนติกอ่ะ ผมไปนอนก่อน มึงไม่ไหว เดี๋ยว จริง ได้ เลย ครับ มันจะเช้าแล้วนะเพื่อมันจะเช้าแล้วนะแชทฮะ เอฟดูต่อปะ นี่กูไม่รู้ว่ากูไม่รู้ว่าจะไม่ไหว เฮ้ย ใช่เหรอ มัน จริง ข มั นาด น นี้ ขนาดนี้ เอาง่ายคือมึงนอนตอนนี้หัวใจมึงยังเต้นตักๆๆๆๆๆ ใช่ อยู่ พี่ก็จะแบบกระวนกระวายเชื่ออยากดูแฟนตาติกกับเราว่ะ นอนไม่หลับก็ต้องลุกขึ้นมาดูอยู่ดีพี่ คือถ้าดูฟาด ไม่ กับเรา คือ เกมแรกเมาปุ๊บกูไปเลย เอาไงเอาไหม คือถ้าเกิดแบบลงไปกูไปนอนดูทีวีก็หลับเลย เออ มาดูต่อ มาพี่เอฟ ดู ดูนิดนึง ดู อารมณ์เก ดู มครับที่ทำไป สม ลงเกมเขาที่มาพอยื่นมาเสร็จสม แต่เห็นน้องยิ้มแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมาเลย หรือว่ามันเป็นแผนของโค้ดเขาไปทอนฝั่งตรงข้ามโปรโวกหน่อย ไม่น่า จะได้ นะ โชว์พลังที่แท้จริงเหรอ ไม่แต่จริงเปเปอร์เล็กโดนโปรโวกมาตั้งแต่ทีมฟุตมายันลาวแล้วก็มารอบนี้ไอ้คิวโดนซ้ำศพทุกรอบเลย ใครมันโกรธน้องจริงวะแล้วน้องจริงโดนบ่อยสุดเลย ไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวมา จ้ะ Calm, can try to clutch it. He make the transition. คนโดนคือน้องจริงด้วยนะงงจัด กลับกลายเป็นว่า EDG แม่งไม่ซ้ำศพเป็นผู้เล่นนิสัยดีคังไง เนี่ย อยากให้คังรีแอคชั่นเหมือนตอนมาเตอร์โตเกียวมันสดได้คังนี่แบบดูเล่นแล้วแม่งมันมาก EDG เนี่ยเป็นคู่ที่ผมไม่ค่อยอยากจะพลาดด้วยนะโอ้โหสุดๆ หรือว่าเจอน้องจริงยิงในแรงเราชอบน้องจริงก็easy แล้วมันเคี้ยวอะไรปะโอ้ช็อตนี้เสกวินจริงวู้ลือร้องวู้เลยโหนี่ก็เสกวินเหมือนกันโคตรเดือดที่ผมดีใจที่ชนะ EG ได้นะ เพราะว่าแม่งเป็นลบภาพจำมาสเตอร์โตเกียวไง ตอนนั้นที่กล้าเจอกับ EG ก็ไอ้นี่อยู่นะ มันก็สูสีอยู่นะ คือแบบว่าไม่ได้แบบขาดขนาดนั้นคือเกือบจะชนะแล้วด้วยซ้ำ
เกม3สะบักสะบอมหน่อย แพ้ด่านท้ายไงด่านแอดเซนต์วะด่านท้ายจำไม่ผิดเปเปอร์เล็กเหมือนจะซ้อมแอดเซนต์หนักขึ้นนะ เพราะว่ารู้สึกว่าต้องโดนบ่อยอะน่าจะเพิ่งซ้อมทัวร์นี้ด้วยซ้ำรอบชิงแล้ววะการันตีที่2แล้ว2ที่1ไม่การันตีที่2แน่นอน ส่ง EG ไปเจอกับคู่นี้ว่าใครจะได้เข้า2ทีมนี้ผมไม่ใจคือเชียร์เท่ากันนะเฟนาติกลาวเนี่ยแบบว่าเฟนาติกก็เชียร์รอบนี้ผมเชียร์เฟนาติกแล้วกัน อยากดูอไฟเยอร์แต่มันจะเดิมๆไปปะเฟนาติกเข้าไปชิงกับเปเปอร์เล็กอะไรเงี้ยไม่ก็ ถ้าเกิดว่าเฟนาติกชนะ EG ได้ EG จะกลับมาแก้แค้นวะ แต่จริงๆถ้าเกิดเฟนาติกชนะลาวไปแล้ว EG ลงมาเจอเฟนาติกโคตรยากอยู่นะคือแม่งเฟนาติกแม่งแบบสไตล์การเล่นมันแบบมันค่อนข้างชนะทาง EG อะผมว่า เล่นเป๊ะเอาง่ายคือถ้าใครไม่เล่นอะไรใหม่ๆ แม่งโดนเฟนาติกหมดอะ เออเฟนาติกมันทรงนั้นเลยเปเปอร์เล็กตอนเจอเฟนาติกก็ตึงบุตึงมันตึงอยู่แล้ว แต่ว่ามันตอนนั้นมันสูสีผมจำไม่ได้วะตอนเจอเฟนาติกเละนี่หว่าจำได้แล้วด่านบายเละเลยเละเป็นครี่เลยก็อะไร2-1ครับผมอยากรู้ว่า EG จะกล้าทำศพเฟนาติก ไม่ไงมาดูก่อนวันนี้อาจจะเป็นลาวก็ได้ผมว่าลาวมาโหดมากเลยส่วนเนี้ยแม่งเดือดจริงเปเปอร์เล็กงานหนักมากนะเจอทั้งลาว EG แบบโหลาวเป็นคนส่งเฟนาติกลงสายล่างนะครับอย่าลืม2-0ด้วยนะรอบนี้คือ อาจจะย้ำเป็น4-0หรือเปล่าหรือไม่ก็อาจจะเฟนาติกมาล้างแค้นเรารอดูเลย เปเปอร์เล็กแพ้เฟนาติกทัวร์ที่แล้วครับตัวนี้เพิ่งมายังไม่เคยเจอเลยโชคดีเจอกันก่อนอาจจะสู้ได้ผมว่าสู้ได้วันนี้ขนาดซัมติงไม่ค่อยลั่นนะผมว่าซัมติงวันนี้มันไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่ก็เอาชนะ EG มาได้แต่วินที่ซัมติงเอาให้นี่สำคัญทุกวินเลยอย่างวินสไนเปอร์เงี้ยโอ้โหสุดแต่ต่อเนี่ยเดี๋ยว30 วิเขาก็เริ่มเข้ารายการอีกรอบแล้วตัวที่แล้วก็สูสีอยู่ตัวที่แล้วเฟนาติกเจอกับอย่างเอกตอนจะมีเจอกันช่วงเล็กต้นอ่ะผมจำไม่ได้แต่ช่างไม่งเหอะเพราะว่าผมว่าสู้ได้อยู่ความจริงมันคนที่กล้าเล่นครับคือดูเอลลิสแหละผมว่าเปเปอร์เล็กอะปล่อยก็ปล่อยให้ทำติงเล่นได้นะแบบเมื่อกี้เนี้ยเพราะว่ามั่นใจปล่อยให้เล่นอะคือแบบให้เล่นแบบว่าช็อตแบบเนี้ยแต่เปเปอร์เล็กก็เหมือนจะขาดไอ้แบบเนี้ยนะ
ปกติถ้าซัมติงไม่มีซัมติงก็จะเป็นเจสันใช่ไหมล่ะที่เล่นแบบตำแหน่งประมาณเนี้ยเข้าไวแมตช์นี้มันโดนดักดูดิอีจีมันเล่นแบบว่าดักมันเล่นดักทางเปเปอร์เล็กนะจริงๆที่เห็นปะล่ะต้นเกมปุ๊บอะคือวางโพซิชันวางของวางอะไรคือแบบรอเปเปอร์เล็กบุกมาอย่างเดียวเลยสังเกตว่าแมตช์2 แมตช์เมื่อกี้เปเปอร์เล็กไม่บุกอีจีเลยอะแบบต้นเกมแบบว่าไปเพื่อยัดอะไรเงี้ยเพราะเขารู้ไงว่าอีจีมันเล่นแผนอย่างเงี้ยคือซัมติงก็เลยไม่ค่อยได้เล่นดัน แต่มันก็ยังมีบ้างนะที่ดันออกไปคนเดียวอะไรเงี้ยก็ได้มาบางทีก็เสียยันโกงความตายอีจีอ่ะตาแรกอ่ะลองนึกภาพดิถ้าคอมไม่ลั่นแบบเอาไปให้4 วินขนาดนั้นอะจบ2-0ไปแล้วจริงที่คอมแกไปลั่นอะไรมาก็ไม่รู้หูกดไป30 กว่าตัวมั้งเนี่ยแม่งยิงระเบิดคัดไป2-3-4 ตามันบ้าไปแล้วแม่งน่ากลัวผมบอกแล้วโซว่าด่านนี้แม่งน่ากลัวมากไอคอมมันเดือดด้วยไม่เป็นไรเรามาดูคู่นี้กันเนี่ยนั่งรอไปเปลี่ยนหูฟังใหม่แม่งยิงระห่ำเลยทีนี้เชิญครับฝันดีครับฝันดีคนไปนอนด้วยนะผมเสียดายเสียดาย DRX เหมือนกันนะโอ้ตาแรกคือแบบยำสถิติ13-1อ่ะอัลฟาเจอร์ดูดิลงไปนอนแล้วอ่ะแต่ยังคัมแบ็กมาได้นะลีโอพี่ลีโอมาแล้วเฟนาติกเฮ้ย DRX เป็นทีมที่เก่งมากนะ ผมว่ามันเป็นทีมที่แบบว่า มันสู้ได้ทุกทีมอ่ะ มันไม่เคยแบบว่าสู้ทีมไหนไม่ได้เลยแบบว่าทำให้เห็นว่าเกมนี้แม่งขาดจริงๆ DRX แม่งไม่ไหวเลยอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะแบบว่า DRX เป็นทีมที่แบบ เวลามาเจอกับทีมเนี้ยทีมที่เขาเต็งจริงอ่ะเราจะมองเสมอว่าแม่งมีโอกาสที่ DRX แม่งจะชนะ ตั้งแต่ปีแรกๆแล้ว DRX แม่งเก่งแต่ต้องดูอยู่ที่ว่าพี่แกจะลั่นหรือเปล่าแค่นั้น อย่าง EDG อย่างเงี้ย เวลาเราเห็นว่ามันเก่งกันใช่ปะล่ะ แต่ EDG พอไปเจอเฟนาติกเงี้ย เราก็จะแบบเดาได้ว่าแบบ เฮ้ยเฟนาติกแม่งชนะชัวร์อะไร แต่ว่า ถ้าแม่งปาฏิหาริย์ก็อาจจะมี EDG มาชนะให้เห็น แต่ DRX อะถ้ามาเจอเฟนาติกเงี้ยเราก็แบบ น่าลุ้นว่ะ อาจจะเป็นเฟนาติกแพ้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็ดูแม่งเป็นอย่างที่คิดเลยตาแรกแบบกดไปยับเลย แต่ตา2ถือว่าเฟนาติกแม่งโคตรเก่งเลยนะ เพราะว่ามันเฟนาติกแม่งแบบโดนไป13-1เกมแรกอะเป็นใครก็เสียกำลังใจนะเว้ยแต่คือเขากลับมาคัมแบ็กได้อะคือมันโคตรเก่งอะแบบว่า ต้องจัดการใจตัวเองได้ดีมากๆอะโค้ดได้แหละเนี่ยได้สำคัญไงโค้ดอะเวลาเขาพอดคุยกันก็ คือบางทีไม่มีแผนอะไรที่จะต้องแก้เขาก็บอกว่าอย่าเครียดอะไรเงี้ยเล่นแบบว่าชิวๆนะเอางี้นะแบบว่าให้กำลังใจกัน เห็นพี่อเล็กทุบโต๊ะอย่างเงี้ยอาจจะแบบพอดมาแบบว่าอมฮอนคูอะไรเงี้ยเสียงเหรออะไรแบบเนี้ย
อยู่ที่ใจอันเนี้ยใจไปคือแพ้อะก็เหมือนผมไปกดแรงเงี้ยถ้าเกิดแบบรู้สึกยิงไม่ได้แล้วหงุดหงิดเงี้ยก็ไปละคือสมองพอเริ่มหัวร้อนปุ๊บอะโอ้โหจบละเกมแบบว่ายิงไม่ได้ยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่นอนอะไรเงี้ยสังเกตดีเวลาเราเล่น Valorant อะเกมไหนเรายิงลั่นๆอะเกมนั้นเราจะแบบว่าชิวๆเป็นเกมที่ชิวๆนะเกมไหนที่เราเครียดๆมันจะอยู่ท้ายตารางตลอดเลยคนที่ตึงแล้วยิงได้เยอะมันคือคนที่ฝืน พี่ก้าไปไหนพี่ก้าไป LA ครับผมนั่งอยู่ในสเตทมั้งตอนนี้น่าจะไปหาข้าวต้มกินกันแล้วแข่งเสร็จแล้วร้อนคุณ33 เดือนนะครับ โฟไปเรียนนนกันเถอะ โอ้โหไปเรียนไหนตี 5 ครึ่งนี่ออกเรียนแล้วเหรอสุดยอดดีไม่ดีก็คือแบบว่ายังไม่ไปไหนหรอกอาจจะนั่งดูต่อวะไปเถอะพักผ่อนชนะแล้วก็โล่งดูในมือถือเอาก็ได้ใช่ไหม6 โมงเช้าให้เดินยิ้มมาเลยมั่นใจวันนี้ โอ้นี่หน้าตายิ้มแย้มมาเลย พอไปนั่งโต๊ะสักพักเท่านั้นแหละ เครียดเครียด วันศุกร์หันษาไม่มองไม่ได้ดูอะไรเลย ไม่ได้ดูแบบว่าในเกมมาคุยอะไรกันเลย ดูแต่ภาพนะช่องผม เพราะว่าผมเปิดไม่ได้จริงอ่ะจะเปิดให้ใจจะขาดอยู่แล้ว ผมยังอยู่อีกแพลตฟอร์มหนึ่งผมก็คงเปิดให้ฟังครับ YouTube นี่ไม่ได้เลย คือแบบโดนเคมรัวๆเลย โดนเคมไม่เท่าไหร่ แล้วคนที่เคมไม่ใช่ไรออดด้วยนะ ใครก็เสียงแม่งแบบเสียงบีทไปคล้ายๆกันอย่างเงี้ย ผมไปนั่งฟังเพลงเขาก็แม่งไม่ใช่เพลงที่เขามาทำบีทเลยเกมเฉยจัดแย้งก็ต้องส่งนู่นนี่นั่นช่างแม่งปิดเอาแล้วกัน ดูเข้าใจแหละ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เขาดูแข่งเขามานั่งน้อยคนที่มานั่งฟังพวกเนี้ยอะไรอันนี้ลุกไปหาข้าวกินแล้วแอสปาร์ตจะมาหรือไม่พี่เอ๋ยนี่มันโดด อะไรนะเรียกพี่ปะ ใช่พี่ว่าแอสปาร์ตจะมาไหมวันนี้แอส เซน ปา มา รา ติก กัส มาละเซนมาติกดูดีกว่า เครื่องติดใช่ไหม ใช่ เดินมาเห็นแต้มก็สบายใจแล้วครับรอบที่แล้วปกมันสปอยเฉยแรนดอมตรงไหนไม่แรนดอมไปโดนตรงบอกสกอร์ผมนี่ตื่นมาแบบเอ๊ะทำไมมีเม้นบอกปกสปอยปกสวยอ๋อทิพหายแล้วไม่ได้เปลี่ยนปกเปลี่ยนให้ไวเลยดีนะเปลี่ยนในเที่ยงเขาบอกว่าปกสปอยแล้วก็สบายใจแล้วไม่ต้องมาดู
จะเป็นโนหนึ่งปาร์ตี้แอนิมอล และเกมอย่างนัวผมว่าผมเชียร์เฟเนติกเดียวลาวแม่งซ้ำศพน้องจริง ผมไม่ชอบใจไอทุยมันซ้ำศพน้องจริงไม่เชียร์มันแล้วเชียร์เฟเนติกดีกว่าพี่ชายแสนน่ารักให้กำลังใจกล้าด้วย PRX มันทำน้องจริงอ่ะยิงศพใครไม่ยิงแต่น้องจริงเนี่ย โอ้โหแปลว่า โปรดีขึ้น อ๋อจากแกมบิดอ่ะสีหน้าท่าทางดูเหมือนแทนไม่ใช่หน้าเหมือนนะแบบว่า ลักษณะ ผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงฉี่ก่อนJMG PRX นี่ไปดูของวอลเลนไทยแลนด์นี่แชทเชียร์กันใช่ดีครับโหฝันใจชาวเอแพคช่องนี้ก็เชียร์กันสุดใจลุ้นกันตัวโกงครับผม ใช่เหรอเจสันอายูน้อยกว่า น่าจะพอๆกันเปล่าเดอเก้ป่ะพี่อ๋อนี่ใส่ขาสั้นมาโดยตลอด ทำไมดูแบบทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสลีโอเหมือนโดนบังคับมาแข่งเกม เรียวทำหน้าอย่างนี้ตลอดเลยนะ หน้าไม่งดูแบบซิงตลอดเวลา เอฟนูติก2-1แล้วเขาก็กลับมาเจอ ลีโอถือว่าคนไทย เราเคลมเป็นคนไทยหมดนะ ถ้าเอฟนูติกได้แชมป์ก็ถือว่าคนไทยได้แชมป์ เรียวเป็นคนไทยอ่ะ
แต่ละ เลนไม่จักรจีตาบ้างหรอชินแล้วแหละคนที่ไว้อย่างงี้ก็คงชินอะคนไหนทำน้องจริง เยอะเลยครับเลสนี่เนี่ยไอเลสนี่ก็ทำน้องจริงเหมือนกันซ้ำศพ PRX กับแพ้นี่ไม่เกินจริงหรอล่าสุดก็ยังไม่ชนะสัก น่าจะไม่ ที จริงน่าจะเป็นเรื่องโกหก อ้าวพี่เลยตอบผมวะแต่ว่าสายบนนี่ก็คือมาหมดเลยนะ เดินผิดทาง นึกว่าเล่นมุก จริงคืนวันเสาร์คืนวันเสาร์ นอนกันคุ้มเลยนะที่ปรับนอนได้ก็นอนกัน อ๋อโคตรใหญ่ นี่ตัวตึงเลยเจอได้คืนวันเสาร์ชิง พรุ่งนี้นะครับ ชิงสายล่างเบดออฟไฟเสร็จวันเสาร์ชิงสายล่างเบดออฟไฟแล้วก็หมดแล้วครับ มีชิงใส่ล่างเวทออฟไฟก็ชิงเวทออฟล่างเวทออฟสองรอบเลย หรือผมฟังผิดวะเข้าใจว่าคิดว่าใครคู่นี้ผมว่าแฟนาติกเกียร์แฟนาติกเนี่ยผมบอกแล้วผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วเนี่ยตาเริ่มจะไปแล้ว มาแล้วครับ มาละ ไซเฟอร์ โอ้โห เอามาเยอะไซเฟอร์ โอ้โหโดนดิ แล้วด่าน อย่งเงี้ย นี้ฟานาติกมันเดือดหรือเปล่าพี่เอ้ยพี่ เดื เอ อ ฟ ด เดือดดิ ไม่กอด ของวันนี้ไม่ไปส่งครับ เจอเก้ พอดีคู่นี้ต้องดู แล้วก็เหมือนอัด มันจะมีช่องของวาโลอ่ะของไทยก็อัดลงต้องอยู่ อันนี้เป็นตุ๊กตาบนที่นอนของเขาหรือเปล่าบอกว่ามาดูด้วยบ้านเราฟ้าสว่างแล้วอยากกินปิ้งมากที่ผมไม่ได้กินข้าวตั้งแต่วันคืนแล้วนะแม่งยังรู้สึกแบบแน่นหน้าอกอยู่อะเกิดจากอะไรแมตช์สตาร์ทได้แล้วผมจะได้เปิดเสียงที่โอ้โหยังเงียบกิ๊บมานานแล้วเนี่ยใช่กรดอะไรแหมออกมาซะเยอะเลยแอดพาร์ตเริ่มแล้ว มาครับ Loud สาม absolutely rocked PRX สอง here on split. They're หนึ่ง starting ตรงไหม on ครับ the attack. ตรงครับ We know obviously that Fnatic have a lot of เจ็ด plans laid in หก place that have barely ตรง been demonstrated around this cipher. But looks like a very quick Ui, start. This grab, oh, the ui, smoke comes through. ui, Aspas down the chặt. opening.
Chronicle was deleted โคตร instantly. เป๊ะ Look สตัน at หมา the กัด pace กระ of โดด this. ทีบกระโดด Fnatic ทีบ bullied away from it so far. Boaster, Alpha, and Leo, the last alive. And Alpha was not in เอา his ถึงบ้าน traditional นี่ไง spot. เครื่อง Finds แรงไปหน่อย Aspas. The plant yet to go down, and Boaster taking back space. เกมมาเปลี่ยนเล็ก Now น้อย with จังหวะ one, นี้ and they've got two alive, and เฮ้ย County เลจังหวะที่รอบที่แล้วมันลั่นๆหน่อยใช่ไหมพี่ ได้ towards that CT side where Fnatic is แต่วัน starting นี้เอา to พันเซล get เอาจริง one flash to จั play บไซ with. เฟอร์แล้ว This could be วัน huge. ก่อนเอาฮา Kawanzini taking close contact. เสียเวลาวันที่พี่เอาจริง The angle. Kawanzini just นี่ keeps ไง on. Just turned away, Yeah. but it looks back นี่ไง in พี่เอาจริง time. ไปแล้ว Catches Boaster, gets the flash, trying to find out, buys a second or two. Might note Well, that check Leo that has on played ahead of that. us now, but Wait. Tui's going to be playing a little bit deeper with that Ghost. Still paranoid of the wrap. Wait, yeah. Alpha clears How about through, you? snaps back. Oh, Tui! What a stop for เออ that. พี่ตุย ขาดนัดเดียว กล้องอยู่ What ที่ a ไหน way อะ to กล้ open อง things กล้ up อง here พี่ on อะ Split. Loud looking to take the fight to Fnatic off the rip, set the precedent very early in this first half. โซโครส You noted it as well. Alpha น้องตุยไม่ traditionally ฮาเห over มือนกัน towards อั the น A นี้ site. Here a different โคตร pistol สวยจัง setup. เลยโอ้โห Execution is perfect from Loud. เที่ยว On แบ the บ back นี้ of ได้ the ไหม Trailblazer here. ได้แต่จะสูงแป Aspas ลก the one to set things in motion and Tui's ผม to ก็เห็น close เอฟ out. โดดอย่างนี้นะแต่เหมือนกับว่าก็สูงเหมือนกัน That felt like an I'm doing it. assassination on the site there. So well คือถ้า ๆ กู crafted. โดดอะ กลม Loud มีโอกาส coming in ประมาณ with a game plan, 30% ที่กูจะ success executing อะ it incredibly well. Now we look at what's coming to this round. Rifle with less. อุ้ย เล่นกล้องเพลิน Didn't actually แล้ว get เลือดไม่ลด out. เลยนะ ๆโดนมุมพอดี Counting, Bulldog ได้ Bulldog the rest. Oh, and a คู่นี้ Bulldog. เจอเทอร์ติกไป คู่นี้ 2-1 I mean, for Fnatic, they are ดูสัก bringing พัก in a couple ใหญ่ of ๆนะครับ sheriffs, but massive stack towards B. They're trying to set something up off the cam here. Spike not committed just yet. Trailblazer going to explore through mid อู้ here. เริ่มหาวแล้ว Still won't figure out the heavy presence. Loud. วันนั้นผมดู DRX ไป 13-1 To explore ผม mid. ก็ปิด เคลียร์ก่อนเลย ตื่นมาแบบ Meanwhile, DRX น่าจะชนะ ไป โอเครู้แล้ว ตื่น ว่า มาอ้าวเรียบร้อยครับ DRX แพ้ That high flash เหมือนแบบ revealing โดน that มา there แล้ว is อะไร no เงี้ย one waiting, maybe behind screens, behind pillar. Looking for a burst potential here, though. Already, Spas wants to be the gatekeeper แอป here. ปลายเล่นเลสซิ่งเหมื Wants อน to กัน come in. Feels a little bit of Yeah, that yeah. โอ้ย pressure. เอาเป็น1-7 A เอา lot เป็น of 1-7 players on this side by Heaven, so Aspas does need to be ถึงก็ต้อง careful. ถอย He's the one with the big boy gun that really wants to be able to keep in hand here. If that falls through, maybe it could be a Ui. problem, but no, it's Sadak keeping them at distance. ปืนอะไรสเปกเตอร์ยิง Unable แบบนี้ to เหรอ close that gap เปเตอ yet. ร์ Yeah, that's so disconnected on this waiting so late. Tui's Clean. fine poster as well. Sadak หมด to Leo. Aspas onto Chronicle. It's ชื่อ all กูอยู่ไหนวะ grabs here unless Alpha can find anything. It's just Sadak. เรียบ Nice and clean work. โหรอบชิงน่าจะมัน Left standing. Bulldogs remain. Vandal remains. Be happy with that. Sadak. อันนี้คือชิงที่ 3 ใช่ไหมพี่ So ไม่อันนี้สาย creating a ล่าง decent bonus here. Now on the other side for Fnatic, of course, Thế they have thì the full tí xỉ bà. purchase. เป็นมีสายล่าง แพ้มิสฮะ ชนะเข้าไปชิงสายล่างพรุ่งนี้ What are they going to do with it? Again, I do want to see how they test That's a that pair. alpha setup, which has been ถ้าแพ้ก็กลับบ้าน on split. Absolutely. You got to assume King Loud one này á. got ช at นะ least เข้า one พรุ่ง foot นี้ of, เจอจริงกับ EG done the สายล่าง homework on this. That's พรุ่งนี้ something เป็นไฟนอลโรเวอร์แบ็กเก็ต put in place to เรา address แต่วันเสาร์ก็จะเป็น รอบ แกรนด์ It's ไฟนอล actually a pivotal อ๋อ part of that. เสา พรุ่งนี้เบดออฟไฟวันเสาร์ก็เบดออฟ So ไฟ if you want the bonus, Loud are going to prioritize mid. ปล่อยกลางเหรอเอเวอร์ติก Cautiously doing it. 3 players slipping a little closer here. This is Durka on a bit of a platter. เอาละงานมา No ละ direct เดิร์ support, but maybe doesn't need it clean แล้วคม towards ไง Aspas. And the Moonwalk pressure on the other side as well. Aspas. Chronicle Oh, down to Chronicle. 10 though. That's a little more dangerous. You can see County Oh, wantsมันเดือด it, มันเดือด takes the space given. จริง Just off จัด the back of the วัย headshot. รุ่น Cam's going to spot this out though. รู้ไอ้ดิ้ง นี่ไง Again, เดี๋ยว I กล้อง always look towards the clock and when that camera is removed and how quickly a decision is made onเอา the ละ back of it. เวลาแมน This will spot out the second piece of เอ๋ utility. They're not drifting. An additional player หลาย over มา there ไม่ for รู้ Fnatic. ด้วย And with that I'll contact, be they'll evening probably jet. commit to having 3 อัน players นี้ still ส่งมาพอ around ดี this. แล้ว But เอ you เวอ can ร์ติก see ตอน the นี้ timing being worked out very nicely here for Loud. They've actually maybe threaded the needle just a touch. And even drawing the paranoia here is huge. Still find themselves an เหมือนฟอร์มสลับกันไหม advantage ลาว here ปา on ติ the ก A side. ทัวร์ที่แล้ว They have to try and close the gap. Got to try and make the ทัวร์ cross. ก่อนหน้านี้ทัวร์อะไร Alpha's นะพี่ respecting it enough to sit deep towards CT. Hey, Not Master. going to be leaning forward, but Master County đi being làm mới học được. aggressive, and he's been rewarded.
คนที่ขึ้นบอกกูซวย and they should have a plant very เหลือ soon. 4คนที่เข้า คนที่เขาบอกเจ็บมาตั้งใจแล้วมันโดน disconnected towards ramp. Less has been here all the while here. 2 Ui. found one though. And the flash didn't catch. It set them into motion. It gives them that frag. Taking away Boaster for Durka on a quick trade. Down again to a 3v3, but Les still has that rifle. Yes, Bulldog with Counzine, but still a chance here for Leo. Connects well, but the trade comes in. And Les has caught Durka. It's all on Alpha in a 1v2. This is traditionally his site. People don't get their way with it. They don't get to convert these bonuses. But Alpha creeping forward, going to isolate the first. Look to pop the ult as well. Time is ticking. He's got to make a move, and Les has him. ขวาบังต่อ Fnatic faltering in these early rounds. The Dex highlighted it, and we're seeing it here. Off to a flying start here to convert the bonus as well. Great progress towards some of these key ultimates. The Divide, the Seekers, the Rolling Thunder. แค่มันส่ง Now ข้อ lots ความ of มา opportunities in the next couple of rounds, Lauren. Well, they even have to rely on them in the next. คม First example of Loud maybe trying to exploit this very deep, this loose hold on a site. เฮ้ยตรงนี่ครับผ Very ม reliant on the utility. สวนแล้วน้ำตาซึมเมาเลยตรง Key นี้ damage done. Typically, Chronicle would be there in a position to try and slow things down even further. This feels like a very well prepared map. เฮ้ย เดือดจังวะ จริงเกินเด้อ A little dangerous, but again, chomp look at at the the bite. buy. This is still not a pretty buy for Fnatic, so they can achieve anything with this. It'd be quite impressive. Turret seeming to be a bit of a challenge, but they at least control the A side of the map. Try again here. Located by the boom โอ้โห เสียงมันเดินมาตุบตับ Secrets about this on the way in. Tries to a little bit of damage onto Boaster. Able to slip away. No harm, no foul. 60 seconds left here. Just about. I don't Alpha think noted. that. Well, I would have got the เห็น voice ปะ line เห็น there ไฟ at เยอะปะ least. So now do they pull a player over because Alpha normally Lord is Market. that talisman of that A site. I think they have to. Chronicles now drifting away. They've got to respect that. Feeling a little vulnerable. But again, Fnatic still, these are all sheriffs. This is hard to อุ้ย land. ทามมิ่งโบเตอ 3 ร์ seconds, the divides on those key ultimates you noted now going to be invested. First frag found. หนึ่ง โบเตอร์ สอง โอ้เนตสวย Finding 3, leaving last the last one หมด alive. เลยอย่างนี้ Spike now lost the และ choke อีโค point, ปะเนี่ย taking the breath away 30 from seconds Loud. left. This would be a monumental task for Les. ท็อปปิ้งขออนุญาตท็อป Players ปิ้ on ง the ก่อน other side of that smoke. เลสต้องแบบ One on the ควบ way. คุมต้ Alpha อง slowly but คุม surely โซนตรงนี้ creeping ไว้ก่อน around. ไปเติมสโมก โอ้ยน่าจะไม่ได้ แล้ว คุม หลังมาไง Les is tagged up lookingค่อยๆ very ขึ้น vulnerable. กำลังมา Gonna spot him out อุ้ย in เฮ้ย 10 seconds. Toyingเอา with him ดี here. 34 HP less. Ain't gonna be a lot of เยอะ It's just who เอาเยอะอย่างกวนตีนเลย is the one there. Mastercard thrifty แล้วปืน and ที then หมด turn เล of ย the ครับ tide. เอา Oh, ปิง and โว้ย also Yep. less for the ถ้าใจ thrifty. ร้ายหน่อยนี่กระโดดมามีดนะ Fnatic มุ to ม get ดิ on the board here on split. Again, I think maybe noting Alpha here there. They feel like they're going to draw the rotation. Somebody's going ฟอร์เรด to อีโค back him up. 'Cause you're What the thinking, fuck? Forward blank eco. canvas here. What? The read from now, typically in the default on the defense, I guess, for them is 2 towards mid, 2 towards B, and Alpha kind of floating, playing off that utility. เฮ้ย เฮ้ย So if Fnatic are able to play that to Oi. their advantage ใจ as เย็น well. ใจเย็น โอ้โห Big ops here, Mike. เอากันตั้งแต่ต้นเกมเนี่ย Showstopper with Durka. แฟนคลับตัวจริงเมื่อ Thunder กี้ Seekers, lots to play with. And Aspas feeling no resistance in middle. แต่เวลาวอเตอร์มันเดือดเมื่อกี้เหมือนแบบ But it's a Được little biết chừng different on a site here. Much different. มันยังเดือดแบบมุ้งมิ้งอยู่ มึงมี Again, in terms of expectations, Để you mà Jim expect Jim à? to see เออ Chronicle ไม่ in ซาเวท position. Rotation here. Go to มันไม่เฮี้ยเหมือนมาเฟียฮ่องกงอ่ะ down the floor towards Evan. อ้าววันนี้เยี่ยมจัดเลยตอนนี้กลับบ้านไปละ กลับบ้านไปแล้ว Time and time Hey, again, trying to probe where these traps are set up. วิก It เตอร์ feels like they're trying to cause that Victor, rotation, right? Victor. Now, Victor, toy- NRG, toy Victor. with expectations, Oh, pull the cặp third liều đấy player con from the side of the map, but for now, Loud looking to keep it a little Chơi bit more Mafia Chi simplistic xong if they cặp. continue along this path. ใช่เหรอ Got the right read for now. The third player Rồi, is on Billy, the Billy way. à. The ult's going to come in. Stall comes out from the paranoia, but Aspas is away. Site control is theirs, and Fnatic should be respecting ow. that. But Leo instantly punished. And Sadak looking for a fly on CT. Does make it across unscathed, and the plant will be there. Are they going to try and retake this almost? Spikes down. Also comes through with force off default. เดิร์ Yeah, พอเล่น Fnatic อันนี้มัน moving very quickly here. ไม่ค่อยเท่เท่า Yeah, เจ็ด but ไง look ผม towards heaven, look towards Mail, Yes. and there is still going to be a thorn เล in ส the มัน side. มันดูไม่แบบว่า Maybe a rifle in the ฉ back. กเฉี่ยว Alpha ชัดเจ very น cognizant of it, but up and over we go. Fnatic finding both Alpha players. Jeremy Sadak and Let's go chip. down, but Ashbass Late na given lang. a second lease of life. How is he not checked on ยาก there? อยู่โดน Both คอส does trade it up, but Cowan ประตูเปลี่ยนเกม creeping มาไง closer in the โอ้ smoke. โห เรียบร้อย Taking
โอ้ เก็บไปสามเลย Guaranteed. ไหลไอ้นี่มา Keeping that spike ticking safe. And 4 now posted on the board. Fnatic do everything right on the way back in here. I love the amount of pressure, even as the spike's going down, the aftershock comes through. There's a couple of people pressuring towards CT. Fortunately, only amounts to 2 kills. Loud still comfortable in terms of อ้าว how much they're able to เขาแบบ disengage น้ from sight. ำไม่ดูแล้วเหรอ ว่าจะดูแต่ว่า ดู Draws out a showstopper as well. เล่นไอ้ We'll นั่นอยู่อ่ะ lose นอน that อยู่ going ใช่ forwards. ใช่ Now that's Ta du ju. Aspas one away from a showstopper of his own. Ti 3 cher away team from the này? lockdown Team as này well. nó chia Fnatic Next à? key ultimates that will be Fnatic. available for Loud. ไม่ติด เจิมแล้วด้วย Very proactive on this. Yeah, forced away. โดดดึง Get the Team now. information he wanted off that, but maybe drawing a little bit of utility. That's not สกินนี้ necessarily ผมว่ามัน typical ยิ as ง well. Sending out this utility almost on a roll of the dice at the start of a round to try and find Bot. the first blood. ก็ดีผมยังชอบ See a ใช้ bit นะ more traditional, again, test towards A. It's going to be less constantly being that nuisance towards Alpha. He does have a support system in play, though. That is Quarantine there. So that kind of tells a bit of a bigger picture this time. เอาเขาเยอะเล่นยากแล้วเนี่ยเรารู้ว่าอยู่คนเดียวดูไกล Space to ๆมา work. แย่ไม่พัก Dumped เลย Alpha towards CT. And Quarantine taken towards the side. The gold carpet's rolled out. They've got everything they want. Fnatic are going to be held here towards heaven unless they do something แต่วางไป audacious. ก็ They ไม่ได้ don't. ใช้เอ้า Quarantine straight through the สวย smoke. จัด Punishes Chronicle. Plants coming in. They are absolutely unraveling Fnatic. โทรบอกไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย Now เพิ่ง on มาถึงเอง 4v5. Fnatic have to try and find a way back through. Paranoia used up. Chronicles down, so there's no real utility to initiate this outside of Leo. One flash in hand. Oh, but look at this angle for Aspas. Is Dirk gone? Can he get away with his life? No, แต่ caught. ปาลงมาโดนระเบิด เขาก็ปาระเบิดไปก่อนนะ ถ้าลงไปรับ Taken towards the site. Fnatic trying to creep closer. Pop flash. Push from Leo. Takes towards Pillar, but the timing's everything. Most trying to clear out. Couldn't turn in time. มาว่ะ Fnatic กัปตันโบ๊ท break เรียบ back ร้อย through. ครับ Life in them yet. A near on Yo, immaculate Fed start soon. they'veให้ allowed ถึ to งมือกัป get ตัน towards the site, to get that spike down. But resilience now being shown. And this one so comfortably favors Loud. In terms of the utility we see, in terms of Chronicle falling as well. Off the rip as well. I don't think he's actually invested anything ahead of what he's found inside the smoke. Fnatic timeout. Can we get minicam? วันนี้ครับมาซิลีนนะสวัสดีครับผมมาซิลีน He's hitting the timeout button there. Yeah, you can see he's like, no. เฮ้ยจะไหวไหมเนี่ยดูแค่ครึ่งแรกได้ไหมดูสภาพตุ๊กตาที่จะ6 โมงแล้วด้วยไม่ใช่จะ เอฟไม่ลงแข่งอย่างงี้บ้างไง เอาเชี่ยเราไปเก่ง มึงก็คมนะเว้ยเอฟ กูเล่นกูยังโลกอยู่เลยอยากนิ่งได้เข้าโปรเพลเยอร์บ้างไอ้นิ่งเหรอว่าไอ้นิ่งว่ากูนิ่งนะแต่กูไม่โดนเนี่ยติดนิสัยชอบไปวัดกับมัน ทำบุญหน่อย ใช่ทำบุญเนี่ยเอาแล้วตักบาตรไปละ ใส่ดีกว่าตักบาตรได้ให้พาร์ททำดีกว่า จะไปบวชเลย แต่บางคนเขาเรียกไปตักบาตรกันนะ ก็จริง คือแบบว่าพอพระมาเปิดก็ตักออกตักออก เปิดพระเลยเหรอ ไม่ใช่แบบพอเปิดบาตรมาปกติเขาจะใส่แล้วก็ตักออกใส่ถุงตัวเองบาปนี่นะ เอ้าเดี๋ยวมาเกมมาแล้ว Let's have a showstopper with a stinger in hand as well. And this is an instantaneous denial, Oh, and my maybe a God. little overcooked there from Leo. เฮ้ยระเบิด เป็นระเบิดอะไรวะน่ะ Dirk now forced to pick up a little bit of those pieces. Spike is down, so he's going to be trying to be a little bit more proactive on this. Heartbreaking for Aspas as well. I think his paint shell bounces off Leo's face back into Mayo. Gotta go elsewhere. We'll find Quarantine. Maybe show how he's got to that position. Now, the one thing that I'm noting is that Tui's had... Okay, Alpha's just turned around. I started to get a little bit nervous. I mean, he's only got a ghost, yes, but... Alpha's 45 angle... HP. ผมแน่นอนช็อตนี้ผม That's fine. Nice reposition and a good heads-up bit of work there, just making sure that no one could slip through B main. Unless was trying to kind of trail this pathway.
And a 1v4 is incredibly difficult, especially with double face. Fnatic. Getting up to 3 now. Getting ส closer อง on เดิน the มา score. ไม่ติดต้องเสียน้อย ผมเฟนติกชนะด่านเฟนติก ๆแจกครั้งเงินเลยเนี่ย There's also as you did talk Fire aboutจัดไป showstopper, 10 lockdown, rolling thunder even. ทีบเลยล่ะ Cards for Sadak as well, only 2 away from that. อะไรนะ Already back. อัลฟาเยอร์จัดไปสิมันก็ยังวางแถบมุมที่มันโดนรู้ ไออัลฟาเยอร์มันไอ้นี่อยู่แล้วไอ Opportunities เรต are ติ้ง plenty โนหนึ่ง here ใน for ทีม Valve. อยู่แล้ว On the side of things, I mean, Chronicle being เรื่อง the การ next ยิง one ใช่ไหม ทำไมบอกขออนุญาตจัด key for แต่ them. ถ้าวันไหนจับ Two แช away ม from เบอร์แล้วก็ rolling วิกฤต thunder. เลย ที่หนึ่ง Again, I think Mấy at this ao point rồi now, nhỉ? things may actually start to slow down a bit. แชมเบอร์ไม่เอาเลยเหรอ Now they're going to stick to มันจะมีอยู่แมตช์หนึงรู้สึกมันเป็นด่านบ่ายเนี่ยปกติมันเล่นไซเฟอร์โหดมากเลย แล้ววันนั้นมันเล่นแชมเบอร์ หนักเลยเทคพอร์ต เอาเฮ้ย โอเค สิ่ง ส ที่ บาย น่า แล้ ก ว ลัว เท ที่ ค สุด พ็อก คือเทคนิคอลพอร์ตนะครับ ตอนนี้มันได้เกิดขึ้นแล้วจากประสบการณ์ตรง แล้วเทคพอ2 ชั่วโมงครับ ที่พี่เคยเจอ โอ้โห ไปนอนเที่ยง สามารถใช้อันนี้ได้ไหมกากแมว พี่ว่านักแข่งที่ พี่ว่าฟาติกกับลาวที่ดูแข่งแมตช์เมื่อกี้เขาจะมีรีแอคยังไง หมายถึงที่เขาดูแข่งไอ้คู่ที่ เป แล้ว เปอ อะ ร์เล็กใช่ เขาน่าจะอู้หูเหมือนกันนะ เขาเนี่ยคิดว่าแบบมึงไปเดือดอะไรกันมาแบบตบคุณหมดละ แต่นึกถึงไอ้นี่เลยว่ะไอ้โดตาที่แม่งแบบเดินชนกันกระเด็นอะพี่เคยเห็นปะ อ๋อา ไอ้ฟลายกับโนเทลอ่ะโหแม่งสัมภาษณ์อยู่อ่ะ ชนไหล่กระเด็นเลย เห็นละ อุโมงค์ใช่ไหม ตัวโยกอะ โคตรโหด โอ้เอาแล้ว เอาจอดับ เฮ้ยจอดับ แล้วเกมหลุดด้วยปะเนี่ย เพื่อนบอกแปลกนะช่วงนี้กูโดนยิงบ่อยจังแม้แต่ในสโมกหลายรอบแล้วเห็นจอแล้วหน่อยตัวชิบหายคนขึ้น ตัวโดน คนนี้เขาก็เงียบๆเหมือนกันนะ มึงดู2 ราวเมื่อกี้ดิโดนยิงทะลุสโมกมาตาย2 รอบเลยไม่ได้ทำเชี่ยเลยสวยสัตว์อ๋อโห อาเบะ ยันอะไรกะ ถ้ามันนอนอยู่หรือแม่งหลับไปเลยปาดเอ็กชนะครับผมถ้าทรงนี้นะ น้ำรอไว้กินน้ำเยอะฟรีด้วยผมว่าการที่ ไม่ ผมคิดว่าทำเอานี้จะนานวะพี่ อะไรนะ ทำไมคิดว่าเทคพอร์ตนี้จะนานปะ
ไม่นานหรอกน่าจะแค่อุปกรณ์มีปัญหาไม่ก็เปลี่ยน แต่มันจะรีจอยได้ใช่ไหม ได้พวกนี้มันมีระบบแบบว่ารองรับอยู่ จอมันโคตรสว่างเลยคนอื่นสว่างอยู่คนเดียวแล้ว into game. So thank you for your patience. Let's get back into this one. 3 มา to เริ่มแล้ว 4. ถือว่าไวอยู่อันนี้ Loud on the attack here. Fnatic on the defense. What have they worked out? We did know just before the pause, some key ultimates now available for Loud. The showstopper, the Seekers, and the lockdown. Early investment here from Sadak at the fault line. Nothing on the other end of it, but we get 2E's onto a deeper angle. วันเวโคตรแสบต I รง want to นี้ see if Loud maybe start testing that fact-finding that Fnatic want to start getting into. It looks much different now, though. Boaster singing up towards heaven. It's actually Durka and Leo towards that site. We're seeing Chronicle drift away from this position event much earlier. But I wonder what the signifier is as well for them. Exactly. Because there's not been much shown, really. I don't know if it's a lack of certain utility, a lack of presence at a certain time point, but they are reading it เฮ้ย correctly. ยังตีเลย Lockdowns there, pain shell posted, ทำไม forced ได้ปะ away. ล่ะวางข้างบน Seekers อ่ะ come out as well. This is aไม่แต lot ก going เอ้า into this วาง round. หลบไงแต่มีอัลตราซอ Don't น think the ของ upshot มา was ซ่อม Pain Shell's going to do enough เอ้า damage. อัน He ที่ did ซ่อม do ก็ it. ไม่โดนว่ะพี่ Oh, he still tried to do Hmm. everything. He Oh, tried to yeah, do it. He's so yeah, vulnerable. yeah, Just yeah. caught up, hands Maybe, yeah. tied. And a 4v3. Maybe Sights they under thought control. that- Aspas เป็น actually ไปตาม diving แผ a น little ที่วางไว้ deeper. Full CT control here. So their eyes have to ไม่ถึง drift ตัวครึ่ง towards พ heaven. อ They have to be paranoid about this one, แล้ surely. วก็หงิกไปเลย Drop สำห down รับ counts เดอะ in เกม position late could be critical, could be essential. But มัน does ผิดแผน this ด้วยนะ retake อัลตราซอม even ไม่แตก get แล้วนี่ started here? Not really. Leston eyes the first Ow. prong of approach. And Aspas on the Ow. follow-up. It's all on Alpha. ยังไง I ดี think ครับ he น้อง knows เล็ก his days are numbered. ขออนุ He's ญาตพับมีดถอย drifting away. เอาว่ะ ใจสู้ด้วยอยากจะตัด 1v4 able to get his way I'd back show into you. heaven here. Cowanzine going to be the first, but น้องเล็กกับน้องเล็กเจอกันพี่ว่าไง and the Hey, Gale, smallest Gale. of Over details, here. Les putting the lockdown on top Nah, of the that brain run deal there kan. at B main. The paint shell doesn't fully ถ้า connect. จบแมตช์นี้ The ผมว่า aftershock can't น่าจะ follow มองไป through. ที่เตียงแล้ว You see, it becomes a little Hey, bit yeah. chaotic there. ไม่ไหวแล้ว มองไปด้วยเลยแล้วกัน Fnatic fully convinced that the lockdown was going to be removed. Well, Durka stuck around, and it was like, well, it's sticking, so I got to try and play ahead. Fortunately, he did get one, but that was about it. Round not theirs, breaking that 2 in a row that Fnatic started to build back on. Still enough money, and the aggression being implemented again. The flash would come in. Boaster's got himself the angle. Oh dear, this could be Wait. dangerous He's to stuck the in the fight. gravity well as The well. paranoia though, the Hey. paranoia slowed it down. That's Hey, perfect, but how long Hey, can Boaster hey, hey. last here? How is he What? standing? Durka and Leo, the perfect โดนทุก support. อย่างเลย ดีนะมี And เพื่อ now นช่วย Cowanzine and Hey. Les, they are so Oh. far away from this. เกิดวิกฤตอยู่นะเมื่อ Spots กี้ on the เฮ้ย camp. หูกล้องมันโคตรเสีย Straight เลย away here, Alpha. Relay Ah, that bon. information. Still hasเป็น Chronicle by his ขา side. Spike not necessarily noted here. Cowanzine going to have a chance to retain it, but Les has to find something in this lurk. เอา 60 ฟอร์เจอร์ seconds ต้อง left เปลี่ยน on มุ the ก clock นะ now. ไอ้เลสมันมาทุกวีมันรู้หมดแล้วเนี่ย They're playing so safe. Look how deep they are sound this เจอให้ round. เพลินเลย I mean, one kill will draw everybody this side. They're nearly there. Yeah. แถบไปกันลึกๆดีกว่า แต่วินนี้น่าจะ แล้วก็ดูกล้องเลยเดียว And Leo. เฮ้ย Absolutely ไม่แน่ละ all the timing though. Chronicle's going to get away. มุมเดิม But เลย again, they're selling the idea, right? The concept that they're in this รู้ position. ดิ They're ปามา seeing จากตรง adjustment นี้ now. Cowanzine coming up towards heaven. They feel as though maybe they've got the cross here. But Les, the angle, the flash. How is he alive on this? They're so tentative, so scared to find this fight. But Alpha punished on the cross. Caught as Cowanzine gives himself a chance for the plant. 2v3 now. Atta mi alai He dai. loses Strum, touch with strum. Snow. Gets away standing. Let's Let's go, another fight one. Hey. Durka. This could be a 2v4. No. จริง เฮ้ย เฮ้ยเลส Yes! Catch that loud, Come on, it's so Leo. individual from Fnatic, faltering here. Let's Chronicle towards the side. Oh, This let's guy, go, Leo. truly renowned for his Oh, let them capability, eliminate. but flashed up, forced down. เอาป่า Loud. สองเก็บสี่ ชิปหายแล้ว อันนี้อาจจะมองไปที่ เลส What an absolute follow by Fnatic, though. เลส A 2v4. Loud pulling off what feels like an คมจัด impossibility เลยวะ versus a team like Fnatic. Shouldn't I be mean, it happening. starts off unorthodox as well. Fnatic getting hyper aggressive into B main. Yes. Nearly punished with the response and utility.
There were individual Oh, fights. My wow. God, Wow. you don't Never see seen that. that. You Never. do วาง not เป้า see it. เข้าหัวหรือว่าเอา And หัวมา credit เข้า allowed เป้า for วะ dividing โค and ตรแม่นเลย conquering. ไม่ ว่ะ เอา Yes, หัว but มาหม่ง still, เข้าเป้า you got to be looking at that from a really clean perspective. Like- That was a เป็น mistake โค้ชกลุ่มขมับ from จริงหรือคนที่ Fnatic เดิ there, น but credit to Loud for capitalizing on that. โดนเฟเนติกอีกท่าเดียวกับอเล็กเล่นกลุ่มขมับ Flash, no follow-up. Loud back into this, just stretching that lead away now. Players will come through. Like Cow and Zine here. Look at the intent here from Fnatic. กลางนี่เล่นโคตร Two ยาก events, two in heaven. Same sort of thing. Loud this time are on the other side of this. Now they've had a little bit of freedom in mid here. They have. We've been seeing Aspas take that. อันนี้มันต้องเล่นไอ้นี่ถูกวะ เพราะเขาเยอะเล่นยากจัดอะมันโดดเดี่ยวกันไป Joker sends him scurrying, but it's Leo to actually find Cowanzine. It's allowed now halted this time around. Look at the chip damage on less. Suffering from this, no heal to be had. Oh, This is wow. much better. board Hurting low. Loud around the map now. Fully prepared for that follow-up, and with less so low, this is a very difficult round. I was trying to find something on the paranoia here. Got the TP behind the aftershock being invested here, but maybe ได้ noted. ยินได้ยิน Stack up nowได้ยิน two เอ้า already. ยังไงดี Shot in the dark or whatever ยัง you ไงดี want. Oh, he's- เอา you อยู่ don't ไหมต่อไหม โลก โคเตอร์ อยู่ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ไหว มึงยังเช็ค อยู่ อี ไม่ ก ไหว เหรอ All the eyes towards B main. Right, smoke's gone in, so Fnatic can either assume they're behind it or, you know, hope that they're somewhere else. And for now, you can see that Loud are looking at other options. A spike is in Sadak's hand, though. So where do they take this? They're trying to toy with that A expectation, but you know you're not going to pull out for away from this or anyone over while that cam is still in play. They have limited options, and I think they've realized it with 8 seconds. They're going to be keeping hold of these weapons here, but finally Fnatic starting to find a little bit of rhythm with this one. Absolutely, and this could potentially be the second layer. This is where Alpha's setup will shine. An early advantage created, slowing down the round for Loud and forcing them to start exploring the map slowly, contacting in, clearing space for themselves. But I want to see layers as well coming out from Loud, right? Is there going to be a timeout now? Because this could be that next step, right? Fnatic have shown their next hand. They've gone, right, okay, we're being pushed around the map in this sort of manner. Okay, cool. We're going to now have to find a way to โบ identify ส this ที่ from ไปจังหวะนี้โคตรสวยอะเอานกไปป่วน ญาติพอดกี่วิอะ20 วิ อย่าทำเมาส์บ่อยสิอย่าทำเมาส์บ่อยคู่นี้ ถ้าทำเมาส์บ่อยเนี่ย จะไปแล้วนะ เทคพอดทีนี่กูไปเลยบอก อะไรนะ ถ้าเทคพอดขึ้นนี่คือกูไปเลย เทคพอปุ๊บกูไป สภาพเลยตอนเนี้ย and as that adjustment came in, time to address it. Time to not let this slip away. ออกแบบเป็น Let โต๊ะ them เหล็ก hold เนี่ย back. Keep เฮียเล็ก this one ทุบ going พัง for เลย Loud. 6 already is very respectable. It's near on job done, but still a couple more rounds to be had, and they want as many as they can get. Never underestimate Fnatic. With 4 rounds to their name, though. Good morning ครับ ฝัน Watch ดี on คน to ไป what นอน they นะ can. Not expecting too much of a switch up here from Loud. แก้ไปที่มือSee what looks pretty similar to the same default we've seen. Although maybe Cow and Zine now to solo explore mid. Well, I'm just kind of interested if they start trying to exploit the extremity, or does Fnatic read that that's the traditional counter? You stack middle, okay, well, we're going to pressure one of the, the extremities on this map, be it A, be it B main. It is only 3 players dedicated towards middle this time. Previously, it was 4. Not seeing the camera invested early either by Alpha, so aware of their กูเริ่มเลยครับพี่ potentially to find that. Now he's going to go for it. ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว Doesn't necessarily garner the same value though. Definitely limits the options for Chronicle's utility to be set in motion by the info off that, and they're actually grouping outside. บุกเข้าไป เอาแล้วไงเยอะ It บอก seems like the, I guess, the most ideal read. How is Alpha alive in this? He's just about shown that he is on side by Pillar. And he's actually punishing left. But he can't do any more. Oh, just coming through. Information free flowing. They've got to know they are all here. Plants now down. Loud get aggressive. Considering it. Looking towards CT, there's 3 players here. Durka drawing the fire.
มุมแค่นี้ก็ยิงเหรอ Goes in. Fnatic readying themselves. Paranoia posted. They got to work off the back of this. Slowly creeping out. Leo first. Leo falls first. Great trade from Chronicle. But the goes down to the 1v1. Sanak and Booster. The great IGLs. And it's Sanak. Taking Loud up to 7. ทีครับ Reading IGL them dip. so well. ให้ And ป๊อป leading by ซี่ขอบคุ example. ณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม And a beautiful เป็นคิด execution เป็น here. กำลังใจให้ There's ข almost อบคุณครับ nothing shown across the map here by Loud to Fnatic. And just an immediate explosion onto A site here to look to overwhelm Alpha, who still goes down swinging. Got 2 Yep. for his troubles. Talk about already getting 6 being a win for Loud in the first half. They're looking to stretch their legs a little bit. A broken purchase here, and Fnatic getting proactive. Yeah, but this time it's in middle. How long does Aspas wait? We've seen the pace being slowed down a bit, but this flash has caught him. Oh, he's still got Dirk, and the Paranoia a little disconnected and a little late, and he's fallen away. They're trying to triple down, double down. The Seeker's coming out. They're putting everything towards The this, game but they may ain't run winning. there, Two, he's going to find Chronicle. It's on both วัน to นี้ Alpha and ไม่ค่อย Leo, เฉิดเท่าไหร่ and they are just scattered across this map. It's another example, Fnatic trying to get ตั aggressive วนี้ here, เขา trying ก็ to ไม่ค่อย actively ลั่น take ตั an วนี้ opening engagement. Spike planted. Plant will come through. Look how หลัง disconnected จากมาสเตอร์ Quarantine นี่ is ฟอร์ม right ดรอป now. หมดเลยนะ He's playing in the cut right now to try and find the rotation. He's going to hear the steps. He's ตอน so, มาสเตอร์นี่คือโนหนึ่ง so behind the wire on ใช่ this. ขนาดลาวเนี้ย But Leo's And got- looking. But how long ผัด does กัน it ลั่นแล้วเมื่อหนึ่ง just มา gives ก่อน it a... Oh, no. ขายแล้วเลี้ยว เอ้าอร่อยเลย Oh, he's ตีอ่ะ Leo อยู่ดีๆก็ขนลุก That's the quality of a player right there. อยู่ดีๆก็ Still เปลี่ยนคนอร่อย so diligent. 100% And now look at what we've got เหมือน here. เจสัน Very เลย deep offsite. โอ้ยโอ้ย Post มอเตอร์ block. Smokes in the way. They've been forced to burn some of that utility. Forced to fight now. Oh, Post still diving doing in. one quick with the trade. Oh, Leo Leo's died. alive. How much can one man do? Tui's. The Water position man is allowed. everything. Leo knows. He can't do anything about it. It's all but over loud. เมื่อกี้ เลี้ยว โบ ไม่ เตอ เก่ง ไม่น่ารอด Rounds ได้ is exceptional. แต่ก็ยังได้มาหนึ่ง Blindsiding Fnatic here. And the opening half of Split. It's been a long time since we've had to say that, สงสัย Lauren. จะสองศูน Credited ย์ Fnatic time and time again for their approach. โอ้ยเยอะ And Loud showing a couple of different looks here. Showing that they've definitely done their homework as well. เฮ้ยโห Absolutely สายเมาเนี่ย prepared for this. This is everything we ด่านนี้นี่ที่เปเปอร์เล็กโดนไปยับเลยนี่หว่าโดนลาวเนี่ยฟนาติก2-1 ครับเวลี่กูดครับผมขอบคุณครับขอบคุณ100 บาทนะครับจัดไปผมก็เชียร์ฟนาติกอยู่เชียร์ไปก็จะหลับไป ถ้าเป็นผมในวัย17-18นะผมนั่งได้ยันเที่ยงได้ยังอีกวันนะผมไปละ30แล้วต้องชีวิตต้องการนอนชีวิตต้องการเตียงนอน หน่อยเพื่อนเฮ้ยคุยอะไรกันเดี๋ยวนี้มันฮาร์ปเบรกจริงไหมเนี่ย นี่ฮาร์ดไทม์เหรอ มันเซตติ้งนานจังไง นั่นน่ะสิ
3 เสร็จยังวันนี้เทคพอร์ตโฮลี่ โอ้ ชิต my god เจอกันพอร์ตขออนุญาตเปิดเสียงไว้นิดนึงมาแล้วอ่ะ หรือว่าเราไปเลยดีวะ มันพอดบ่อยเกินไปอ่ะหนูว่าพี่เปื่อยกันแล้วแหละ ที่นั่งหลับแล้วเนี่ย เออ จะเหลือป๊าคนเดียวเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรนะ เทียบกัน วันนี้ต้องอยู่วันนี้ต้องอยู่ ไปเลยปะ ดูให้จบก่อน น่าจะไม่นานหรอก ฟอนต์ไทย แข่งสักทีเธอโอ้ชิตแอดผมว่าผมไปเดี๋ยวว่ากูไปแล้ว ไม่รอแล้วอยากทรงนั้นจะยาว ใช่ไหม สวัสดีครับทุกคน ผมขอตัวก่อนมีรีเพย์อย่างนี้เจอนะครับ ไม่ไหวแล้ว มากครับที่มาดูขอบคุณนะครับ เจอกันครับช่องแชท ไปแล้วครับพี่เอ๋ย ใครที่เหงา ไปนอนกันเถอะ ไปแล้ว ไป เพื่อน นอนกัน ไปอยู่ สวัสดี เป็น ครั เพื่อน บ พี่เอ๋ยครับ ครับ ไปอยู่เป็นเพื่อนพี่เอ๋ยได้นะครับผมไปต่อละเจอกันไว้ต่อที่นอนละ